Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudegi að vori til. Það voru í lofti allavega hérna í Reykjavík, þar sem að samstöðin til húsa. Við ætlum að hafa margt skemmtilegt á dagskrá í kvöld. Hérna aftast í þættinum þá kemur hann Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor frá Akureyri til mín og við ætlum að ræða Ísland í NATO. Tilefnið viðtal sem var á Sprengisandi í gær, þar sem að Þórdís Kolbrún, Reykjavík Gylfadóttir, utanríkisráðherra, var í spjalli og hún var að lýsa svona öryggishagsmunum Íslands og hvernig Ísland ætti að bregðast við. Hún var eiginlega að boða stóraukin útgjöld til hernaðar. Hún var að boða það að við munum í æ ríkara mæli senda vopn á vígvelli, öfugt við það sem við gert hingað til. Hún sagði að það verið liðin svo tíð að það dygði fyrir okkur að senda teppi og hjálpartæki til stríðshrjáðra landa. Þetta stefnubreyting sem að mér finnst eðlilegt að við ræðum. Það liggur á bak við svona hugmyndum það að hægt og bítandi munu Íslendingar fara að verja álíka hluta af landsframleiðslu til hernaðar, eins og Evrópuríkin hafa gengist undir flest sem í NATO, sem 2%, það 90 milljarðar á íslensku. Sumstaðar löndin komið langt fram yfir þetta og talað að þessi 2% verði kannski 3%, eða 4% í náinni framtíð. Það verður gaman að heyra í Hilmari Þór og eftir ég ætla að leggja fyrir hann svona ýmislegt af því sem að Þórdís Kolbrún sagði í gær, bið hann að leggja mat á hvað liggi að baki. Það mánudagur og þá þingið. Björn Þorláks fær hérna gesti til þess að ræða þingið. Fyrst koma til hans þingkonur, Þórunn Sveinbjarnardóttir og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Það voru 25 ár í vikunni síðan að þær settust á þing saman og þær koma hingað til Björns og ræða það af þessu tilefni, kannski þingið þá og nú og kannski þau átök sem eru í þinginu í dag. Það voru líka fréttir af því í síðustu viku eða þar síðustu að 2 blaðamenn voru að falla, Atli Þór Fandal og Sunna Valgerðardóttir. Atli Þór hefur vann í blaðamennsku í gamla daga, hann hefur verið framkvæmdastjóri Transparency International á Íslandi og Sunna Valgerðardóttir hefur starfað hjá RÚV. Þau eru að fara inn á þing og fara að starfa fyrir sitt hvort þingflokkin, Atli fyrir Pírata og Sunna fyrir VG, og Björn ætlar að spjalla við þau þessi tímamót, kannski svolítið fjölmiðla og pólitík. Áður en að þingið skellur á hérna að þá höfum við það sem við höfum kallað svona hagráð verkalýðsins. Við höfum fengið hagfræðinga úr verkalýðshreyfingunni til að koma hingað og ráða í efnahagsmálin. Koma hingað eftir Róbert Farnsveit sem hagfræðingur ASÍ, Vilhjálmur Hilmarsson sem hagfræðingur BHM og Stefán Ólafsson sem var félagsfræðingur en náttúrulega hálfgerður hagfræðingur, hefur nú mest verið að fjalla svona hagræn málefni og sérfræðingur Eflingar. Ég ætla að tala við á kappa vaxtastefnu Seðlabankans sem verður kannski undarlegri í augum margra og sérstaklega skuldara sem að upplifa að það sé verið að þrengja að þeim. Raunvextir stýrivaxta Seðlabankans núna orðið meir en 3%, sem að þýðir það að raunvextir íbúðalána eru orðin 5 eða 6% og þeir sem eiga erfiðleikum með að ná endum saman og eru kannski með yfirdrátt á reikningum sínum, þeir eru að borga kannski 10 til 11% í raunvexti og hvernig veröldin á fólk að lifa við það. Ég ætla að ræða við á vaxtastefnu Seðlabankans og peningastefnu, hvort að hún sé að virka, hvort að Seðlabankanum sé að takast að vinna gegn ofþenslu í ferðaþjónustu. Kannski verið að þrengja of mikið af ýmsum öðrum greinum atvinnulífsins, kannski nær Seðlabankinn að þrýsta okkur ofan í kreppu. Við spyrjum þá félaga af þessu, en líka ríkisútgjaldastefnuna eða ríkissjóðs, hvernig hann rekinn. Þann rekinn með halla í verðbólgu og góðæri. Ríkisstjórnin virðist vera ófær það að hækka tekjur og þar af leiðandi eykst þrýstingurinn á niðurskurð.
Svona tilefnið af þessum að ég fæði á hinga núna að það voru gerðir samningar snemma á árinu þar sem að markmiðið var það að ná niður verðbólgu og vöxtum og að sömuleyti átti stór hluti af kjarabótum almennings að koma í gegnum lækkun vaxta en þeir munu ekki lækka kannski í fyrsta lagi í haust og sumir segja að þeir munu bara ekki lækka á þessu ári. Þannig að við erum undirliggur nokkur alvara í samtalinu það hvort að svona grundvöllur samningarna muni halda eða hvort að við séum kannski að fara að horfa upp á það að samningar verði sagðir lausir á hausti 2025. Þetta prógrami hjá okkur í kvöld. Ég hveti ykkur til þess að hlusta á þessu viðtöl en áður en að því kemur að þá ætla ég að gera það sem ég geri oft hérna. Ég ætla að minna ykkur á að samstöðin tilraunaverkefni. Við erum búin til nánast úr engu og hægt og bítandi hefur hún elfst og styrst fyrst og fremst fyrir stuðning frá ykkur áhorfendur góðir. Það eru samkvæmt mælingu sem við letum gera, þá eru 37.000 mann sem að horfa á þætti samstöðurinnar í hverju viku. Hluti af þeim eða svona 1250 hafa gerst áskrifendur og okkur þetta vænt að fleiri myndu gera það því að það eiginlega galdurinn á bakvið uppbyggingu samstöðurinnar að þeir sem að horfa og njóta samstöðurinnar leggi eitthvað svona sitt sín lóð á vogarskálunar og hjálpa okkur að byggja upp. Það kostar 2.500 krónur að vera áskrifandi hér. Þið farið inn á samstöðum.is, það hnappur sem ástendur áskrift eða þið vilja vera áskrifundur og þar getið skráð okkur fyrir 2.500 krónur. Þið megi borga meira þið viljið og því sem að kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem þið sjáið hér og heyrið í boði áskrifenda. Ég með sérstakt ákall til ykkar sem hafi kannski fyrir löngu ákveðið að taka þátt í þessu, taka þátt í við getum kallað þetta svona draum. Draumur náttúrulega svo að okkur takist að byggja samstöðuna upp á 2, 3, 4 árum upp í það að verða öflugur miðill, öflugur umræðuvettvangur í íslensku samfélagi, öflugur fréttamiðill í framtíðinni, fyrst og fremst með stuðningi almennings að við okkur takist að byggja hér upp fjölmiðil og umræðuvettvang sem í eigu almennings en ekki einhverra jöfra. Hvet ykkur til þess að velta þessu fyrir ykkur. En ég ætla að gera núna örstutt hlé á meðan að þeir koma sér fyrir hér hagráð verkalýðsins Róbert Farridsveit, Vilhjálmur Hilmarsson og Stefán Ólafsson. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Nú ætlum við að ræða vaxtastefnu Seðlabankans og ríkisfjármálastefnu ríkisstjórnarinnar og svona frá sjónarhóli verkalýðsins. Það var samið hér snemma árs samningar, hófstilltar launahækkanir, aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar. Markmiðið var það að verðbólga myndi nást niður og þar með vextirnir en það eiginlega ekki að ganga eftir og til að ræða þetta þá eru hingað komnir það sem við höfum kallað hagráð verkalýðsins. Við höfum fengið það hérna beint á móti mér Róbert Farridsveit sem hagfræðingur Alþýðusambandsins og Vilhjálmur Hilmarsson, hann hagfræðingur BHM. Vanalega hefur Sigríður Ingibjörg eða Heiður komið hingað frá BSRB en þær komist ekki og þá eru svo heppin að fá hvað ertu, ef þú ert ekki hagfræðingur, þú ert félagsfræðingur.
Ég sérfræðingur meiri hagfræðingur. Þú ert félagsfræðingur sem að leiddist út í hagfræði. Ég virði ekki landamæri þessara félagsvísinda. Þú ert sérfræðingur Eflingar. Já. Heyrðu, sko, samningandi sem voru gerðir, markmiðið var þetta sem við erum að lýsa. En það virðist ekki vera að ganga eftir, allavega ekki gagnvart Seðlabankanum. Markaðsaðilar, ég veit ekki hvað það sé rétt orðið, þeir sem eru svona skuldabréfamarkaði og fleiri og sömuleyti tónni frá greiningadeildum bankana, þá eins og menn séu að leggja inn fyrir það kannski munu vextir bara haldast óbreyttir út árið, kannski lækka einhvern tímann í haust. En það ekki það sem var stemt, Róbert. Sko, markmið voru kannski tvíþætt. Það að stuðla hjöðnun verðbólgu á samningstímanum og ákveðið markmið sem var hort til þar og síðan auðvitað stuðla lækkun vaxta og eflaust hafa menn ólíkar væntingar það hversu hratt það ferli getur tekið en ef við byrjum kannski á verðbólgunni þá hefur hún hjaðnað, mælist núna 6% og Þannig að sömuleyti það vegna þess að dett út stóri mánuðir. Já, það hárrétt. Og verðbólgur hraðinn síðast held ég að verið 6,8. Það rétt og ef þú horfir á einmitt 3 mánaða hraðan eða 6 mánaða hraðan þá hann ennþá nokkuð hár og það mun svolítið skipta máli hvernig verðbólgan þróast að næstu mánuðum. Núna eru ákveðna hækkun og þrýstingur sem alltaf svona í byrjun hvers árs. Það eru hækkanir frá opinbera, ákveðna verðbreytingar hjá fyrirtækjum sem taka gildi í byrjun og upphafi árs. Og svo raun og veru erum við að sjá það hversu mikið af kostnaðarhækkunum svona fyrirtækin fleyta út í verðlag og voninu svo að þau standi svo sannarlega með þessum samningum. Þannig að svona takturinn núna á næstu mánuðum frekar mikilvægur upp á það að sjá hvert verðbólgan þróast. Þegar við horfum hins vegar á kannski undirliggjandi verðbólguna þá hefur hún hjaðnað hraðar. Verðbólga án húsnæðis mælist 3,9%. Húsnæðisverðið á móti að hækka mjög mikið. Akkurat. Þannig að þessi svona undirliggjandi verðbólga sem tengist eftirspurnar þrýstingnum í hagkerfinu, hún hefur hjaðnað hraðar og við sjáum það til dæmis bara í svona nýlegum mælingum hjá til dæmis Verðlagseftirlitinu að svona verðbreytingar á matur og annað, þær eru byrjað að hægja aðeins á sér. Þannig að það eru alveg einhver jákvæð teiknarna lofti en eins og þú segir og bendir á þá húsnæðismarkaðurinn ákveðin svona kerfislægur faktor sem kjarasamningur og einir og síðan hafa lítil áhrif á og þú ert líka með hátt vaxtastig sem ætti að bremsa húsnæðismarkaðinn en síðan ertu með aðra krafta. Skorturinn bara svo mikill að vextirnir ná ekki að halda verðinu niðri. Skortur og líka svona líðfræðilega eftirspurn. Mannfjölgun og aðstöðunar í Grindavík og annað. Þannig að það þarna þættir sem kjarasamninga mun ekkert bremsa niður og hafa í raun og veru lítil áhrif á. Þannig að þetta svona hvernig mun undirliggjandi verðbólgan þróast á næstu misserum. Það eru alveg góða líkur og hún haldi áfram að hjaðna á næstu misserum. En það getur verið að það haldist uppi viðbóta þrýstingur út frá húsnæðismarkaði. Hvernig Seðlabanki bregst við þessu, menna hann hefur talað það að hann sé meira að reyna að bregðast við undirliggjandi verðbólgu. Hann hefur mátt lesið það og lesið hann í þessa yfirlýsingu sem kom með síðustu vaxtaákvörðun. Þá gefur hann undir fótinn að það verði vaxtalækkun í haust og ég gerir ráð fyrir að hann hafi svolítið verið að horfa á þessi síðustu 3 mánuði þegar hann ákvaða vextina síðast. Hann hafi ekki alveg þórað að taka skrefið. Ef maður lesi í orð Seðlabankastjóra þá svolítið sagði hann að hann vildi frekar taka stærri skref síðar heldur en að eins og hann orðaði sjálfur að taka aumingilega lækkun til að byrja með. Sem átúlka það að þróunin síðustu 3 mánuði hafi verið svo lítil lækkun að það hefði ekki verið innistæði fyrir nema 0,25 lækkun og það eiginlega tækið ekki. Já, það mætti túlkað svoleiðis og það sem stendur út í yfirlýsingunni að þeir telja sig vera að koma með aðhaldsstig sem þarf til að ná niður verðbólgunni og það þýðir það að vextir ættu þá að geta lækkað samhliða hjöðnum verðbólgu á næstu misserum. En Seðlabankastjóri var allt haust og mörg undanfarin ár að tala það þegar að vera að tala horfur, verðbólguhorfur og þeir verða að eða segjast þurfa að miða vaxtahækkanir við það. Að þá var það alltaf óvissa á vinnumarkaði. Nú hún farin. Að það virðist ekki vigta neitt. Nei, og það alveg rétt að það hefur verið talað mikið. Það var ekki að marka það sem hann sagði í haust eða? Bankinn hefur ekkert alltaf verið samkvæmur sjálfur sér.
Það var talað síðasta haust, það var talað 3 þætti, það var vinnumarkaðurinn, há undirliggjandi verðbólga. Þessi þættir það er komin vissa hvað var þar kjarasamningsbundna launahækkun á næstu 4 árum. Undirliggjandi verðbólgan fer lækkandi, þannig að einhverjir hefðu þá litið á það sem ástæðu til að hefja vaxtalækkun á tímabilið. Og eins og við vitum þá var þetta ekki alveg sátt það inn í peningastefnunefndinni þegar Gunnar Jakobsson kaus með vaxtalækkun. Þannig að það eru greinilega skipta skoðanir á þessu. Það eru þessi hætta á því að svona peningastefnan yfirskjóti, að við sjáum hraðari kólnun í hagkerfinu. Hún mun þá birtast í minni neyslu heimilana og einhverju leyti að viðsnúningurinn verður svona meiri heldur en við vonum. Og það er alveg fyrir hendi. Það getur verið að vaxtastefna Seðlabanka sé röng? Að hvað leyti röng? Að þau lækki ekki vexti nógu hratt, þannig að þau kæli hagkerfið of hratt. Að þetta valdi alls konar vandræðum, að þau beini fjármagni út úr lánakerfinu til áhættusamari greinar þar sem að menn telja sig geta að lifa við hærri vexti í væntingum einhverjum vöxt eins og í ferðaþjónustu. Að önnur fyrirtæki og minni og smærri fyrirtæki eru að kafna út af vaxtaokrinu. Að þetta hafi bara skaðlega áhrif. Já, ég meina, og það að keyra 3% raun ávöxtun á stýrivexti er náttúrulega sérstök stefna. Vaxtatækið getur verið sársaukafullt og það hefur verið bent á það nokkuð skeið að þessar hliðarverkanir komið til með að vera meiri eftir því sem vaxtastigið haldist hátt lengi, og eitt af því sem við höfum þetta ágjör af þessar myndir íbúðamarkaðurinn. Að háa vaxtastigið hafi neikvæð áhrif á frambúð íbúða, þannig að þá myndast ákveðin frambúðstregða sem ýtir undir verðbólgu síðan meir. Og við sjáum það líka að þeir sem að kaupa húsnæði í dag, nýja húsnæði, eru mestmegnis bara fyrirtæki og þeir sem eiga íbúði fyrir, þannig að það að verða svona tilfærsla frá að venjulegt fólk kaupi húsnæði yfir því að það séu bara einir sterkarnu sem kaupa. Já, og það eru þetta, eins og aðstæðunar eru núna á húsnæðismarkaði, þá þetta fer maður að hafa ákveðnar áhyggjur af spákaupmennsku, að fjármagn gleiði einmitt eins og þú lýsir. Þau braskarna. Já. Það eru þeir sem eru líklegastir til að taka lána háa vöxtum. Já, þetta í þeirra tilfelli er þetta tiltölulega örugg ávöxtun og ágætis fjárfesting. Og það eru hvatar á Íslandi sem ýta undir svona fjárfestingu. Má ég stökkva, af því að mér langar að stökkva þessi yfir opinbera geirann, af því að ekki ákveðin hætta á því að sjúkdómurinn kannski, Seðlabankurinn vinnur drepur sjúkdóminn, en sjúklingin í leiðinni. Jú, ég held einmitt að því að þú spurðið svona hvort að þessi möguleiki að vaxtastefnan sé röng, og ég held að það sé nú bara talsvert sterk rök fyrir því, og að byrja alveg frá því að COVID skall á þegar að Seðlabanki lækkaði vextina þetta gríðarlega mikið, sem að allt bendir til í dag að hafi verið allt og mikið lækkun sem að hafi neikvæðar afleiðingar. Það tæmdist úr hillunum á íbúðamarkaðinu til dæmis, allt og hratt, og núna þá hafa þeir haldið þessu háa vaxtastigi allt og lengi, og þegar við verðum komin fram á haust, þegar þeir fara að hittast aftur í peningastefnunefndinni, að þá verður þetta orðið ennþá dimmara. Og af því að við erum með þetta tvískipta eðli verðbólgunar núna, að undirliggjandi verðbólgan án húsnæðis, hún er komin niður í 3,9 og sennilega bara á leiðinni ennþá neðara, því innflutta verðbólgan er mjög minnkandi, en húsnæðis verðbólgan er að vinna gegn þessu og heldur verðbólgunni í kringum 6%. Og það er einmitt þar sem að vaxtastefna Seðlabankans er að gera tjón. Að hún er að halda uppi þessum misvægi sem kemur úr húsnæðismarkaðanum með því að halda aftur að framboði á nýbyggingum. Þannig að ég held að það séu bara sterk rök fyrir þessu, og
Við skoðum líka Stefán, því að maður gæti séð fyrir sér aðgerðir gegn þessu. Það væri til dæmis að það væri bara herra veðhlutfall eða lægra veðhlutfall ef þú átt aðræk fyrir eða ef að fyrirtæki ætla að kaupa íbúðarhúsnæði þá verður bara borgað upp í topp. Til þess að auka framboð til af íbúðum til venjulegra kaupenda. Já, ég meina það er að gera margt og það ekki Seðlabanki sem líklegur til að gera það. Hann getur að vísu hann mætti hreyfa við lántöku skiluðum eins og hann hefur svo sem gert. Hann gerir þetta hvað nýjum kaupendum. Já, en þú getur líka ríkisvaldi gæti sett hvata inn í byggingariðnaðinn, þeir var nú hvati endurgreiðsla á virðisaukaskatti vegna byggingaframkvæmda margir sólpallar smíðaðir í Garðabænum í krafti þess. Já, einmitt. Það er að beita svona hvötum í réttar áttir líka, ekki bara í rangar áttir í átt að Garðabæ. En svo annað sem að stjórnvöld gætu gripið til, bæði ríkisvald og sveitafélög að loka á það að það sé verið að breyta íbúðum og þar með talið nýbyggðum íbúðum sem áttu að fara inn á almennan íbúðamarkað, að sé verið að breyta þeim í hóteli gegnum Airbnb. Við erum í miðri húsnæðiskreppu og það eru 2500 til 3000 Airbnb íbúðir í útleigu, skammtíma útleigu til ferðamanna á höfuðborgarsvæðinu. Ef að tekið svolítið fast á þessu og bara lokað á þetta, þannig að ferðamenn þurfi bara að gista á hótelum eða utan höfuðborgarsvæðisins, þá hægt að það þið hraðasta lækningin á þessu misvægis ástandi sem á húsnæðismarkaði. Það ekki verið að gera það. Það verið að herða reglurnar í framtíðinni. Það ekki verið að herða frumvarpina Lilju fór í gegn varðandi Airbnb. Það hefur ekki áhrif á stöðuna eins og hún heldur bara. Það á þá nýjar íbúður sem komin á markað, það alveg rétt. Og það meira auðvitað þarf aðgerðir stjórnvalda þurfa að tala saman við markmið peningastefnunar og vaxtastig og óbreyttu hærra út af því að aðrir þættir hafa áhrif. Ég myndi bæta við þetta líka að skattlagning og söluhagna íbúðarhúsnæðis það þarf að endurskoða hana. Það eru svolítið rúmar heimildir að þú getur keypt þér íbúð, þarf bara að eiga hann í 2 ár og það þá bara skattfrjáls söluhagnar af því að þau gefnu það eigi undir 1200 rúmmetra af húsnæði sem frekar rúmt. Flest lönd reyna að hafa regluverkið og skattlagningur með þeim hætti hún styðji við svona primary home ownership við fyrstu eign en ekki að búa til hvata sem ítundir brask og spákaupmennsku. Þannig að það ýmsar aðgerðir sem þetta ráðast í sem gætu hjálpa til. Og ég spyrir meitt í sambandi við húsnæði af því að það heldur áfram að hækka húsnæðisverð þrátt fyrir vextina sem að bendi til þess að það sé mikil vöntun á húsnæði, lítið frambóð. En ekki ljóst að þegar að vextinni lækka, að í svona ástandi, að þá eiginlega innistæða fyrir enn frekari hækkun húsnæðis. Að segjum að við myndum lækka vextinni núna og fleiri hefðu möguleika á að koma inn, að þá gætu við séð eins og við séð áður þegar að vextir lækka eins og í COVID og eitthvað fleira, þá sjáum við húsnæðisverð rjúka upp vegna þess að með lækkandi vöxtum eða rýmri lántökuskilyrðum, að þá eru fleiri sem að komast inn á markaðinn og þannig að í kerfin eins og þeir núna sé svona, ég veit ekki hvað það skal þetta snjáhengju eða það sé ljóst að það sé langt í það að verði jafnvægi húsnæðismarkaði. Það ekki ljóst? Það hætt á því að það verði einhvers konar leiðrétting til staðar. En það verður eftir svo sem hvaða lánsfjárskilyrðum og annað beitt til þess að reyna að mæta því. Vilhjálmur, þú ert fulltrúi þeirra sem ekki búin að semja. Já. Seðlabanki lítur að horfa á það þegar hann að meta verðbólgu horfur. Hvaða líkur á því að þau félög og samtök sem eftir að semja muni halda sig innan þessara marka? Já, vissulega þau hljóta að faktora þær væntingar inn. En við munum bara sjá núna í haust og næstu mánuðu hvernig það fer. En aðeins varðandi verðbólguna. Megin vandinn að verðbólgan hefur núna verið yfir markmiði í 4 ár og því að spáð að hún mun ekki ná markmiði fyrir en seint á árinu 2026. Þá
þá eru þá komnir yfir 70 til 80 mánuðir af verðbólgu yfir markmiði sem eitt af lengsta síðustu 3 áratugi. Og það sem við þurfum kannski líka að fara að tala bara sko hversu mikið stefna Seðlabankans að býta á eftirspurn á Íslandi. Því að það eru orðnar strúktúrbreytingar í hagkerfinu síðustu 10 ár með ferðaþjónustunni sem að vaxtastigið ekkert að býta á. Það er að segja þessi gríðarlega eftirspurnaþrýstingur sem myndast á markaði vegna ferðaþjónustunnar og líka þessi mikli innflutningur á vinnuafli. Ef við horfum bara til sko þessa tímabil sem núverandi ríkisstjórn hefur setið 17 og horfum allt til 25, þá fólksfjöldi á Íslandi að aukast 20%. Það það mesta í sögunum ef við sambarileg tímabil. Þannig ég held að áhrifamáttur peningastefnunar sé bara að minnka hafi minnkað og það sé eitthvað sem við þurfum að fara að tala líka. Og þannig að maður velti fyrir sér hversu mikil áhrif mun vaxtastefna Seðlabankans hafa á framvinduna áfram sko. Ég skil ekki alveg áttu við að vaxtastefnan, hún dregur ekki úr hingakomu erlendra ferðamanna og þar alveg heldur ekki hingakomu fólksins sem að sinni ferðamannunum. En þykist hún eitthvað að gera það? Nei, hún hefur bara ekkert svo mikið kælinga áhrif á eftirspurnina á markaði. Og ég held hún hafi bara mjög minni kælingar áhrif en hún hafði. Og svo það líka þessi leki frá overtjögu lánunum yfir í verðtryggt og annað, þannig að svona máttur peningastefnunar í Íslandi, ég ekki vissum að hann sé bara nægilega mikill sko. Þannig þá við með svona, þetta fórnarathafnir, við erum að fórna skuldugu fólki því að í nafni þess að við sem að berjast við verðbólguna, vitandi það að reynliklega hefur þetta engin áhrif. Já, þetta hefur augljóslega ekki nógu mikil áhrif sem að bendir svolítið. Þetta hefur gríðarlega þjáningu fyrir mér. Já, fyrir skuldu. Það verið að hengja bakara fyrir smið sko. Þannig að ef þú beitir þessu þá verður þú sannarlega ná okkur árangri því að þú getur ekki búið til svona mikið sársauka ef það skilar engu. Já, ég meina þetta sko ég held að sé allir sammála það að þungin sem að fylgir þessum vaxtahækkunum og hávaxtastiginu, hann miklu meiri og sársaukafelleri fyrir lægri tekjuhópana, en það þeir sem að skapa eftirspurnavandann? Ég held að það sé meira betur setti efri helmingurinn af íbúunum sem ber meiri ábyrgð á þessari þenslu og eftirspurn það sem aðalega verið að hugsa sem helstu orsök verðbólgunar sem náttúrulega ekki tæmandi en það vantar alveg úrræðin sem að taka eitthvað á þessu eftirspurnarflæði sem kemur frá þeim betur settu og tekjuhærri og eigna meiri og og að því leyti til Seðlabankinn að beita meðulum sem bara alls ekki bestu meðulinn og bara alls ekki að skila nærri nógu góðum árangri. Seðlabankinn segir að og peningastefnu nefnda það sem hefur áhrif á peningastefnuna þrennt. Þeir tyggja þetta alltaf upp í hverja einustu yfirlýsingu. Það í fyrsta lagi þróun verðbólgunar, í öðru lagi staða efnahagsmálana og í þriðja lagi verðbólguvæntingar. Og nú segir Seðlabankastjóri að varðandi fyrstu 2 atriðin, þá bankinn að ná ágætum árangri. Verðbólgan hefur þrátt fyrir allt komið mikið niður og sérstaklega þessi undirliggjandi verðbólgan í 3,9 nema þeir horfa ekkert á það í reynd og hún var upp í 10 sko, í fyrra, mitt ár eða fyrirluta og en sko staða efnahagsmálana, þar alltaf að tala eftirspurnaþrýstingin og hagvöxturinn var 8,9% í hittifyrra og 4,1% í fyrra og hann verður öllum líkindum í kringum 1% í ár sem þó þrátt fyrir allt kæfandi áhrif hávaxtastefnuna, það dregið stólu fjárfestingum og enganeyslu og samt verðbólgan bara hreyfast á hraða snígelsins ef eitthvað
og þannig að þetta segir allt en Seðlabankastjóri sagði að það eru aðalega verðbólgu væntingarnar sem eru núna að valda áhyggjum en hvað eru þessar verðbólgu væntingar? Sko ég hef langa fortíð í gerð skoðanakannana og þessi gögn sem að menn eru að vinna með verðbólgu væntingar koma úr skoðanakönnunum. Það er talað við 25-30 aðila á fjármálamarkaði og þeir eru spurðir hvað heldur að verðbólgan verði eftir 2 ár, eftir 5 ár. Svo er talað við stjórnendur fyrirtækja. En er þetta ekki liðið sem að hækkar verðið? Þannig að það skiptir máli hvað... Ekki þeir á markaðunum held ég svo sem þetta eru starfsmenn á fjármálamarkaði, þeir fylgja hjarða áhrifum bara, þeir segja það sem allir eru að segja þar og þeir eru náttúrulega alltaf að ýta öllu upp. Það mætti segja það stjórnendur fyrirtækjana, þeir fá svona spurningar líka, það eru þeir sem að ákveða verðið og ef það er þannig að það sem að þeir segjast halda að verðbólgan verði eftir 2 ár eða eftir 5 ár og þeir eru að segja hún verði 4-4,5% eitthvað svoleiðis eftir 2 ár og að hvað þýðir það? Er það orsök verðbólgu í framtíðinni? Og hvernig getur það virkað sem orsök? Sko, þá myndi ég vilja sjá, ef þú tala þetta svona, þá vil ég sjá bara línu sem að sýni verðbólguvæntingar í sakvættisum könnunum og svo hver verðbólgan var. Er ekkert samhengi þar á milli það? Já, sko, í nýjustu peningamálum Seðlabanka segir á blaðsíðu 45 verðbólguvæntingar litast yfirleitt af nýliðinni verðbólgu. Verðbólguvæntingarnar litast yfirleitt af nýliðinni verðbólgu. Hvað þýðir það? Það er koma eftir á. Það er koma eftir á. Er það ekki þá afleiðing frekar en orsök? Og mér finnst þetta svo bara veikur grunnur, gögnin sem er verið að nota í þessu er svo veikt. Þetta er svona, það ringir einhver í þig frá Gallup og þú segir, já, allir verðbólga verði ekki 4-5% eftir 10 ár, 5 ár. Hvað er? Þetta er bara einskísvirði. Ég kalla þetta vúdú hagfræði peningamála. Það verður eðlilegast að bara bera þetta saman við reynsluna. Kannski er þetta aðferðin sem skrýtnar að þessi horfa í innibli á kjúkling, en ef það virkar þá bara höldum við áfram. Eins og Seðlabanki segir, þetta kemur eftir á, þannig að þetta kemur þegar verðbólgan fer að fara upp seinni hluta 21 og 22 svo, að þá að fara að hækka væntingarnar eftir á. Þetta er ekki öflug orsaka breyta sem að þannig verða að vinna með sko. Eða mælingarnar á henni í öllu falli sko. Þannig mér finnst rök Seðlabankans almennt mjög veik og þegar maður fer að kafa ofan í þetta kom mér á óvart hvað þetta er veikt. Og það graf undan trausti okkar á peningastefnu Seðlabankans. Já, og það segir okkur líka hitt að það þarf miklu meira input frá ríkisvaldinu í að taka á verðbólgunni. Þetta heyrir einfaldlega ekki allt undir vaxtastefnu Seðlabankans eða peningastefnuna almennt. Áður við förum í ríkisfjármálin, þetta með hvað eru háir raunvextir stýrivaxta á Íslandi, 3% og það var því það að fólk er líklega að kaupa húsnæði á 5-6% raunvöxtum. Fólk er að borga yfirdrátti sinna á 10-11%. Þetta er algjör svífur hvað þetta er hátt. Það er enginn sem stendur undir þessu. Það er þetta að vera svona. Akkur er þetta svona í okkur en ekki annars þar? Sko eins og Er þetta bara kostnari við að vera Íslendingur? Ekki beint, en að búa í heimi sem er sniðinn handa þeim sem eiga en ekki þeim sem skulda. Sko eins og Stefán nefnir þá er að hægja á efnahagslífinu. Þannig að við sjáum þetta, sko vandið við peningastefnun er að hún dreifist ekkert sérlega jafnt. Við getum hannað skattahækkanir eða eitthvað slíkt og svolítið valið hvaða hópar lendi í henni, en peningastefnan fer á ákveðna hópa og svo er hún seinvirk og svo eru ýmsir lekar eins og Villi nefnir að flótt í verðtryggð lán og annað hefur áhrif á hvernig hún virkar. Líka bara svo staðreynd að helmingur lána er nú bara ennþá fastur inn í fastvaxtalánum þýðir það að peningastefnan er ekkert almennilega farin að bíta. En við sjáum samt einkaneysluna hægja, fjárfestingin fer niður, þannig að þetta er að hægja á efnahagslífinu en síðan má þetta spyrja sig að
og kannski á einhverju tímapunkti þarf aðeins að fara við það hvernig brugðist var við heimsfaraldri, varðandi hvernig vextir lækkuðu og hvort þetta hafi verið besta leiðin til þess að svona mæta áhrifum heimsfaraldurs. Við vitum líka það að vaxtalækkunin var ekkit endilega að renna til þeirra hópa sem mistu störfin og annað í heimsfaraldri. Þannig að hefði verið skynsamlegra að fara betur í gegnum atvinnuleysistryggingar eða eitthvað slíkt í svona fjármagns opinbera að mæta áhrifum faraldursins, af því að lækkun vaxta var veruleg, hún var meiri heldur en öðrum ríkjum þar sem vexti voru búin að vera við núllið. Og hver voru áhrifin? Jú, það voru gríðarlega áhrif á eignaverð, hvað sem fasteignaverð eða hlutabréfaverð, það voru gríðarlega áhrif á fjármagnstekjur, þannig að ójöfnuð jókst. Þannig að það er svona held ég ýmislegt sem held ég á einhverjum tímapunkti þarf að rýna þess hvað þetta varðar. En ég vil spyrja hérna í nafni skuldara. Er það virkilega þannig að hérna ég næ ekki endur saman og keyri launareikningi minn á yfirdrætti? Er það eðlilegt að ég borgi 11% vexti fyrir það? Hverjum boðið upp á það í heiminum? Öðrum en okkur? Já, ég hef ekki svar. Ég meina, er þetta ekki vandamál? Að hérna, þeir sem eru svo óhefnir eða þeir sem þrýsti yfir því að vera fátækir, vegna þess að þeir eru í vinnu sem að hérna, borga lítið laun, eru í húsnæði sem rándýrt, mikla leigu, að þessu er rakin í því að borga í ofan á fátæktina sína 11% raunvexti. Það er ekki hægt að lifa við þetta. Einhvern tímann á fyrri áratugum hefði þetta verið bannað sem okurvextir. Ég er svo gamall að ég skrifaði fréttir menn sem voru að lána þessu kjörum og þau voru settir í fangelsi. Einmitt. Það var talað þetta, ég man eftir þessu líka. Já. Og það er annað líka, sko, að það er ekki bara heimilin, það er líka fyrirtæki minni og milli fyrirtæki, en það er líka þið opinbera. Og ég hérna með tölur akkurat sko að vaxtakostnaður vegna opinbera skulda er 6% af landsframleiðslu hérna. Þau lönd sem koma næst á eftir okkur eru með 4% og það er Bretland og Ítalía sem hvoru tveggja skulda miklu meira við. Við skuldum ekki sérstaklega mikið, við erum bestafalli nálægt meðalagi. Sko. Við erum með meiri vaxtabyrði heldur en Grikkir. Já, við erum með bara langt mestu vaxtabyrðina af þeim þjóðum sem að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn tekur þessi gögn saman og þetta er eina af afleiðingum, ég meina hluti að sem opinberu skuldum er innanlands náttúrulega og er á þessum allt og háu vöxtum og allt og háum vöxtum á skuldabréfum og allir þessu. Að afleiðingarnir eru, við erum náttúrulega bara fenómen hvað snertir þetta háa raunvaxtastig sem að hér er og núna umtalsvert hækkandi akkurat þegar að því að verðbólgu er niður en vextirnir ekki. Já, og vextirnir haldast áfram í þessu 10-11% á húsnæðislánunum og verðtryggðum en meiri sé að var nú Arion banki að hækka verðtryggðu vextina líka fyrir skömmu og þetta er bara ákveðin freisting fyrir bæði banka og lífeyrissjóði að gera þetta. En eitt af því sem átt að gerast við samningana núna í ársbyrjun var meðal annars það að vextirnir átt að fara niður og þar leiðandi átti vaxtabyrði ríkis og sveitarfélaga að lækka sem átti að stóruleyti að fjármagna þessast aðgerðirnar til hækkunar barnabóta og vaxtabóta og annað slíkt. Þannig ef að vextirnir fari ekki niður að þá verður ríkið og sveitarfélagin að finna aðra leiðir til þess að stoppa í gatið og það verður þá líklega gert bara með niðurskurði því að þetta er ekki ríkisstjórn sem er að fara að hækka skatta. Það er mikil þrýstingur á niðurskurðið mitt. Já, það er ekki, að það er okkur hætt á því að ef að vextinni fari ekki niður að þá mun ríkið þurfa að fjármagna aukinn kostnað vegna kjarasamningana og vilji hennar er að líklega skera niður sem að aftur mun þá líklega skerða enn lífskjör þeirra sem að kannski standa verst. Jú, sko, ég held að hefði talið að vera skynsamlegast frá byrjun að hafa þessar tillögur eða semst að aðgerðir full fjármagnar og nóga leiðin til að gera það og fyrst og fremst til þess að gera hlutlaus eftirspurnaráhrifin af tillögum. Þannig að það sé ekki eftirspurnar aukandi aðgerðir vegna kjarasamninga.
og þetta var eitt af því sem var lagt töluvert mat á inn í karphúsi og aðilar reynda að rýna sem best. Hitt annað mála inn í ríkisfjármálastefnu eru þetta óútfærðar afkomubætandi ráðstafanir eins og það kallast. Þannig til þess að áætlunin náist og áætlunin felur þó í sér að það verði jákvæður heildarjöfnuður á árið 2028. Til þess að það náist þá eru þarna óútfærðar ráðstafanir sem geta verið þá annarkvort skattahækkanir eða niðurskurður og reynsla sýnir að stjórnvöld kjósa oft frekar að fara niðurskurðarleiðina frekar en að fjármagna á tekjuliðinni og það eru líka reyndar óútfærðar eignasölur sem þurfa að detta inn til þess að markmið áætluna náist. Þannig að það er rétt hjá þér að óbreyttu getur þetta kallað á niðurskurð og það er einhverju leyti getur grafið undan bara markmiðum með aðgerðunum sem voru þetta það sem aðilar stóðu frammi fyrir það voru háar launakröfur, mikil óvissa og markmið samningarnir eru þetta auka kaupmátt og stjórnvöld þetta aðkoma þeirra var mjög mikilvæga því hún gerði aðilum kleift að tryggja kaupmátt ákveðna hópa húsnæðismarkaði, barnafjölskyldna og svo framvegis og þá var þetta semja lægri nafnlaunahækkanir og það myndi alveg grafa gegn markmiðunum eða væri ráðist í viðkvæma niðurskurð á ákveðnum sviðum. Það myndi vera mjög óheppilegt en reynslan hefur sýnt að það hefur áður verið gert. Má ég fara með þetta til opinberra starfsmanna að niðurskurðu þýðir bara fækkun opinberra starfsmanna, það er ekki það sem að BSRB eða BHM fagna. En það líka í hugmyndin á bak við samningana í ársbyrjun var svolítið svo að fólk sem að væri með rúmlega miðlungstekjur að kjarabótin kæmi að miklu leyti í gegnum lækkun vaxtana af því það er fólk sem er líklega til að skulda meira inn í fátöku fá ekki eins og skulda en komast ekki í gegnum greiðslumat þannig að ávinningurinn að sætta sig við það að fá launahækkanir sem að valla bæta verðbólguna á samningstímanum hvað þá verðbólguna sem hafi verið og skert kaupmáttin á leiðinni að það er bara verða ólíklegra að opinberir starfsmenn og BHM ég veit að það er fólki svona millitekjur og jafnvel tæpla það inn í en það er miklu fleiri með hærri tekju þar heldur en inn í ASI til dæmis veit ekki með sjómennir og svona er ekki bara verða alltaf ólíklegra að BHM, kennarasambandið geti bara sætt sér við setupið sem að ASI lagði upp í áspilum í fyrsta lagi varandi niðurskurðinn þá er að mér minnir fjórðungur af útgjöldum ríkisins til dæmis í laun þannig að það er nú ekki öll tækifærin sem við finnum þar í niðurskurði og eftir því sem ég best sé þá er stig frumgjalda hjá ríki og sveitarfélögum á hvern íbúa ekkert sérstaklega hátt í sögulegu samhengi það eru ekkert augljóst tækifæri til þess að skera niður í útgjöldum þótt að setja forgangsraða betur inn að þeirra. Þannig að ríki og sveitarfélög eru í ákveðinni spennutreyju með það er ekki augljóst tækifæri til niðurskurðar og þau vilja ekki styrkja undirliggjandi afkomu. Það er búið að kerfisbundi veikja undirliggjandi afkomu sérstaklega ríkisins frá 2019. Með þá ófjármagnuðum skattalækkunum ef það mætti orða það þannig. Já. Og það er engin stemning til þess að hækka skatt á launafólk og ég tala hérna bara fyrir BHM þegar 70% af skattbyrjunni er á 3 östu tekjutíundunum þú veist þá er augljóst að þú mynd auka skatta þar það bara kemur ekki til greina allan að hálfu BHM og ég held bara millistéttarinn er heild þannig að þú þarft að sækja inn í svona kannski skynsamlega skattahækkanir sem er ekkit endilega að raska samkeppnisstöðu atvinnugreinanna það eru aukin auðvitað á sjávarútveg staðbundin gjaldtaka á ferðamannastöðum hækkun virðisaukaskatts á ferðaþjónustu bæði ASI og BHM og ég held BSRB líka hafa nefnt þetta með að fólk er að skrá launatekjur sem fjármagnstekjur þú veist, það er að loka EOF-gatinu eins og það hefur orðað já, það eru augljóst tækifæri á tekjuhliðinni sem ekki hefur vilji til að útfæra og ég er ekki að sjá að það séu mörg tækifæri til niðurskurðar þó svo við, BHM fögnum alveg bættri forgangsröðun en þessi fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar svona ber þess merki að það er ekkert að svara sérstaklega mörgum spurningum en það er hún umboðslaus frá með 26 En eins og þú lýsir þessu að ef að ríkisvaldið ætlar að ná samningum við ykkur og kennaranna og fleira
að þá þarf að koma eitthvað með í pakkan til þess að tryggja það að vaxtalækkanir nái fram að ganga, til þess að ríkissjóður sé ekki rekinn með halla sem getur valdið aukinni verðbólgu og tafi það að vextir lækka og að það sé eiginlega ekki hægt að sjá það hvernig að ná samningar við ykkur og kennarana að óbreytt verulega. En náttúrulega þessi uník vandi sem að sko háskólafélögin horfa fram á ég meina bara ef við horfum langt tilbaka þá kaupmáttur meðal ráðstöfunartekna hjá fólki með meistaragráðu svo var það svo sami árið 2021 og var árið 2001 það öld án kaupmáttaraukningar og þetta hefur að gera með hvernig hagkerfið þróaðist, pólitískar ákvarðanir í kjarasamningum, meira launaskrið í sumum greinum og svo framvegis, ég vil ekki tella það hér upp. En það ólga og það tregða fyrir mörgu sér félög, ekki bara í BHM, heldur KÍ líka, að skuldbunda sig inn í 4 ára samning. Og hafandi ekki fengið sérstaklega mikið út úr aðgerðarpakka stjórnvalda. Við höfum nefnt sérstaklega að það þurfi að létta á greiðslubyrði námslána sem svona sértæk aðgerð fyrir háskólamennta, ekki endilega verðbólguvaldandi. En sko samningsumboð náttúrulega liggur ekki hjá heildarsamtökunum, þannig ég ætla ekki að fullyrða fyrir hönd stéttarfélagana, en þetta verður mjög flókið. Ég held ég bara kjarasamningar á opinbera markanum. Og það líka mikilvægt fyrir ykkur ASÍ að þeir náist, því að ef þeir nást ekki og það sem var lagt upp með í ársbyrjun gengur ekki eftir, að þá bara fer verðbólgan ekki niður og vextið fari ekki niður og þið verður komin að samningsborðinu eftir hvað 2 ár, tæplega 2 ár, haustið. Næsta haust, annað haust. 25, kosningárinu. Það ríkisstjórnin mun leggja mikið á sig til þess að losna við það. En að sömuleyti þetta staðan sem það ekki búið að landa þessu samningum, svona, við getum orðað þannig. Nei, það hárrétt. Algjörlega, það á allir hagað því að það náist breið samstaða þessi markmið. Og á þess að fara sérstaklega út í kröfur BHM, en ramminn náði svona mjög breiðri samstöðun að ASÍ, hópar á öllum tekjubilum, og markmiðin alveg skýr og ég held að þótt að verðbólgumælingin í síðasta mánuðum undan því hafi verið þokkalega háð þá verkefni alveg það sama og ef undirliggjandi verðbólgan fer áfram niður þá eru forsendur fyrir vaxtalækkun og einhver liti forsendur fyrir vaxtalækkun nú þegar. Svo það verkefni stjórnvalda aðeins að koma með aðgerðir á húsnæðismarkaði sem kannski það var einhvað inn í aðgerðapakkanum en það vantaði heilmikið upp á, það bara það stórt og erfitt viðfangsefni að 1-2 aðgerðir leysa ekki neitt þar og það verkefni fer ekki frá neinum þótt að það sé búið skrifandi kjarasamninga. Ég deili þessu sem Vilhjálmur segir varðandi tekjuliðin í ríkisfjármálum að þetta mjög mikilvægt að það sé farið mjög vel með almannafé í ríkisrekstri en það rétt að það ekkert einhver augljós tækifæri til þess að skera niður stóra fjárhæðir. Það bara og við höfum svo sem talað það einhvern tímann áður að langtímaáætlun fjármálaráðuneytisins sem að horfa á þessa breiðu þætti sem reifa við ríkisfjármálunum og horfa á vaxandi aldur þjóða og annað. Þetta draga upp frekar draga upp frekar stórar áskoranir bara núna þegar þessi stóru árgangar að fara á eftirlaun að því þungin af kostnaði við heilbrigðiskerfi bara efstu 2 áratugunum þar kostnaðurinn við heilbrigðiskerfið og hvernig á að fjármagna þetta því að næstu 10 árum þá verður veruleg fjölgun á einstaklingum sem yfir 67 ára áætlunin sagði þetta að spara staðins á menntaliðinu og annað en löndin í kringum okkur hafa þurft að ræða þessi mál frekar lengi svona þessar stóru áskoranir og við höfum eins og svolítið notið þess sem að vandamál fyrir í samtalinu að það mikill straumur fólks til landsins. Hér vantar fólk í störf, hér vantar ekki störf. Þannig að við erum að fá fólk á vinnualdri sem að senkar þessari vá sem að önnur lönd eins og Suður Kórea eða Þýskaland horfa á. Já, það rétt, en við erum í þessum svolítið vertíðar hugsunargangi. Það
ferðamönnum að fjölga en við erum ekkert of mikið að plana það hver íbúðaþörfin fyrir þennan hóp. Hver menntunarþörfin fyrir börn þeirra sem koma hingað til starfa. Ég meina allir sem flýti þessi 40.000 mann sem þú nefndir frá 2017, þeir þurfa að búa einhvers staðar, þeir þurfa að nota læknisþjónustu og það sem kannski verra er að þessi stefna virðist nú bara vera rekin af Isavia í Keflavík sem alltaf sjálfstætt að fjölga ferðamönnum nokkra milljónir á næstu árum, stækka flugstöðina án þess að neitt stjórnmálamaður sérstaklega velti þessu fyrir sér. Ég held að við þurfum að vera mun skýrari hvers konar atvinnuuppbyggingu við viljum og aðeins að reyna að átta okkur á því hver áhrifin verða. Má ég aðeins bæta við þetta með sem nú eiginlega svona síbylja, það sé þörf á niðurskurði og opinberu útgjöldin séu allt of mikil og fjármálaráð í síðustu ályktun sinni með ansi djarfar yfirlýsingar sem að ég skynja nú þannig að þær eru á ótraustum grunni byggðar og endurspegla meira hugmyndafræði heldur en veruleika. Þeir fullyrða til dæmis að það sé minna aðhald í ríkisrekstri hér en í samanburðarlöndunum og svo þeir með annað, útgjaldavöxtur síðustu ára ósjálfbær, setja þeir í eina milli fyrirsögn. Sko, útgjöld hins opinbera 2023 eru jafn mikil sem prósent af landsframleiðslu og þau voru árið 2000 fyrir 23 árum síðan og þau eru lægri núna heldur en þau voru að meðaltali á öllu þessu 23 ára tímabili. Þannig að það er ekki útgjöldin ósjálfbær vegna þess að það er ekki afla tekna á móti? Jú, sko, það er það sem er galli, að það er það að þegar að voru þessi auknu útgjöld vegna COVID, að þá er það meðvituð ákvörðun ríkisstjórnarinnar að fjármagna þau ekki, þannig að tekjurnar hækkuðu ekki og þess vegna kemur þessi halli sem er ennþá og sjálfstæðismenn hafa notað hann sem svona sterk rök fyrir þörfinni á niðurskurði og þetta er bara ideológía. Sko, við höfum verið að safna hér upp innviðaskuldum vegna þess að við höfum verið að þróa þetta þjóðfélag gríðarlega hratt og hraðar en flest þjóðfélagi kringum okkur með þessum vexti, öravexti, ferðaþjónustunar. Við finnum það bara sem íbúar hérna. Þetta er allt farið aftur og við erum með innviðaskuldir í samgöngukerfinu, heilbrigðiskerfinu, menntakerfinu og velferðarkerfinu líka því að og svo hafa stjórnvöld verið með þessi klókinda að vera með þennan sjálfvirka niðurskurð eins og er áberandi í velferðarkerfinu að það er ekki verið að verðbæta viðmiðin og grunnana og allt frá ári til árs heldur verðbólgan láti rýra þetta alltaf. Láti bara ryðga. Láta það ryðga og þetta er bara sjálfvirku niðurskurður þannig að hér er ekkert svigrum fyrir niðurskurð, það er mikil þörf fyrir stórt átak í uppbyggingu innviða, eflingu velferðarmála, heilbrigðis og húsnæðis og menntamála og öllu og það sem að vantar er viljan til að fjármagna þetta, að laga þessar skekkjur í skattkerfinu sem að felast í því sem að Vilhjálmur nefndi áðan eins og fríðindi varðandi auðlindanýtingu og götin í skattkerfinu og svo þurfum við náttúrulega líka að hækka skattbyrði á fjármagnstekjur þannig að það sé einhverju samræmi við skattbyrði þeirra sem að afla sér lífsviðurværis með því að vinna eða á lífeyri. Það er fráleitt að þeir sem að láta peningana vinna fyrir sig og spila golf á meðan að þeir séu með sérstök skattfríðindi í formi fjármagnstekjuskatt sem ekki nema þú trúi því að þetta sé rjómi mannkins og við verðum treysta því að það færi okkur góða framtíð komandi að golfutálum. Já, það er nú eitt af því sem akkurat var ideológian á þessum fyrstu áratugum nýfrjálshyggjunar en nú eru komið 30 ára reynslu af því að það er ekki að skila neinum árangri en það er að éta þjóðfélagið upp að innan. Sko, það sem að þú ert að tala með endurreist grunnkerfan og innviðana, sömuleyti var ríkisstjórnin 2017 mynduð þetta. Það var talið að það var komið tækifæri til þess að vinna upp það sem hafði glatast á árunum eftir hrun
og þið kannast við það. Hún var svolítið, það var ríkisstjórnin sem ætlaði að fara að eyða svolítið. Það var talið að við værum í þeirri stöðu. Svo kom COVID og svo kom verðbólgan og svo kom alls konar óarann og þetta hefur gleymst svolítið. Þetta ekki áherslan. En núna áherslan að meginmarkmið efnahagsstjórnarinnar að vinna á verðbólgunni. Hvert var planið í því? Seðlabankinn kvartaði yfir því hann sæti einn við stjórnvölinn og það var í ríkisfjármálin tækju ekki þátt í því, vinnumarkaður tækju ekki þátt í því, vinnumarkaðurinn býr til plan, þetta er svona leið sem við getum farið til þess að vinna á verðbólgunni, við erum komin svolítið inn í það, við erum að vinna eftir því plani, þá gerist það að Seðlabankinn hann ekkert að lækka vexti og hann myndi ekkert muna að lækka vexti 2% sko, það myndi þú veist, það væri bara kannski einhverju getið þetta að væri bara snjallt að þetta er markmið okkar og við verðum að lækka vexti. Ríkisfjármálin ætti að koma með eitthvað til dæmis að tryggja það að væri einhverja svona líkindi á því að opinberir starfsmenn myndu sætta sig við að vera innan fólksins, en það er ekki að gerast. Það er eins og að þetta hefur verið svona viðburður, það er skrifað undir samningana, ríkisstjórnin kemur 2 góð kastljósvitul og eitthvað fleira, svo bara er þessi stefnu ekkert, það er enginn að framkvæma þessa stefnu sem að þið var grundvöllurinn að samningunum, að ég sé það ekki. Maður hefur akkurat áhyggjur af þessu. Fjármálaráðherra er ekki í því. Já, ég er sammála þessu. Ekki. Maður vill sjá miklu fastar tekið í áratnar. Sjáuði skýrmerki í efnahagsstjórninni að það sé verið að vinna gegn verðbólgu og tryggja það að þessi samningar sem allir voru sammála fyrir nokkrum mánuðum að væru bara lykillinn að því að nánuðu verðbólgu myndu haldast. Já, ég held að svolítið lykillinn að þessu verður framhaldið varðandi húsnæðismarkaðinn. Og hvað eru þær aðgerðir? Þær eru ekki allar konum til framkvæmda. Það er verið að hækka húsnæðisbætur, það er verið að ræða húsalög. Það minnkar ekki verðbólgu, hækka húsalög. Ég geti fært rök fyrir því að það eykur verðbólgu. Það getur, ef húsalögin verður ekki endurskoðuð, þá getur þetta allt í núverandi umframeftirspurn og litlu framboði, þá getur það haft áhrif beint út í verðlag. Það er bara hárrétt. Þannig ég held að húsalögin þurfa að skoða samhliða. Uppbyggingin er bara, það vantar lóðir, það vantar hraðar uppbyggingu og svo eins og við nefndum einhver sérstakar aðgerðir, tímabundnar eða langvarandi sem svona dragur spákaupmennsku og svona vinna með þessu markmiðum. Ég meina hættar á því að náist markmið samningsins ekki þá verður þetta mjög þungt ástand á næsta ári. Það sé alveg ljóst. Og við getum sagt að húsnæðismarkaður í Íslandi, hann fer versnandi. Spákaupmennir eru ráða meiru. Það eru færra svona venjulegu fólki sem á efni á að kaupa húsnæði. Húsnæði er óöruggara, húsnæðiskostnaður fer hækkandi. Já, það virðist ekki vera mikill pólitísku meirihluti til að bæta úr þessu vegna þess að það er búið að lofa bótum frá 2019 og jafnvel fyrir. Og það hafa komið tillögur og svo hafa þær ekki ratað í gegnum þingið. Viljum, ég sagði að þú svona játtir því að það væri húsnæðismarkaðurinn sem væri lykilatriðið því það er ósamið hjá ykkar fólki. Heldur að húsnæðismál spili þar inn? Það er ekki lykilþáttur vissulega einhverju leyti en okkar fólk kannski býr við þann lúxus að búa við heldur betra húsnæðisöryggi heldur til þess hópar hjá Eflingu sem sannarlega þurftu hjálp en eins og Þannig að krafan breytingar í húsnæðisstefnunni munu ekki koma frá ykkur. Þannig að við verðum bara að fá okkur pólitíska vakningu aðgerðir í húsnæðismálum. Ég meina stóri vandinn kannski í þessu öllu og það er talað sameiginleg markmið er að kröfurnar svona sögulega séð hafa alltaf byggt á því sem að almenni markaðurinn segir og það er samið fyrst í almenna markaðinn og það er talað sátt og þeim grundvill og svo framvegis. Kannski lærdómurinn til framtíðar er bara að fá þess að 2 markaði saman til þess að skapa einhverja sátt einhverja meginstefnu. En eins og Róbert kom inn á áðan þá er það miður þannig að við þessar aðstæður þá munu hækkun húsnæðisbóta og annað líklega bara fara í verðlagið þau eru með svona miklu umframeftirspurn allan til skamstíma og Seðlabankinn hefur nú sagt það bara með aðgerðapakka stjórnvalda að hann muni setja þrýsting á stýrivaxtastig allan til skamstíma en svo held ég við þurfum að passa okkur á því að tala ekki alltaf þannig eins og það hangi allt á
einhverjum prósentum til og frá í þessum kjarasamningum. Það eru aðri þættir sem að hafa áhrif á verð hérna á markaði. Fjármálaráðuneyti hefur nú reynda nýlega svona svo til afráðu með öllu að það hefur verið til staðar svo kvöldu hagnaðardrifin verðbólga á Íslandi eftir 2022. Ekki Seðlabanki búin að votta það að þetta hafi ekki verið til, þetta sem að þú hefur meðal annars lagt mikla áherslu á að vera verðbólgu valdandi? Já, það getur vel verið að það sé ekki sko merki á svona breiðum grunni að álagning hafi aukist á markaárið 22 og 23, en það eru engi merki hún hafi minnkað hlutfallslega heldur. Og í gegnum hagnaður hefur allavega aukist mikið. Hagnaður hefur aukist, krónutölu þá framlegð allavega hefur verið að aukast í mörgum greinum og það var jafnvel svigrúm til þess að lækka hlutfallslega álagningu í gegnum þennan 9% hagvöxtur árið 2022 og ég held að bara lærdómurum fyrir flesta hérna og hvað sem verkalýðshreyfingin eða annað að hætta að leita alltaf að sökudólgum en vera kannski aðeins balanseraðar í umræðinni. Það bara ekki rétt sem Seðlabankinn segir eða fjármálaráðuneytið að það séu engar vísbendingar að svona verðhefðum fyrirtæki hafi haft áhrif á verðbólguna og hún gerir það. Ok, þetta kannski mál sem að ætti að vera að ræða og maður myndi búast við því að kæmi frá ríkisstjórninni, nýmyndaðir í ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar. En mér finnst nú áherslunar ekki vera alveg þarna, það sem að vera að ræða. Það verið að bjóða okkur upp á útlendingamál og orkuskort og fleira, þannig að sömuleyti hefur svona eins og hafi slitnað í umræðinu efnahagsmál. Ég nú bara að tala svona almennt að mann finnst ekki vera þungi í þessu. Og umræðin á þingi til dæmis að þar kemur fram lítil gagnrýni á raunverulega peningastefnu Seðlabankans sem að mér þætti nú, að því að ég held að það sé það sem almenningur upplifir sem bara hvort þessi dottinn í eitthvað fáránleika að á ég að þurfa að bera allar þessar byrðar í einhverju sem að til þess þú efast að skilja árangri. Já, algjörlega. Og ég bara hef þungar ágjör að það er engin merki úr stjórnmálunum að það sé einhver áform eða vilji til að grípa inn í á vettvangi ríkisvalds og sveitafélaga til þess að breyta þessari þróun. Við sjáum alveg hvernig þetta liggur og eins og þú nefndir áðan að það eru yfirgnæfandi líkur á því eða mikla líkur á því í öllu falli að staðan á húsnæðismálunum sé versnandi. Og það er bara það sem er þá aðalatriðið meiri segja. Þess að húsnæðis- og mannvirkjastofnun byrjað að viðurkenna. Já, vegna þess að það er stærsti drifkraftur verðbólgunar eins og núna og þetta verða menn að skoða í samhengi við alvöru inngrip, þetta er alvöru kreppa og það er líka hættan á því að kjarasamninga tilraunin að hún mun ekki heppnast, þá mun það hafa mjög vondar afleiðingar. Og ég bara þegar ég er að horfa á sjónvarpið og sé þessar væmnu, aumu auglýsingar frá samtökum atvinnulífsins það að stöðuleikin komi ekki af sjálfum sér og þetta er eins og sé verið að lesa eitthvað sólarlagsljóð svona og verkefnið er ekki búið og svo er ekkert meira í því. Maður sér hvergi merkjum það að samtök atvinnulífsins séu að beina einhverjum þrýstingi á sína meðlimi að tosa niður álagninguna eða leita meiri framleiðni aukningar í stað þess að sækja aukin hagnað í meiri umsvif í kringum veltuna og álagninguna sem er alltaf freisting fyrir stjórnendur fyrirtækja. Og mér finnst vanta allan alvöru vilja til að taka þetta sem alvöru prógram eins og þetta var lagt upp sem eins konar svona þjóðarátak gegn verðbólgu og það bara vantar, það er bara stórar eyður í stjórnmálunum og líka hjá atvinnurekendum. Verkalýðshreyfingin er búin að skila sínu og bara það verða vondar afleiðingar ef þetta hefnast ekki. Kannski er þetta svona mál sem að það var talað að Katrín Jakobsdóttir hafi svolítið lagt áherslu að ná þessu í gegnum ríkisstjórn. Nú er hún hætt, þannig að þetta er kannski bara munaðlýsingin í ríkisstjórninni. Já, hún sinnti þessu vel, við urðum varir við það sem að vorum í þessum viðræðum við ríkisvaldið að ég tel að við hefum ekki náð þessum árangri frá ríkisvaldinu án hennar.
það bara sanngjarnt að segja. Árangur kemst ekki höfn kannski vegna þess að hún farin. Það getur líka meira verið. Það ekki til þess að ræða það, þá verður ég að kalla á aðra fræðingar sem eru stjórnmálafræðingar. Gerir það kannski. Þakka ekki hérlega fyrir komuna. Það er búið að vera mjög áhugavert, Stefán, Vilhjálmur og Róbert. Takk fyrir. Takk sömuleiðis. Og við ætlum að sitja hérna áfram að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið í sæl og blessuð og velkomin í þingið á mánudegi sem fastur liður hér á Samstöðinni. Við ætlum að hafa þáttinn örlítið funkaðri heldur en stundum áður. Við ætlum að ræða svona hið persónulega í bland við hið pólitíska. Það verða 2 þingkonur hér í spjalli við mig eftir andartak. Það eiga það sammerkt að það eru 25 ár síðan þær settust fyrst inn á þing. Muna sannarlega tímana tvenna. Nú hér í seinni hluta þáttarins koma 2 fyrrum blaðamenn. Annar blaðamaðurinn hefur töluvert beitt sér gegn spillingu og þessir fyrrverandi blaðamenn eru báðir orðnir starfsmenn þingflokka á Alþingi og við ætlum að heyra í þeim, spyrja hvers vegna takið þetta skref. En Þórunn Sveinbjarnardóttir og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, velkomnar. Takk kærlega. Það rétt sem framkom ekki satt að heil 25 ár eru liðin síðan þið stiguð fyrst inn á Alþingi. Já, það var sem sagt vorið 99. Við vorum nýfermdar, vorum mjög bráðgerar báða 2. Algjörlega. Og en þá vorum við sem sagt kostnarinn sem aðalmenn í þeim alþingiskostningum. Og þá var kjördæmaskipunin önnur heldur en hún svo sem í dag. Það var gamla Reykjanes. Já, það var gamla Reykjanes kjördæmi sem var að mínum að frábært kjördæmi, ekki það að Suðvestur sé ekki líka en það sem að heillaði svona eftir á líka með Reykjaneskjördæmi var að þetta var svo fjölbreytt, allt frá landbúnaði, verslun, sterkum sjávarútvegi og svo framvegis, þannig að og mér hefur alltaf þótt Reykjanesi vera svo nær Hafnarfirði heldur en kannski Hornafirði sko. Ekki bara landfræðilega. Nei. Urðuð þið vinkonur af því að Já, bara hrista saman. Við kynntumst í kosningabaráttunni svolítið, svo bara hefur það þróast og elst í gegnum árin, algjörlega. Marga fjörun og sopi saman, algjörlega. En lifa það af. Já, lifa það af. Nei, það er nú eitt af því sem að það dásamlega við pólitíka, maður eignast góða vini líka þvert á flokka og Þórunn tvímælast eina mínu betri vinkonum og manneski sem að maður hefur blessunarlega náða að kynnast í gegnum stjórnmálin og það er hún á Þórunn og svo ég kannski önnum manneski sem að við saknum báðar, það er Gunnar Ögmunds sem að ég þekkti aðeins áður í fórun á þing 99, hún kom líka inn á þing 99 ég þekkti hann í gegnum bara í rauninni tengdamamma hennar og mamma voru saman í saumaklúbb og hafði af og til hitt hana og ótrúlega heillandi manneski eins og náum við að kynnast svona vel og verða mikla vinkonur líka sem að einhvern veginn gerði allt bæði stjórnmálalífið og bara svona félagslífið miklu betra. Þetta er svona þessi stórbrottin karakter sem að hún var. Já, blessuð minningu. Hún var náttúrulega algjörlega einstöku eins og allir vita sem að henni kynntust og mínar rætur í kvennalistanum, þar kynnist ég Gunnu og þetta frábærum konum, þar sem að margar hverjar voru með í að stofna Samfylkinguna og eru í henni og ég segi eins og Þorgerður, mér finnst skipta mjög miklu máli að fólk geti tala saman þvert og flokka, það verður ekki alltaf vinátta, þarf ekki að vera þannig, en það er svo ofsalega mikilvægt að við höldum í virðinguna fyrir hvert öðru og hlustum hvert á annað. Ég meina, ég get verið alveg svakalega ósámála einhverjum þingmönnum úr öðrum flokkum og stundum þessi í mínum eigin flokki en það þarf að ræða sig í gegnum það og það er nú listin við það að vera í pólitík að geta tala saman, komist að niðurstöðu miðla málum þegar að það þarf
og vera, ég meina, vináttan er bónus, hún er alltaf, hún er yndisleg, en það er svona, þessi svona vilji til þess að vinna saman og ná niðurstöðu sem að skiptir mestu máli finnst mér. Já, og þetta segir þú sko núna á tímum mikillar sundrungar og ósáttar og vantrausts, bæði í raun gagnvart opinberum stofnunum og stofnunum eins og Alþingi, en ekkert síður er vantraust gagnvart einkaframtakinu. Ég heyrði Jón Gnarr á framboðsfundi á Akureyri á laugardaginn síðasta, núna í fyrradag. Þá heyrði ég hann sko taka svolítið óvæntan snúning að áheyrendum hans á fundunum fannst. Hann fór að hæla Alþingi. Og hann fór að tala að honum fyndist bara mjög margt gott við Alþingi og alþingismenn. Og ég heyrði bara hvernig sko það mátti heyra saumnál detta eftir hann sagði það. Og það var augljóst að það voru ekki allir sammála þessu og mörgum fannst þetta svona áhugaverð vending því að hann hafði líka rétt á undan rætt ofmettun embættismanna og talaði að þeir réðu og miklu hér og væri ekki nógu skapandi og frjóir og allt það. En af því að ég nefndi þetta með vantraustið og það allt saman sko, finnst ykkur eitthvað núna í tíðarandanum vera öðruvísi en verið hefur frá því að þið stigu fyrst inn á þing? Hvað ráðum við? Ýmislegt. Það er margt mjög mikið breyst. Fyrir það fyrsta vil ég nú bara taka undir með Jóni. Ég hef verið að hlusta svolítið það sem hann hefur verið að segja og mér finnst hann og kannski ekki að koma á óvart því að hann, mér finnst hann oft nálgast hlutina öðruvísi opáslega ekki bara klár heldur, mér finnst hann vera oft með þessa innsýn og snerstingu inn í íslenskt samfélag en líka íslenska pólitík sem að það er ekki allir sem að sjá það sem að hann er að sjá, þú veist, og ég náttúrulega fyrir utan það að hafa ótrúlega gaman að því að hlusta á henni, þá finnst mér að líka vera sína svolítið bara úr hverju hann í gerðun hann huga er að snerta líka þessi málefni sem er ekki endilega vinsæl hverju sinni, það er miklu vinsælla að segja bara, þetta er litið Alþingi að tala illa þingmenn og ég held að það sé einn mesta meinsemdin fyrir okkur, ekki bara fyrir okkur sem fyrir í pólitík, þú veist, eitt af því sem að lærir í gegnum öll þessi ári í pólitík er að taka ekki hlutina eins mikið inn á sig, en það sem að gerir og við erum að sjá það víða heim er það hvernig það er að verða alltaf því svona íþrótt að tala niður lýðræðislega stofnanir og lýðræðislega stofnun hér er náttúrulega Alþingi. En hver lýðræðislega stofnun er Alþingi í dag? Hver lýðræðislega er hún? Að hver miklu leyti er hún í höndum atvinnurekenda valdsins og þess vegna kemur einmitt að því sem ég ætla að segja, það sem að mér finnst vera mesta áskorun í dag alveg svo var á svona tíma en jafnvel enn meiri er að þora að standa með eigin sannfæringu, vera frjáls í pólitík og það finnst mér kannski það besta í dag í mínu pólitíska lífi er að bara segja hlutin maður fyrir utan það að vera orðin nokkuð gömul í þessu og að vera óhrædd við að taka ákveðnum málum og það sem að mér finnst vanta eftir öll þessi ár er að ákveðnum svona kerfum sé breytt svona grundvallar struktúr, ég get alveg nefnt bara allt frá jómfrúræða mín á þingi, fjallaði einn maður eitt atkvæði, það var bara stutt ræða, 2 mínútna ræða og hún fjallaði fyrsta máli sem að við samþykktum á þingi og það var breyting á stjórnarskránni og það var verið að minnka vægi atkvæða en það var ekki að ganga við vorum ekki að ganga alla leiðina. Þetta er dæmið það sem að ég hefði viljað sjá á þessum 25 árum, bara eitt dæmi, svona grundvalla prinsipmál, einn maður, eitt atkvæði, yfir í alls konar, þú talar um atvinnurekenda, ég náttúrulega, það skiptir okkur öllu máli að hér sé burðugt atvinnulíf, að við búum hér við samkeppnishæf lífskjör, það gerum við ekki án atvinnulífs, en atvinnulífið eins og við öll þarf við að búa við skýrar og gegnsæjar reglur. Og okkur hefur pínlítið mistekist þar en við Þórunn hefur náttúrulega líka rætt það hvað hefur breyst og í gegnum áður og svona hvað er það mesta sem við tökum eftir og það er svo margt í því sko, bara þú nefnir Jón Gnarr og ég tek undir með Þorgerði að hann hefur þennan einstaka hæfileika
til að greina samfélagið og segja hluti með þeim hætti að fólk segir svona, já, auðvitað, þú veist, þetta auðvitað svona. Nákvæmlega. Og, frekikallinn, ég meina, hann skilgreindi frekakallinn, við þekkjum hann allar, en hann bara einhvern veginn, já, meira sem nokkuð vel, oft hitt hann. Sennilega sá pistill sem er bara mest lesin nánast frá upplæði í sögu fjölmiðlunum í Íslandi. En þar líka bara hitt hann bara beint í mark. Og ég meina, Jón og bestiflokkurinn bjargaði ýmsu í kjölfar hrunsins, bjargaði okkur frá miklum leiðindum held ég, vegna þess að það voru erfiðir tímar. Hann afhelgaði svolítið stétt stjórnmálamanna, hann sýndi okkur fram á að við þurfum ekki öll að fara í gegnum Valhallaskólann. Nei, og það held ég að sé nú svona kannski, sko, þú veist, þær heldur ekki þannig, Björn, að allt hafi verið gott í gamla daga, eða þar hafi verið svona lýðræðis og stjórnmála starf sem að ég meina, helmingaskiptin gleymast oft, ég meina, það eru, þú veist, kerfið okkar byggist upp á ákveðni valdaskiptingu í landinu, hún að vissulega ennþá til staðar, en við störfum inn í lýðræðislegu kerfi, hvort sem að við erum kosin á alþingi eða í sveitarstjórnir eða annað, og það eru þessi lýðræðislegu ferli sem skipta svo miklu máli, og þau gera það inn á alþingi, og ég hef í sjálfu sér, ég meina, fólk fær fólki sem það kýs, ef ekki bara orðaða þannig, hvort sem að það er inn á alþingi eða annar staðar. Það sem skiptir máli er að við skiljum hvers virði þetta kerfi er, af því það er sótt að lýðræðum allan heim, í Evrópu, í kringum okkur, og við sjáum bara hvað er að gerast, og það er undirliggjandi rosalega, sko, ég kalla það fasisma á fínum fötum, sem er mjög víða í stjórnmálunum, og við þurfum öll sem ætlum að stunda lýðræðisleg vinnubrögð og vera kjörnir fulltrúar, hvort sem við erum til vinstri eða hægri eða í miðjun eða eitthvað staðar annar staðar, að skilja að það er þetta kerfi sem er verið að sækja að. Og mér finnst það vera, sko, við erum komin einhver næstu því 25 árin í nýja öld, og það hefur margt ekki gengið vel á 21. öldinni, það er hrikalega ófriðlegt í heiminum, við erum svolítið sitjum uppi með það að hafa ekki náð að koma fólki í gegnum fjármálakrísur, við ráðum ekki við loslagsbreytingar, við erum svolítið sem samfélög að Íslenska ríkið virði sumpart van fjármagnað til þess að takast á við Já, það er sko augljóslega þannig á köflum, en það snýst líka bara forgangsröðum fjármuna. Ég meina, ef við förum í ríkisfjármálin, þá snýst það fyrst og fremst það, en líka sanngjarnabyrði og jöfnuð og annað slíkt. En mér finnst við, sko, ég verð alltaf pínu, svona, mér finnst það pínu billegt þegar að þú setur öll sem að taka þátt í stjórnmálum á okkur bás og þið eruð svona og þið eruð hinsegin. Þú veist, fólk alls konar, það hefur hugsunir og það fer í pólitíkum alls konar ástæðum, en það sem er mikilvægast er að við sem samfélag skiljum, þú veist, hvers vegna við erum lýðræðis samfélag og hvað er miklu, þú veist, það skiptir öllu máli að við höfum trú á því kerfi og að við tökum þátt í því. En það er bara aðeins ef ég fæ einmitt að koma inn í þetta, því að þetta er svo góð lýsing hjá Þórunni, að það er þessi tilhneiging að segja, sko, einmitt, það eru við og þið, sko. Meðan að orðið er kannski það eru við og þið, það eru við öll saman og talandum þessi síðustu 25 ár, að því við erum nú komnar hérna meðal annars út af því, að þá finnst mér einmitt við við getum talað forgangsröðum fjármuna, við erum að fara betur með fjármuni, ríkissjóður, þú veist, við erum enga síður með mestu skattbyrði á Norðurlöndunum, við þurfum greinilega að fara betur með fjármuni, við erum samt ekki að standa undir ríkum varnarkostnaði, við erum að standa undir krónukostnaði sem hleypur á 20 milljarða hverju ári og ég myndi gjarna frekar velja að sjá það inn í innveðu uppbygging og svo framvegis. Ég ætla ekki að ræða það núna, en það er samt þannig að lítið ríki eins og Ísland, hvort sem það er í loftslagsmálum eða bara að standa vörðum lýðræði og frelsi, ekki bara hérna heima, heldur það skiptir máli að það sé allstaðar í þeim löndu sem að við höfum hvað mest samskipti við, hvort sem það er í Evrópu eða Bandaríkjunum, svo dæmi séu tekin. Að mér finnst við eiga eftir að íta enn frekar undir það hvar hagsmunum okkar er best borgið, hvernig við verjum þetta lýðræði, og ég held að alþjóða samskipti fyrir okkur Íslendinga eru gríðarlega mikilvæg og ég bara við sjáum það öll þau skref sem við höfum tekið í alþjóðamálum,
hvort sem að það eru EFTA eða núna því við erum að fagna 75 ára afmæli NATO, það sæti við borðið var okkur gríðarlega dýrmætt og hefur verið okkur dýrmætt og við þurfum að nýta þessi tækifæri og það sem að mér finnst erfitt núna, það eins og það megi ekki hleypað umræðinni til dæmis aðildina Evrópusambandinu eða aðra dýpri alþjóðasamvinnu. Miklu frekar núna atlaga að til að mynda EES-samningnum, maður að finna það að svona ysta hægrið vill bara slíta sig frá EES-samningnum og fara einhverja tvíhliða samninga sem algjör della og bara ógn við okkar hagsmuni nútímas í dag. Hvað sem við berum niður, hvað sem við erum að tala lýðræði, frelsi, mannréttindi og svo framvegis. Þannig að þessar stóru spurningar finnst mér, við erum ekki búin að þróa okkur á þessum 25 árum lengra. En þessi þróun, hver lítið við ræðum ESB núna, það ekki sumpart, eru þið ekki sumpart pínlítið ábyrg fyrir því? Þið takið ESB svolítið út á dagskrá hjá Samfylkingunni og þið eruð að leita að aukinni sátt og ekki vera með þessi átakamál og allir fyrst að einhvern veginn plæja jarðveginn en það ekki bara svolítið eins og stinga höfðinu í sandinn? Já, ég nú ekki sammála því að það sé þannig, en það þetta þannig að Kristrún Frostadóttir, nýr formaður Samfylkingarinnar, hún búin að vera það í 1,5 ár, leggur ákveðnar áherslur og það eitthvað sem flokkurinn að vinna við og við erum öll saman í því að fara í grunngildi, grunnmál sem varða heilbrigðisþjónustu, velferð, atvinnu, samgöngur, kjör, húsnæði og við sjáum það svo ESB aukið vægi. Ég meina við sjáum að þetta það hefur hljómgrunn, fólk skilur hvað við erum að segja og við höfum auðvitað Samfylkingin Jafnaðarflokkur Íslands hefur á þessum 25 árum rúmum sem að hann, eða 25 árum sem hann hefur verið til auðvitað bæði farið í hæstu hæðir og lægstu lægðir og við erum svolítið að vinna okkur upp úr erfiðum tíma 2016-17 og næstu búið þurrku ykkur já, ég meina það munaði núna mælist í kannski 25 og þannig eru stjórnmálin og við erum svo sem ekki eini stjórnmálflokkurinn íslenski sem hefur lent í því en nú erum við að fá góðan hljómgrunn meðal kjósenda og það alveg augljóst að áherslur okkar eru þær sem að hljóma og fólki finnst að skipta máli og ég held að það sé meðal annars vegna þess að við höfum tekið svolítið augun af þeim kerfum sem að halda þessu samfélagi gangandi. Velferðarkerfinu, hvort sem við erum að tala félags- eða heilbrigðisþjónustu, velferðarkerfi verður að vera sterkt líka fyrir atvinnulífið. Og það það sem að þessir grundvöllur hefur kannski ekki mikið verið til umræðu. Við erum Evrópusinnar og ég held hafi nú svona í gegnum árin talað alveg ágætlega fyrir því og ég staðráðin í því og fullviss það að Ísland á heima í Evrópusambandinu. Og pláss fyrir aukna áherslu á það hjá ykkur þegar þið hafið afgreitt önnur mál? Það pláss fyrir það hvort þið hins vegar það kannski það sem kemur út kannski ekki það sem endilega til umræðu alla daga inn í flokknum en ég held að það svona það þýðir ekki að við séum búin að setja eitthvað alveg til hliðar. Við höfum hins vegar öll horfst í augu við það. En það væri það búin að setja tilvistar einn af hornsteinum. Já, ég meina við fórum fremst hér fyrir aldamótin síðustu. Við vorum með allsherjar atkvæðagreiðslu í Samfylkingunni Evrópustefnuna að við vorum að sameina ólíka flokka og niðurstaða hennar var alveg skýr og þannig gátum við urðu við Evrópuflokkur bara mjög góðum grundvelli. En ég held hins vegar að við, og ég vissum að Þorgerður mótmælir því ekki, að ef við færum núna og segðum við fólk, á morgun ætlum við að gangi í Evrópusambandið, það þyrfti miklu lengri aðdraganda. En það svo sem enginn að tala um það. Nei, það enginn að tala um það. Ég ætla ekki að fara út í, þetta náttúrulega veldur mér ákveðnum vonbrigðum að því að þetta hluta því sem að ég hef verið að tala um og var að segja hér áðan að við höfum ekki tekið umræðuna lengi og það hluti af ábyrgð stjórnmálafólks að leiða umræðuna, ekki fara bara það sem að mælingar segja eða hvað svona þægilegast og hluta því að tala um þann ójöfnuð sem að kemur meðal annars í gegnum íslensku krónuna og allan þann auka kostnað og það stundu hjákátlegt að hlusta á Sjálfstæðisflokkinn tala um að hann flokkur skattalækkana þegar hann viðheldur mestu sköttum á íslenskan almenningi gegnum íslensku krónuna. Bara hluti af því sem að mér finnst vont að við gefum stuffið og hluti líka sem að við þurfum að ræða, það svona prinsipmál sem ég vona
að samfélkingin, og ég ætla nú ekki að fara endilega út í það, sé ekki heldur búin að yfirgefa, og það auðlindagjöld og það prinsip að auðlindir þjóðurinnar séu tryggðar til að mynda í stjórnarskrá og með tímabindingu. En af því við erum komin hérna, og ég ætla ekki að fara út í umræðu samfélkinguna, að Það verður gaman að sjá okkur vinkonunnar rífast eftir. Já, þú veist, mér finnst þetta að vera hluta af því, Björn, einmitt hvernig stjórnmálafólk hverju sinni fer með okkur inn í framtíðina, og mér finnst það ekki til hagsbóta, og það ekki í þá hagsmuna almennings að setja mörg mál á ís, hvort sem að það eru Evrópumálin eða einhver önnur mál sem eru sko risa hagsmunamál sem að koma að kjarna okkar samfélags varðandi réttlæti, varðandi jöfn tækifæri og svo framvegis. En af því að þú varst að spurja okkur hérna hvað við breyst á þessum 25 árum, að þá við aðeins heyrðumst í gær og við vorum sammála, og hún Þórunn dró einmitt svo réttilega fram, og það kannski tvennt, og það eru samfélagsmiðlarnir, það ekki spurning, það risa breyta. Og breytir ykkar lífi mikið sem opinbera persóna. Já, þú veist, ég kann ekki rosalega mikið á þessa samfélagsmiðla, en ég kann samt þó það að nota þá, og mér finnst stundum ótrúlega heillandi að fylgjast með bara líka fjölskyldum og vinum og svo framvegis, en það líka áhugavert að sjá hverjir eru flinkir í að beita samfélagsmiðlum og nota þá í þáu góðs og stundum ekki alveg nægilega til góðs. Það risa breyta og líka snertir svona, finnum maður ekki síst á þeim sem eru að því reynsla svolítið vanmetið fyrirbæri og veitir manni kannski ákveðna róa ákveðnum stundum að það verður oft meira svona taugatrekkingur í þinginu ef eitthvað fer á flug á samfélagsmiðlum í staði fyrir að segja, já, þetta bara eitt sjónarmið, en þá stýri það allt og miklu, finnst mér, og síðan það hinn þátturinn sem risa breyta, og það sem Me Too. En það auðvitað líka, sko, eitt með samfélagsmiðlarnir og allt sem þeim fylgir sko, að því við vorum nú að ræða hér aðeins lýðræðið, við þurfum kannski að skoða þá í því ljósi, af því að eins og við öll vitum að þá þrýfumst við flest inn í einhverjum bergmálshellum á okkar vinabúblum og það hefur áhrif á, og það verður einmitt svona eins og Þorgerður segir, stundum verður svona uppnám út af einhverju sem kannski skiptir í rauninni engu máli. En þú veist ekki hvort það skiptir máli. Nei, en ég meina, en þá þarftu líka, en þá þarftu að hafa fullvissu fyrir hvað þú stendur, hversu þú ert í pólitík og vera með kjarnan á hreinu. Samfélagsmiðlar geta einmitt mjög fínir og flottir og gaman að vera á þeim og gaman að fylgjast með og svo þú veist, það fullt af fólki sem mjög flinkt að nota þá og svo við, kannski, ég ekkert sérstaklega flink á samfélagsmiðlum, en ég nota þá að sjálfsögðu til þess að snerta og koma skilabóðum út, en við þurfum þetta líka að horfa á þá í samhengi, sko, hverjir eiga þá, hverjir geyma upplýsingarnar, gervigreindin, algoritmarnir, það allt þetta sem býr þarna baki og gjörbreyting frá það eigum við í rauninni að vera að ræða sem, sko, stjórnmálamenn og svo erum við, hérna, því ég nefndi það með Þorgerði í gær, Me Too, það risabylting fyrir konur í pólitík. Hvernig það hefur breytt ykkar starfa? Já, fyrir mér það ákveðið, var ákveðin svona, fyrir utan að vera þessi augljósa opnun, og þegar við förum inn á þráðinn 2016-17, stjórnmálakvenna þráðinn, eða hópinn sem þá var stofnaður, þá bara koma sögurnar bara í bunum og það kemur auðvitað í ljós að þetta ekki ég líka heldur við allar og við höfum allar þurft að kljást við feðraveldið, kerfið, mishuggulega kalla í gegnum tíðina, unga og gamla, sem stjórnmálakonur út í samfélaginu, og það var einhvern veginn bara eins og fargi, alltaf ég lýsi, fyrir mig var þetta eins og að væri fargi af mann létt. Förum aftur til ásins 1999, þegar þið farið fyrst á þing. Þá talað til ykkar niður og eins og þið séu skólastelpur og þið séu bara ekki verðugar og eigið að þakka köllunum fyrir að þeir ráði ykkar framgangi. Hvernig hafa tímandi breyst? Já, þeir hafa náttúrulega breyst, sko, það ekki spurning, til eins betra í þessu. Og ég ætla rétt að vona að ungar konur í pólitík sé ekki endilega að lenda í því sama og við lendum já, það náttúrulega bara alls konar sem að svona, hvað sem yfir því að allt frá því að vera tala niður til manns
ætla manni aðra hluti, þú veist, fara í ákveðna málaflokka, ekki aðra málaflokka sem að strákarnir hafa verið mikið að einbytta sér að yfir í bara áreitni, alls konar. Kynferðislega áreitni. Já, líka það. Innan bara mér fannst það ágætt þegar það var þessi miðilla, það bara ákveðið, það bara búið, en það var áreitni, já, það var alls konar, já, kynferðislega, innan þingsins, innan og utan, kynbundin og kynferðisleg, og ég held að það sem að kannski sé, sko, þú veist, þetta þekkja allar konur og þetta þekkja allar konur í stjórnmálum og það einhvern veginn það sem var svo frelsandi við MeToo var að við settum þetta bara allt út, við trúðum hver annari fyrir sögunum okkar, en við ákváðum líka að hafa það þannig að við ætluðum ekki að fara svo að segja öllum öðrum frá sögunum okkar, að við bara fengum að trúa hver annari fyrir þeim og það eldi okkur mjög mikið og vonandi konurnar sem síðan hafa komið inn í pólitíkina og ég held einhvern veginn að, þú veist, ég meina við erum búin að vera í þessu lengi og ég segi eins og Þorgeir, ég meina reynslan færir manni ákveðna svona ró, ákveðna, þú veist, ég kannski ekki eins uppnæm eins og ég var hérna einu sinni, en það líka þannig, ég meina ég lendi ennþá í því að ég legg eitthvað til og svo síðar á sama fundi leggur eitthvað kall sama til og þá heyrist það. Við erum ennþá að lendi í þessu. Við erum ennþá að lendi í því að karlar hlusta og kalla og það alveg, hefur ekkert með stjórnmálaflokk að gera eða neitt annað. Það bara eitthvað sem þarna út í samfélaginu. Já, fólkið út í hagsmuna og atvinnulífinu náttúrulega, þar eru kallar meira ráðandi. Já, og ég meina og ég held bara með að við svona það sem að ég hef heyrt og þá held ég að sko fyrir að lífið getur bara verið mjög töff fyrir ungar konur á framabraut í atvinnulífinu. Ég held að það sé ekkert einfalt heldur. Já, ég held að það sé alveg hárrétt en ég vil þó draga fram að ég dáist að ungu konunum í dag hvernig þær að nálgast hlutina og mér finnst þær vera hugrakkar, mér finnst þær vera miklu skýrari að setja mörk og þora að setja mörkin og mér finnst það svona aðdánavert að fylgjast með þeim hvort sem maður í pólitíka út í atvinnulífinu en hvað með góðum að sér alveg það eru líka ákveðna takmarkanir sem að þær standa frammi fyrir aðrar heldur en við vorum með á sínu tíma en ég held að hvert skeið, hver kynslóð kvenna sérstaklega leggur sína lóða á vogarskálarna til þess að næsta kynslóð kvenna hafi þetta örlítið betra og þú veist, það ekki spurning, við erum á réttri leið ekki, það mikill munu núna eins og ég segi og frá því 99 síðan við byrjum en þetta ekki komið, það ekki þannig ég ekki þá engungu að tala kynbundu launamenn sko, heldur svo margt af þessum litlu atriðum sem að skilaði yfir að það sé þá bara raunverulega verið að hlusta á það sem að konur að segja yfir í svona aðra þætti varðandi áhrif, varðandi völd, varðandi öryggi. Já. Og þótt ég hafi nú aldrei talist til valdakalla sjálfur þá hefur einmitt ungt fólk kennt mér það síðustu áratugi að ég sé gamaldags og ég sé með alls konar skilyrðingar og í alls konar höftum sem kall sem elst upp við auðvitað kynbundin gildi og til dæmis ein dóttir mín sem rúmlega 30, hún eiginlega stanslaust með mig í svona endurhæfingar og nútíma uppfærslu námskeiða unga kynslóð og það virkilega gott, hjálplegt að hvað sko rödd sennilega eins og þeir segið vegna MeToo hvað þessi rödd orðin sterk og það þá erfiðara fyrir þá karla sem að hafa haft svolítið samfélagið í eigin greip að koma illa fram við þems hóp eins og þingkonur í dag. Þið sjáuð alveg augljósum. Já, það auðvitað sem betur fer það þannig að við erum að færast í rétta átt og það sem að konur auðvitað hafa núna, ungar konur, ungi karlar, kvár, hafa fyrirmyndir og það voru ekkert rosalega marga fyrirmyndir þegar við vorum að alast upp. Það voru nokkrar. Fyrir mig var það kvennalistinn sem var svona
hugljómunin í rauninni. Og Vigdís Finnbogadóttir Vigdís að sjálfsögðu og nú eru svo margar góðar fyrirmyndir, held ég. Og það eru þetta mikilvægt að vera góð fyrirmynd, en unga fólki líka að kenna okkur alla daga. Af því að við þurfum einhvern veginn að skilja, þau bara eru pródúkt af allt annars konar samfélagi heldur en við þrjú ólumst upp í. En við erum öll fædd árið 1965 held ég, er það ekki rétt? Jú, það passar. En það varðandi fyrirmyndir að bæði hérna heima, ekki spurning, Vigdís svo sem að náttúrulega svona brýtur blaði í ekki bara okkar sögu heldur, bara alþjóðlega. Og talandi alþjóðlega, þá skiptir máli að við erum búin að sjá til að mynda fórseta framkvæmdastjórnarinnar Ursulu von der Leyen, hún búin að vera nokkuð lengi og staðið sig vel, við erum að sjá sterkakonu hér í fortíðinni líka sem að höfðu áhrif á Norrlöndu, hvað sem að það Gro Harlem Brundtland eða síðar með í Noregi Erna Solberg, við erum að horfa núna upp á Mettu, við erum að sjá sterka stjórnmálakonu, talandi unga konu sem að hafði mjög mikil áhrif og gerði finnst mér setti svolítið nýjan vinkilinn í pólitíkina með beitingu samfélagsmiðla og það bara hvernig hún nálgaðist hlutin Sanna Marin sem að hjá forsætisráðherra Finnlands sem að gerði þetta mjög vel og vakti að mínum að mikla umræðu á jákvæðan hátt pólitíkina og dróna svolítið annað ljós líka ekki síður fyrir ungar konur. Ég fann ofta samtölum mínum og hef fundið að hún skipti máli í þessari stóru mynd. Og jafnvel börn eins og Greta Thunberg og hvernig Bandaríkja forseti hjólaði í hana og það byrtist náttúrulega manni þessi kynbundni. En það líka, ég tek undir með Þorgerðum, Sönnu Marín, Jacinda Ardern frá Nýja Sjálandi, líka annars svona dæmi kornungan forsætisráðherra. Og ég var leið þegar þær hættu. Mér fannst það mikil synd og það held ég að sé umhugsunarefni fyrir okkur öll og við vitum að það ennþá þannig að konur endast ekki lengi í pólitík og karlar. Ekki nema við. Það er alltaf einhverju undantekningar. Það er alltaf einhverju undantekningar og það eru þetta bara eins og það og svo tekum maður sér hlé og maður kemur aftur og það er alls konar hægt að gera í lífinu en það líka, mér finnst það ekki alveg segja góða sögu af stjórnmálunum að ungar konur sem að fara, þú veist, í rauninni eins langt og hægt að komast verða forsætisráðherrar séu síðan svona hálfpartinn raktar í burtu. En tölum aðeins núna það að taka hlé og koma tilbaka og jafnvel skipta flokka. Því það er spennandi umræðefni. Þú ferð á þing sem sjálfstæðiskona. Hvers vegna hættirðu í sjálfstæðisflokknum? Já, þegar ég hætti á þingi 2013 þá var ég bara hætt í pólitík og ég fer að vinna annar staðar og á þetta frábærum vinnustað Samtökum atvinnulífsins og sá þar mennta og nýsköpunarmál og einhvern veginn var ég búin að leggja þessu til hliðar síðan þú leggur ekkert pólitíska áhuganum til hliðar og eftir allt sem á undan hafði gengið þá vissi ég að ef ég færi aftur í pólitíkina þá yrði ég að vera svolítið ekki að segja að ég hafi ekki verið á mínum forsendum en þá yrði ég að vera þannig að vera frjálsari og tala það sem að mér fannst skipta máli og það náttúrulega kveikjan að því náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn yfirgefið það sem hann hefur ítrekkað samþykkt á landsfundi meðal annars að setja í atkvæðagreiðslu framhald viðræðna við Evrópusambandi og það voru risasvik við stóran hóp sem að gerði meðal annars sjálfstæðisflokkin og það er náttúrulega það sem að var óendanlega heillandi við sjálfstæðisflokkin var þessi mikla breytt sem að leiti til þess að meðal annars 1999 þá held ég að sjálfstæðisflokkurinn hafi náð næst stærsta eða þriðastærsta sigrunum með í kringu 40% og við fengum á sínu tíma 48-9% í Reykjaneskjördæmi. Þetta voru svona risatölur af því að það var þessi breytt og maður fann það að það var verið að taka tillit til þeirra sjónarmiða sem að stóð fyrir varðandi auðlindamál. Það var mjög stórt í mínum huga, það voru auðlindamálin undirstrikuðum og ég átti mörg samtöl til að mynda við Styrmi Gunnarsson heitinn, við vorum ekki sammála allt en við vorum mjög sammála nálgun í auðlindamálum, varðandi auðlindagjöld, hvernig ætti að tryggja sameign þjóðarinnar og risa skref
var þessi niðurstaða sem að kom síðan hjá auðlindanefndinni undir forystu Jónsson Nordal árið 2000 en henni var síðan ekki fylgt eftir sem að kann að vera tilvíðin, ég held ekki sko. En síðan það hitt að það Evrópumálið og það hafði mjög mikil áhrif á mig og ég hugsaði ef að ég að fara aftur inn á pólitíska svið þá verði ég að vera þannig að ég sé frjálsari og ég sé ekki bundin í klafa í þessum 2 risa hagsmunamálum sem að snerta allavega mínar hugsunir. Var það einhvers konar stórt augnablik þegar Gunnar Bragi Sveinsson sendir slitabréfið til Brussel með stuðningi sjálfstæðismanna? Var það alveg svartu dagur? Þetta var eitt af mörgum atriðum sem að setti svona bjóð til þessa kláraði púslið við það að fara úr sjálfstæðisflokknum en að því sögðu að þetta voru sérstakir tímar, þetta var líka góður tíma sem að ég átti í sjálfstæðisflokknum og talandi vini það ekki spurning að því ég eignaðist marga vini þvert á aðra flokka að konurnar eins og Ásta Möller, Drífa, Sólveig, Sigríður Anna, Arnbjörg Sveinsdóttir, þetta allt manneskjur sem að ég átti gríðarlega góðu samstarfi við og sakna vissuleyti líka en pólitíkin annað, ef þú ferð aftur eftir allt sem á undan gengju, ég vissi það að ég myndi þurfa að fara í gegnum mörg svipugöngin meðal annars út af bæði út af fremur drottin svik. Já, bæði það og það að ef að ég færi aftur að þá yrði ég svolítið að líti í eigin barm og raunverulega læra því sem að mitt fyrra pólitíska líf hafði boðið upp á. Það tala fyrir hrunið? Já, bæði fyrir hrun og bara frá því fyrir 2013 og reyna að taka það góða með sér en líka læra þar sem að maður beinulegis var að reka sig á og gera mistök. Viltu nefna eitthvað sem þú veist ekki stolt af? Bara þessi gorgir líka bara sem að var svolítið þetta ég ætla ekki að segja ívilandi en bara svona hvernig sjálfstæðisflokkurinn og ég þar með talið í forystunni gekk við vorum svolítið að ganga ákveðnum hlutum vísum og þú veist, þetta var flokkur sem var búin að stjórna íslensku samfélagi allan annan tíma hann átti ekkert meira samt í samfélaginu gat ekki gert meira tilkall til þess heldur en bara annað fólk og síðan bara þessi tími síðan frá 2016 og það ótrúlega gaman að sjá þú veist hvernig Viðreisn verður til upplifa það þessar hugsjónir sem að fólki hvort sem það Benedikt Jóhannesson, Þorsteinn Víglundsson, Þorsteinn Pálsson, Hanna Katrín og allt þetta fólk sem að síðan kemur með Viðreisn inn að það gaman að hafa upplifað það og sjá okkur þróast, við höfum ekki okkur á síðan þá, já, við höfum gert það, við erum alltaf að læra og það það sem svo dásamlegt við lífið, ekki bara almennt, þetta líka í pólitík, að þú gerir mistök en þá verður þau líka bara svolítið að viðurkenna þau og reyna að læra af þeim og halda áfram og þess vegna það margir að segja við okkur núna í Viðreisn, já, ætlaði ekki bara að leggja Evrópumálinu, nei, af því það er grunnurinn á svo mörgu að við tökum samtalið hvar við eigum að staðsetja okkur í alþjóðamálum, í varnar- og öryggismálum og efnahagssamvinna og öryggissamvinna eru 2 hliðar á sama pening og við verðum að fara að tala meira þessa stóru hagsmuni okkar Íslendinga í víðara samhengi og ekki láta gömlu flokkana stjórna því hvað við tölum í dag af því að í því felst ákveðin uppgjöf og ég ætla ekki að taka þátt í því. Nei, mér langar aðeins að ræða við Davíð Oddsson, manstu þegar þið hittust fyrst og svona hvernig þið leið með Davíð Oddsson svona í árdaga þinnar þingmennsku og þegar þú tekur þátt í stjórnmálum og mér langar kannski til þess að bera svona samskipti þín og svona hvernig þú sást af fyrir þér við þær greinar sem við erum að lesa í Morgunblaðinu núna þar sem hann ritstjóri. Já, hans líf sem ritstjóri svolítið annað heldur en sem formaður Sjálfstæðisflokksins og ég held að það drægi engi það í ef að hann er eina af þessum stóru persónum í íslenskri pólitík og það var oft mjög aðdáunarvert að fylgjast með honum hvernig hann bæði hugsaði hlutina og nálgaðist á
og einmitt var svolítið að sinna því að hafa flokkin stóran og breiðan og hann gerði það tíma afar vel. Ég ætla ekki að sitja hér og tala lítið Davíð Oddsson, ég ætla ekki að gera, ég hef gagnrýnt hann, það vita það allir að við erum ekki sammála í dag, bara mjög ósammála, hvað sem að við erum að tala sjávarútvegsmál eða auðlindamál, en ég ber virðingu fyrir því sem að hann hefur áorkað í sínu pólitíska lífi og ég ætla bara í rauninni að láta þar við sitja. Það er margt sem að mér þykir mjög væntum í okkar samskiptum og annað sem að var kannski ekki nægilega gott. Það bara hans ykkur ekkit endilega líka, ég ætla bara líka að læra því sem að ég hef gert og reyna að taka þetta jákvæða með inn í framtíðina En af því þú nefndir áðan hrokan og ólætið, þetta var nú svolítið svona músíkin, var það ekki, svona stefnan að ofan við hvort sem það er Davíð Oddsson eða Geir Haarde. Við munum öll dems eftir frægu viðtali sem Pétur Matthíasson tók við Geir Haarde skömmu fyrir hrun þar sem hann spurði alvöru spurninga og hann með bara hent út í horn og það kemur einhver allt annað viðtali sem er tekið aftur í sjónvarpinu. Það virtist gilda einu hvort fjölmiðlarnir voru í kring eða hverjir það voru. Það er náttúrulega rosaleg stemning þarna. Já, og það er hlut af því sem að við þurfum líka núna í dag, það er stemming, það er önnur stemming, en það er stemming sem að getur ekkert endilega verið farsæl. Við þurfum svolítið að þora að segja keisarinn er ekki í neinum fötum og það eins og ég segi tíminn hjá mér í Sjálfstæðisflokknum, hann vekur mér þú veist, það eru góðar tilfinningar og en ég er ekki gagnrýnislaus á hann og mér þykir vænt fólki sem að var í flokknum en það er oft sagt sko, býtu af hverju sameinist þið ekki á eitthvað, það er út af því að mér var Sjálfstæðisflokkurinn yfirgefa sínar hugsanir og mér varst það stóra breytan af hverju fer maður úr þeim flokki sem maður fann sig í, það er út af því að flokkurinn svolítið yfirgaf þær grundvallar prinsip hugsjónir sem hann stóð fyrir ekki bara einstaklingsfrelsi sem er gríðarlega mikilvægt jöfn tækifæri einstaklinga heldur líka stétt með stétt þora að vera flokkurinn sem var svo dásalegt sem að leiddi þjóðina í gegnum þessi mikilvægu alþjóðasamskipti sem ég talaði áðan var brautryðjandi og þorði að tala fyrir og berjast fyrir aldina NATO setunum við borðum sem að talaði EFTA og barðist fyrir aðildina EFTA á því að efnahagsleg velsæld felur í sig líka félagslega velsæld og öfugt félagsleg velsæld felur í sig efnahagslega velsæld. Þess vegna tala hann stétt með stétt. Þess vegna fer hann líka inn í það að semja og þora að hafa forystu það að vera hluti af EES-svæðinu sem að sá samningur sem að hefur fært okkur bæði sem einstaklingum með líka atvinnulífinu þessa velsæld sem að við þurfum á að halda til þess að geta byggt undir velferðarkerfi, byggt undir okkar innviði og það er það sem ég sakna frá flokknum og þess vegna er ég rosalega ánægð og þakklátt fyrir það að vera þar sem ég er í dag með frjálslyndum miðju hægri flokki sem heitir Viðreisn og þorir að standa með hugsunum sínum en fer ekki eftir einhverjum skoðanakönnunum eða einhverju öðru heldur bara að kjarna sínar hugsunir og talar fyrir þeim. Í ljósi þess að það er mjög gagnrýnin umræða ríkisútvarpið. Í upptökur hringdi eftir 10 það var á þinni vakt sem að ríkisútvarpið var OHF-að. Voru það mistök? Það voru allavega ekki mistök að breyta strúkturnum á ríkisútvarpinu. Hvort að OHF-ið, það var rætt það mjög mikið hvort það ætti að tengja meðal annars greiðslurnar þegar einn hluta því var að afnema afnótagjöldin og breyta því fyrirkomulagi. Það var eitt af þessum skrefum, ég held að það hafi verið tvímælalaust mikilvægt fyrir ríkisútvarpið að fara í ákveðna uppstokkun og það var gert. Páll Magnússon síðan tók við sem útvarpsstjóri og fór inn í svolítið nýja og breytta veröld með ríkisútvarpið að mínum að gerða hana afar vel enda með reynslu bæði frá rekstri fjölmiðla og því að hafa starfa sem ritstjóri. Hvernig finnst þér að standa í dag? Ríkisútvarpið, við með góðu það má gera betur eins og allir miðlar en
talandum að taka ekki þátt í ákveðnu hluti, ég ætla ekki að fara í það að þessa möndru sem svolítið kyrju núna af ákveðnum hópum að tala Ríkisútvarpið niður. Ég held að sé hluta því að sem að skiptur okkur máli að veita því málefnalegt aðhald. Ríkisútvarpið verður líka að skoða inn á við, en við megum ekki við veikburða Ríkisútvarpi því að það þýðir minni lýðræðislegu umræða að mínum mati. Það þýðir... Já, ég meina það er heldur ekki hægt að sko það sem að því að það nú erum við búin að tala mjög mikið um Sjálfstæðisflokkinn og vissulega skiptir hann máli, en hann er ekki það stórveldi sem hann var, og mjög langt í frá og ber þess merki. Við erum núna í júní að fara að halda upp á það eru 30 ár síðan Reykjavíkurlistinn vann sinn fyrsta sigur í borginni. Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavíkurborg hefur ekki borið sitt barr síðan. Það eru 30 ár. Það voru algjör umskipti pólun í pólitíkinni hér í höfuborginni og í rauninni undan fari samfylkingarinnar. Ef við erum að tala um RÚV og Ríkisútvarpið, þá finnst mér alltaf mjög merkilegt að sko vegna þess að ég bara veit það og við vitum það að innan þeirrar ágætu stofnunar hefur fólk úr öllum stjórnmálaflokkum starfað og verið merkt eða ómerkt þar inni, og þar hefur Sjálfstæðisflokkurinn sannarlega ekki átt færra fólk en aðrir flokkar, en það mér líkar ekki hvernig Sjálfstæðisflokkurinn alveg sérstaklega og einstakir þingmenn þar að fara að nota ræðustól Alþingis til þess að gaggrina umfjöllun fjölmiðla og þá sérstaklega Ríkissjónvarpsins og það ólýðræðisleg nálgun á fjölmiðlafrelsi í landinu. Það ákveðið kúnarelement í því, það svona skilapoti fjölmiðlafólks, passaði nú, við erum að fylgjast með þér. Þar þurfum við að standa mjög bara sterk gegn slíkri skoðanakúun eða slíku svona atferðli, og ég segi eins og Þorgerður, RÚV eins og það ágætur fjölmiðill, hægt að bæta hann í ýmsu, en aðalmálið að við verðum að horfast í augu við það að fjölmiðlar í Íslandi standa mjög veikt. Flóran fábrotin og þeir standa veikt og það lýðræðislegt vandamál sem þarf að ávarpa. Og ég held að það sé eitthvað sem við ættum kannski að tala svolítið meira í þinginu og hafa skýrari sýn á, af því að ef við erum ekki með sterka fjölmiðla þá erum við ekki með sterkt lýðræðissamfélag. Og þið ræðið mikilvægi reynslunar sem þingmenn sem hafa komið inn fyrir 25 árum. Sannarlega búið að úthýsa mjög mikil reynslu úr fjölmiðlamönnum og kallar eins og ég og Gunnar Smári og fleiri sem eru þó enn í bransanum. Við erum á lista geirfuglsins í eigum, sko. Já, ég meina það hluta því sem við erum að tala um, og ég hef starfað sem formaður Bandalags háskólamanna og eitt af því sem við höfum séð að það verið að giggvæða allt milli himins og jarðar. Það engin fastráðin lengur. Það eru allir verktakar. Þetta hefur auðvitað bein áhrif á það hvort þú ert með fólk í vinnu hjá þér sem með reynslu og þekkingu og hefur rétt á betri kjörum yfirleitt þess vegna, heldur hvort að þú giggar því í gegnum það og ert alltaf með einhverja sem að byrjuði í fyrradag. Þetta bara fjölmiðlaheimurinn hérna heima líka bara birtingamynd af þessari ógn sem að steðjar að lýðræðinu. Hér heima með fábreytni í fjölmiðlum, það algjörlega þannig, og að mínum mati ekki leiðin eins og Sjálfstæðisflokkurinn vill að grafa undan Ríkisútvarpinu. Það miklu frekar að reyna að styrkja það með þeim hætti að það geti sinnt enn betur því hlutverki sínu að kryfja mál, vera með fréttir, vera með fréttaskýringar og svo framvegis. Þetta því og það hluta því sem að til dæmis Evrópusambandið hefur beitt sér að það að koma í veg fyrir þessa upplýsingaóreiðu sem að víða heim, sem að við erum að sjá þetta í Bandaríkjunum mjög augljóslega, sem að leiðir til þessa ójafnvægis í hverju lýðræði samfélagi, og það leiðir síðan til þessara ógnar í þessu innra samfélagi okkar sem að getur ógnað velferðarsamfélaginu, getur ógnað mannréttindum, alls konar fólki sem að við viljum að fá að njóta sín á þeirra eigin forsendum, og þetta það sem að ég hvað mest hrættum í svona bæði íslensku samfélagi og í alþjóðasamfélaginu að það eru sterk öfl
jafnvel þjóðir, þú veist hvað sem það eru Rússar sem að beita sér að þessu, en líka stórar fyrirtækjasamsteypur sem eru að stjórna allt og miklu og þá getur ekki lítið land, eitt og sér, farið í einhverja slægi hvað sem að það við Facebook eða Google eða Apple eða hvað það er. Við þurfum að standa betur saman í þessu og þess vegna enn og aftur kem ég að því alþjóða samskipti markvissari skipta okkur gríðarlega miklu máli út frá þessu sjónarhorni. Sætið við borðið. Sætið við borðið, enn og aftur. Og vera röddin sem að þorir að benda á ákveðna hluti. Og það sem núna farið að ógna þínu skipulegi að þetta viðtal okkar orðið 10 mínútur lengra en við ætlum að áætla. Hún talar alltaf svo. Nei. Hún en ég til þá rétt til þess að þú komist á næsta fund og til að þið haldið ykkar dagskrá að þakka ykkur bara kærlega fyrir komuna. Það er búið að vera mjög áhugavert fyrir mig að kynnast ykkur svona aðeins með öðrum hætti núna þennan daginn í ljósi þess að þið búið yfir mikilli sögu og þú er það ekki sá þingmaður sem býr yfir mestri þingreynslu sem stendur 22 ár cirka? Jú, ég aldursforseti Nei, ég að reyna að segja fólki að ég starfsaldursforseti. Það mikill minn, ég ekki aldursforseti á þingi en ég starfsaldursforseti. Það eru þarna nokkrar einstaklingar sem aðeins eldri við Þórunn. Miklu. Og þið eruð ekkert að fara að hætta. Gerum ekki lítið úr reynslunni, við erum rétt að byrja. Þið aftur frambáðar, ekki satt? Jú, mikil ósköp, við höfum sagt að við erum rétt að byrja og ég fagnaði mjög að starfa áfram með Þórunni. Sömuleiðis. En hvernig ætlið þið í Samfylkingunni að manna öll þessi sæti sem að... Og þetta síðasta spurningin? Sem að kann að verða bara svona auka spurning. Það verður ekki vandamál. Það í höndum kjördæmisráðana að ákveða hvaða aðferði verða notaðar og við bjóðum upp á líklega einar 4 aðferðir ef ég man þetta rétt. Fólki í flokknum ákveður það og svo aðferð verður notuð sem þau velja og þetta verður ekki vandamál. Þannig að það getur verið í einu kjördæmi verið bara uppstilling. Eins og hefur alltaf verið. Það er bara þannig. Það er ljómandi. Kæra þakkir fyrir komuna, gangi ykkur vel á þinginu og við trúum því að reynsla að minnsta kosti geti verið góð en maður verður að fara vel með hana. Já, það er þannig. Alltaf. Já. Taka svolítið nestið úr reynslunni áfram með sér. Akkurat. Takk fyrir, gangi ykkur vel. Takk fyrir sömuleiðis. Já, og eftir auglýsingar ætlum við að ræða við Atla Þór Fandal og Sunnu Valgerðardóttur, fyrrum blaðamenn. Þau eru í 9 hlutverkum og varðar Alþingi Íslendinga. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, sæl aftur, við höldum áfram með þingið nú þegar við höfum rætt við þessar 2 þingkonur sem hoknar af visku og reynslu fóru yfir sviðið á þeim 25 árum sem liðin eru síðan þær settust fyrst inn á Alþingi. Þá ætlum við að beina spjótunum að hugarefnum og hagsmunum og áherslum yngra fólks sem starfar við Alþingi. 2 blaðamenn sem með skömmum millibili, annar þeirra verið hjá Transparency og unnið mikið gegn spillingu. 2 blaðamenn sem hafa ráðið sig í störf til þingflokka á Alþingi og þeir eru hingað komnir. Sunna Valgerðardóttir, velkomin. Þú ert farin að starfa hjá VG en hefur núna síðast verið töluvert hjá Ríkisútvarpinu. Já, ég er búin að vera hjá Ríkisútvarpinu svona í allt í 10 ár, 11 ár. Einmitt. Og Atli Þór Fandal, þú ert komin til Pírata eftir að hafa gegnt stöðu framkvæmdastjóra Íslandsdeildar Transparency í 3-5 ár, ekki slags? Já, 3-4 ár. 3-4 ár, einmitt. Það blasir nú bara við að spyrja svona til að byrja með hvernig kanntu við þessi vistaskipti? Mjög vel. Já. Þetta er náttúrulega bara ekki komna 2 vikur. Nei. Við byrjum sama dag, ekki? 2. maí. Já. Og ég kvaddi RÚV bara morguninn á mánudeginum held ég
Fyrst að hætta með bara örfára daga fyrirvara? Já, það nú yfirleitt þannig þegar að maður í blaðamennsku eða einhver í blaðamennsku og að vinna fréttir þá og fer svona hinum yfir borðið, þá yfirleitt allt gert til þess að losa fólk, vegna þess að það ekkert hægt að hafa blaðamann í vinnu sem búin að ráða sig til einhvers hagsmuna aðila, svo ég noti það góða orð. Það bara, þetta bara mjög jákvætt, þetta tímabært fyrir mig, ég búin að vera í blaðamennsku í 15 ár og finnst það afskaplega langur tími, svona, miðað við hvað, þó að ég hafi ekkert verið á sama staðnum í þessi 15 ár, þá ég alveg búin að fara svolítið vítt yfir sviðið, búin að vinna á mörgum miðlum og það bara þetta var tímabært, held ég. Það hefur nú verið veigur í þinni vinnu, held ég að flestir séu sammála þú hefur nýtt tíman ágætlega, þú varst með mjög áhugaverðan fréttaskýringaþátt í Ríkisútvarpinu núna síðast, þetta helst. Og þú hefur verið að vinna kompásinslög fyrir stöð 2 Fréttastofu stöðvar 2 Vísis og Bylgjunar. Já, Vísis og Bylgjunar, maður gleymir því stundum. og svona þú hefur lagt svolítið á dýptina í málum oft og staðið fyrir greiningum. Ekki alltaf djöfulegt að við missum góða blaðamenn frá borði? Það alltaf vont að missa góða blaðamenn frá borði. Ég held að hins vegar þá ekki gott að góðir blaðamenn eða bara blaðamenn yfir höfuð staðni í vinnunni sinni, missi móðinn, fari inn í skó. Varstu komið þangað? Ég var alveg að einhvern veginn komast þangað, sko. Þetta eins og þið þekki báðir. Flókið og svolítið slítandi starf og það þarf að hafa ofsalega orku og ofsalega nennu og ofsalega mikla orku einhvern veginn til að maður alltaf í vinnunni. Kannski maður nota orðið ástríðu? Já, ástríðu, já. Og metnað og þetta ekkert endalaust, þetta ekkert óþrjótandi auðlind hjá flestum, þó að vissulega sumir virðast vera bara með eitthvað sjálfbært orkuver inn í sér, sko. Ertu að tala um þitt persónulega umhverfi núna eða starfslegt umhverfi innan Ríkisútvarpsins? Ekkert endilega starfslegt umhverfi innan Ríkisútvarpsins neitt, ég bara tala sko blaðamennsku bara yfir höfuð, hvað hún hefur tekið miklum stakkaskiptum og bara umhverfi blaðamanna hefur tekið svo gífurlegum stakkaskiptum bara undanfarin bara 5 ár, sko. Sko bara eðli blaðamennsku, sérstaklega hérna á Íslandi, hvernig, sko, hvað við einhvern veginn, við erum svo fánáttúrulega og við erum svo einhvern veginn nálægt öllu, samt ekki nógu nálægt, þannig að það verið að mata okkur endalaust á upplýsingum, þannig að það erfiðara að krefja fólk upplýsingar vegna þess að þau bara núna mata blaðamenn á upplýsingum með Facebook-statusum og fréttatilkynningum og þar fram eftir göttunum. Þetta illa launað, þetta eru langir vinnudagar, þetta ekki metið að verðleikum í samfélaginu. Þú veist, það alltaf verið að berja á blaðamennum, blaðamenn eru alltaf vondikallinn einhvern veginn. Og það erfitt, sko. Þó að inn á milli þá náum maður að gera hluti sem einhvern veginn virðast skipta gífurlegu máli. En þetta bara ekki, sko, ég man bara þegar ég var að vinna fyrir norðan á Akureyri sem svæðisstjóri RÚV, þá fekk ég til mín, það nú ekki droslega mörg ár síðan, þetta hefur verið kannski 2017 eitthvað svoleiðis, það fekk ég til mín fólk sem var í svona starfsnámi, þú veist, í blaðamennsku við Háskólann á Akureyri og þau voru svona, þú veist, kom 1 á dag eitthvað að kynna sér hvernig hlutirnir, hvernig kaupin færu fram á erinni og
ég alveg svona, já, þú veist, og svo kemur þetta og svo vinnum við þessa frétt og svo gerum við svona og svo ringjum við þessi símtöl og svona, ekkert gífulega áhugasöm, sko. Og ég spurði þau hvort þau vildu verða fréttamenn, eða þú veist, hvernig fréttamenn þau myndu vilja verða. Ekkert þeirra vildu verða fréttamenn. Nei. Engin. Eða blaðamenn. Hvað voru þau þá að gera? Þau voru að letast eftir einhverju svona PR-starfi eða einn mann ég hafði nú áhuga á íþróttum og var nú til í það, sko. Já. Íþróttfréttamaður. Já. En það er svona eins og blaða og fréttamennska sé bara ekki, svo ég leyfi mér að nota það frábæra orð sexy, eins og hún var, sko. Já. Og það er mjög slæmt. Já. Vegna þess að blaðamennska hefur aldrei verið mikilvægari. Nei, og þetta tengist í meður allri hugsun okkar og umræðum pólitík því við þurfum náttúrulega góða pressu og heilbrigða pressu til þess að greina frá þeim pólitísku atriðum sem skipta almenning mestu máli í hvert skipti. Algjörlega. En já, takk fyrir að deila þessu með okkur. Atli, þú hlýtur eða svona maður ályktar, manni dettur í hug, mér dettur í hug, svo ég leiðrétti það sem ég var að fara að segja fyrirfram. Mér dettur í hug að fyrir þig hafi verið kannski svolítið stór ákvörðun að fara frá því að vera svona punkarinn í Íslendingahópnum, að djöflast á spiltum öflum fyrir Transparency og stundum hefur nú farið mikinn í yfirlýsingum og svona þótt beittur og snarpur. Að nú ertu komin inn í þótt að sé náttúrulega kannski meira rými til þess að pönkast í Pírötum heldur en sem öðrum flokkum, þá ertu svona að ganga inn í eitthvað skipulega núna kannski sem að er þér nýtt og framandi, eða hvað? Hvernig líst þér á þetta alls saman, þessar breytingar? Já, þetta var nú ekki, það var náttúrulega í fyrsta lagi var náttúrulega bara lítill tími til að velta þessu mikið fyrir sér. Mér heyrst þess að verið sama hjá þér að það komið svolítið svona skyndilega upp og það er svolítið ferli að hætta hjá Transparency einmitt af bara sömu ástæðum og í blaðamennsku, það er bara reynt að skera á. Hins vegar í Transparency á Íslandsdeildinni þá náttúrulega er ekki þannig að þú getur bara farið, þú þarf að búa til áætlunum hverju taka við hverju verkefnum og annað slíkt. Já. Þannig að ég svona bara tók þess ákvörðun og hafði eiginlega engan tíma til að fara í sorgarferlið. Ég kannski geri það bara ekkert þegar ég hef tíma. Ég hins vegar þekki alveg tilfinningar sem þú ert að lýsa, Sunna. Ég tók mitt ferli út fyrir einhverjum 7 eða 8 árum, sko. Það er orðið mjög langt síðan ég var blaðamaður, þó að það hangi, þó að það sé svona stimpill sem sé á manni. Varandi það að vera í þessu umhverfi, ég náttúrulega eins og bara þekkt er, þá náttúrulega starfaði ég í tímabundin verkefni hjá Pírötum fyrir 2018, einmitt það leyti sem ég hætti í blaðamennsku. Þá vann ég náttúrulega fyrir flokkin sjálfan, ekki þingflokkin, þannig að það var svona aðeins annar strúktúr og þrátt fyrir að hafa unni mikið einn og í sjálfstæða verkefnum og þá er ég svona strúktúrsmaður og líður vel í því og það var svona hluta til ástæðan fyrir að ég hætti náttúrulega í blaðamennsku á sín tíma, bara einfaldlega að þykja fjölmiðlarnir okkar ekki vera þær stofnanir sem þær þurfa að vera lengur. Nei. Og var hann bara þreyttur á þessu. Já, þú tekur undir það sem Sunna segir þróunina. Já, ég hef svona talsverðar áhyggjur af því. Ég meina, þegar ég var sjálfur í náminu úti, sko, þá mitt var það sama, sko. Það var eiginlega bara engin að samnefndum mínum sem langaði eitthvað sérstaklega að verða fréttamaður, sem var mjög sláandi. En þetta er alveg, sko, fréttamennska það er ótrúlegur heiður að vera fréttamaður. Það er ótrúlega erfitt og þetta er þú ert alltaf í vinnunni og fólk náttúrulega eignast þig. Og það er svona kannski, auðvitað er það mismunandi eftir blaðamönnum en það er svona fer þá orðað fréttamönnum að þeir vilji mjög mikið vera miðjan í allri athygli en það er ég þekki eiginlega engan sko svona góðan fréttamann sem var raunverulega villa. Það spilaði nú til dæmis alveg stóran þátt hjá mér. Ég er mjög ánægður með það að vera bara að vinna, þú veist, ekki í frontinum.
fannst raun og löngu komið framboð á mínum skoðunum hjá Transparency eða gegnum Transparency, þannig að þetta var mjög auðveld ákvörðun í raun og veru og ég mjög ánægður þarna og ég meina í raun og veru var það bara eitt sem að ég spurði mig að, vill ég ganga í stærstu samtök landsins sem fólk sem vill nýja ríkisstjórn og það var bara ekkert mál. Gott og vel, víkjum þá aðeins kannski nánar að svona ykkar störfum, hvað felst í þeim, því það ju forvitnilegt að hérna svona, það sem þið eruð að læra núna þessar vikurnar í ykkar störfum, þú fyrir þingflokk Vinstri grænna og Sunna og þú Atli Þór fyrir Pírata, það náttúrulega eitthvað sem að væntanlega 999 af hverjum 1000 Íslendingum vita í sjálfu sér ekkert á sama tíma og við sjáum að blaðamennskan og fréttamennskan svona útkvært fag og við sjáum svolítið vinnu hvers annars þar. Ef við byrjum á þér Sunna og kannski þeirri staðreynd að þú ert að fara að hjálpa flokki sem mælist með 4,4% fylgi aðeins og náttúrulega þekkir þú vel þá umræðu brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur fyrrum formanns VG og forsætisráðherra sem núna í baráttu Bessastaði. Ef þú kannski svarar þessu tvennu, þetta feigðarflan að ganga til liðs við lítinn flokki svona mikilli kreppu og í hverju munu störðin felast? Hvað hefur verið að læra og hvað muntu gera? Einmitt, feigðarflan, byrjum þar. Það var skemmtileg kveðjugjöf sem ég fekk frá Ríkisútvarpinu daginn sem ég hætti og byrjaði það var ég hætti þarna á mánudeginum bara eða svona kvaddi og svo fyrsta frétt í kvöldfréttum Ríkissjónvarpsins og útvarpsins að Vinstri græn mældust með 4,4%. Það hefði aldrei mælst lægri. Það mitt sósíalistaflokkurinn held ég. Kveðjugjöfin og velkomstgjöfin í einum pakka. Það var skemmtilegt. Ég hugsaði mikið með mér hvort ég ætti að deila þessu eitthvað og ég man hvað ég var þá strax einhvern veginn efins afsakið, hvað væri rétt, hvað væri pólitískt rétt einhvern veginn að gera að deila þessu takkrúf eitthvað skemmtileg og takkvafki skemmtileg eitthvað en ég ákvarðu að gera það ekki og þetta kannski lýsir svolítið svona þessu nýja hlutverki sem ég var strax einhvern veginn bara hvað út af því að maður náttúrulega orðin svolítið svona öruggi einn skinni sem blaðamaður, hvað maður á að segja og hvað maður má segja og hvernig maður á að haga sér svona oftast allavega en þarna allt í einu var ég bara komin í eitthvað nýtt hlutverk og ég vissi ekki neitt hvað væri kósér eða ekki feigðarflan ég vona innilega ekki mér hefur alltaf þótt svo lítið vænt VG einfallega bara vegna þess að mamma mín var í VG og ég einhvern veginn svolítið alin upp í þessu öllu saman. Já, mamma var bæjarfulltrúi VG fyrir norðan. Hún var oddviti fyrir norðan, jú. Oddviti, já. Og þó ég hef nú ekki haft neitt mikinn áhuga á því að hennar störfum þá þú veist, þá þetta bara eitthvað í DNA-num hans. Gildið þín. Já, svolítið. Og þó að það hafi vonandi en það kom mörgum og óvart að ég væri farin þarna vegna þess að ég heldu einhverjir kannski aðalega flokksmenn að ég bara væri þeirra helstu óvinnur Af því að þú hefur verið gagnrýnin og skelegg á allar pólitíska stofnanir eða hvað í stóru? Jú, það var bara svona hef verið að reyna það, að einhvern veginn skilja mína skoðanir eftir eins og maður á að gera. Það náttúrulega endalaust verið að mappa okkur alltaf. Já. Sem blaðamenn. Já. En mér finnst þetta mjög slæmt hvað fylgið lágt. Mér finnst algjörlega hræðilegt ef að þessi flokkur myndi ekki ná manni inn á Alþingi í næstu kosningum og mér finnst það bara vera eitthvað sem bara má ekki gerast vegna þess að þetta
gífurlega mikilvægur flokkur, þetta merkilegur flokkur og þessi gildi sem að flokkurum var stofnaður á fyrir eitthvað 25 árum síðan eða eitthvað, þau eiga sannarlega enn við í dag þó að þau kannski sjáast ekki alltaf. Það eru þessi 4 hana eitthvað jafnrétti, friður, félagslegt réttlæti og umhverfisvernd sem að eru núna bara orðin frekar svona meginstefnu mál hjá mjög mörgum flokkum sko. Já. En nú man ég að hann skjóti inn í núna að ég tók einu sinni viðtölu Steingrími Sigfússon þegar hann var formaður VG og það er rosalega langt síðan, maður er búin að vera svo marga áratugi í þessu bransa. En það var eiginlega bara skömmu eftir stofnun VG og þá sagði hann sko, VG er svona nei-flokkur. VG er nei-flokkur eins og eru þekktir í Skandinavíu, þetta eru stjórnarandstöðuflokkar sem eru mjög mikilvæg í lýðræðinu til þess að laga ákveðna skekkju og örlög ykkar VG fólks voru sannlega töluvert betri áður en á meðan þeir voru nei-flokkur, áður en þeir fóruð í ríkisstjórn. Er það ekki það sem að þið eru að sæta afleiðingum þess núna og þið eru að tækla það og spurningin er hvort það gengur á flokknum döðum? Það er spurning sko. Ég átta mig ekki alveg á því hvers vegna fylgið er orðið svona ofboðslega lágt. Það eru náttúrulega margir samverkandi þættir og ekkert einhvern veginn sko, ég held að fólk sé reitt, ég held að fólk sé þreytt, þetta er ekki ljóð samt og ég skil það mjög vel vegna þess að við erum einhvern veginn við erum einhvern veginn búin að vera að gangi gegnum eitthvað alls konar tíma og eins og segir að Steingrímur hafi sagt VG er nei-flokkur svona kannski svolítið eins og Píratar eru í dag að þegar það eru stjórnvöld sem að fólk er kannski ekki sátt við þá þarf að geta stutt einhvern nei-flokk en það er rosa flókið þegar að nei-flokkurinn er með hinu liðinu en hins vegar þá held ég líka að það sem að hefur misfarist í þessu öllu saman er sko að koma því til skila hverju það hefur skilað þó að hafa VG í þessari ríkisstjórn. Kemur það til þinna kasta núna í þínu starfi? Ég veit ekkert hvað ég er að gera í þessu starfi. Ég skil ekki neitt sko. Nei. En ég held að það einhvern veginn hafi vegna þess að þetta er alltaf þetta, ég ætla alls ekki að segja að þetta eru 3 ólíkir flokkar en sko ef að við hefðum haft bara þessa ríkisstjórn án VG þá væri lífið þess öðruvísi held ég sko og ég held að því þurfi að koma til skila. Já, en okkur er vand á höndum þegar þú segir ég skil ekkert hvað ég er að gera þarna vegna þess að það var hinn spurningin hvað ert að gera þarna einhverju félagstörði. Sko, þú veist, maður er búin að vera að skrifa stjórnmál í langan tíma og kosturinn, einn af svona kostunum við blaðamennsku er að maður getur þóst skilja eitthvað og skilja það ekki, þú veist, og bara matsa það einhvern veginn. Og heyrt alls konar orð og tekið alls konar upplýsingar og einhvern veginn og búið eitthvað búið til frétt, búið til umfjöllun, eitthvað. Fyrir aðra til að skilja. Já. Og það kemst í svolítið vana að svona, þú veist, heyra orð og hugtök og svona, og svona, ég skil og taka viðtöl og svona, já, ég skil. Öðlast næga yfirborðsþekkingu til þess að verði skiljanlegt á mannamáli, en maður er samt svona, það vantar eitthvað aðeins í kjarnanum. Já, samt ég ekkert hvað ég var að segja, sko. Eða, þú veist, þannig. Og á fyrsta þingflokksfundinum þá sat ég bara í dágóðan tíma og skildi ekki neitt. Nei. Hvers vegna ekki, hvað verður að ræða? Það hafa bara verið að ræða svona ferla og eitthvað og einhverja skammstafanir og þú veist og eitthvað og ég bara, það voru svona 1 og 1, þetta var svona eins og hlusta á eitthvað á útlensku eða þú veist eitthvað svona sem það skildi smá í og það var ótrúlega hressandi, fannst mér. Að skilja ekki neitt. Já, en samt
þurfa að skilja. Það var svolítið eins og að vera í skóla á útlensku eða eitthvað svona. En ef við svona höldum aðeins áfram með þetta, sko, ertu tengiliður blaðamanna og almennings við þingflokkin? Já, að vissu leyti, já. Ertu PR-andlit flokksins? Nei, ég það nú ekki. Þetta náttúrulega bara ótrúlega svona, ekki kannski skrýtnir tímar, ekki fordæmalausir tímar, en þú veist, þetta samt svolítið svona, þú veist, það að líða þinglokum, það þessar forsetakostningar í gangi og það einhvern veginn allt svona frekar, tætingslegt, svolítið. Þannig að maður ekki að koma inn í einhvern strúktúr eins og Atli Elskar sem bara svona einhvern veginn allt rosalega fyrirfram gefið og við vitum marga mánuði fram í tíman hvað að fara að gerast, sko. Ertu manneskjan sem að segir við ráðherra VG sem brjálaður yfir því að hann fór í viðtal í gærkvöld og hann var mjög ósáttur við hvernig það var klippt? Tökum bara ímyndadæmi, Fréttastofa Stöðvar 2 bara klippti viðtalið við ráðherrann þannig og var með allt öðruvísi áherslu heldur en hann sá fyrir og honum fannst hann illa leikinn á fjölmiðlunum. Svona eins og Gunnar Bragi var þegar einhvern tímann. Sem dæmi. Ert þú þá manneskjan sem að kemur og útskýrir fyrir ráðherrann að það sé engin ástæða til þess að vera brjálaður yfir þessu og það séu svona mörgunum sjónama og í stað þess að gera röfl og skrifa hatursbréf til Fréttastofunar þá sé nú rétt að velta því fyrir sér hvað hefur gerst? Ég myndi alveg gera það, en það alls ekki mitt hlutverk. Nei, starfið snýst ekki um það. Við náttúrulega hjá löggjáðunum líka, sko. Já, og það til dæmis eitt svona sem mjög skýrt sem ég var ekki alveg einhvern veginn með á tæru að við erum starfsmenn þingflokksins, þingmannana og svo eru ráðherrarnir bara í sínum ráðuneytum með sína aðstoðarmenn sem eru þessi manneskja sem þú ert að lýsa. Hvernig verður þú þingmannum til hals og trausts? Einmitt. Þetta felst bara rosalega mikið í samtali, í hugmyndavinnu, í aðstoð við upplýsingaöflun, aðstoð við greinaskrif, alls konar svoleiðis. Snitt og snatt. Já, stór hluti á styrkleikuðinu og reynslu í blaðamennsku nýtist. Já, alls ekki. Einmitt. Já, ég held það er allavega þannig á mér. Já. Ætli, segðu okkur frá sjálfum þér og svona hvað þú hefur lært síðustu vikur og í hverju starfið þitt felst. Já, sko það auðvitað þannig að við vinnum bæði hjá þinginu, þar ráðningarsambandið og á svona þing íslensku þá húsbóndavaldið hjá þingflokkunum. Það Ragna Árnadóttir sem Já, í rauninni Ragna Árnadóttir yfirmaður okkar. Já, en við erum á þessu svona pólitíska sviði, þannig við erum þú veist, við vinnum hjá þinginu en erum undir húsbóndavaldi þingflokka, það gamaldags orð. Þannig að hver veit þingflokkur auðvitað mótar hvað þau telja sig hafa þörf á, þannig að það ekki endilega þannig að mitt starf sé eins og Sunnu þó að við séum í sömu stöðu. Það sem að ég geri að við auðvitað fundum mjög reglulega og á mótnana teki bara við verkbeðinum. Verkbeðinir geta verið til dæmis aðstofa við research eða aðstofa við heimildavinnu vegna einhverja fyrirspurnar, athuga hvort einhverjar upplýsingar séu til, aðstofa við nefndar álit eða annað slíkt. Þú ert í raun og veru bara þingmönnum innan handar og við erum í þingflokki Pírata með bara verkbeðinakerfi, þannig að ég geng bara því á mótnana. Er þetta digital? Já, það er digital, já, en þú veist, þetta getur þess að verið post-it með það, sko, en ég genga því. Hluti af mínu starfi þetta líka að eiga í samskipti við flokkin sjálfan, athuga hvernig grassrootin hefur það. Já. Og ég hef verið bara að setja mig inn í það. Ég get alveg sagt það að fyrsta vikan, það er mikið að taka inn og ég fann það svona að fyrstu vikuna maður svona einhvern veginn bara fekk bara eitthvað svona laser fókus á það sem maður að gera, sko, og einhvern veginn ekki nú vel að sér. Ég til dæmis hef ekki náð að lesa jafn mikið af fjölmiðlum og ég geri venjulega. Þú veist, ég hef 10 mínútur á mótnana, þá bara renni ég yfir allt, sko, og svo á kvöldin. Þannig að það er svona hlutverkið. Þú veist, ég er ekki
sko PR andlit flokksins í þeim skilningi nema þá að ef að það er beðið það, skilur, ég meina það er starfið, þú gerir bara það sem út beðin en auðvitað er það þannig að þú veist, ég vinn fyrir þingflokkin og þingflokkurinn, það er alltaf kjörnir fulltrúar hjá stjórnmálaflokkur sem að tala fyrir flokknum og það kjörnir fulltrúar getur auðvitað verið sko þingmenn eða í einhverju stöðu innan flokksins yfir málum nefndi eitthvað. Já. Og ég er bara maðurinn sem að aðstoða eins mikið ég get bakvið. Já. Eru þið skrifið undir einhverjar siðareglur sem starfsmann Alþingis? Já. Við föllum undir siðareglur og skyldur opinberra starfsmanna. Það er bara mjög svipað og á RÚV. Já. Bara hagaðir eins og manneskja. Já. Innan vinnu sem utan. Allir þannig að nú er þakka því hvað þið getur skrifað á Facebook. Já, það reyndar væri nú flokkurinn sem myndi, eða þingflokkurinn sem myndi ákveða það. Já. Sko, ég hef bara vanur því í genn minn fyrir að vera í einhverju hlutverki. Ég til dæmis sem blaðamaður sem byrjaði að flutti til landsins skömmu eftir hrun, hafði verið áður að vinna í breska þinginu. Þá var bara svona langur listi af spillingamálum til að skoða og ég fekk að fara í það í pólitík og svona samskipti, viðskipta og stjórnmála og þá auðvitað talaði maður mjög harkalega og talaði bara þessi mál skýrt þannig að fólk skildi þau. Það var hlutverki þá. Svo fór ég að vinna eins erlendis og þar er ekki sama nálægð, þannig að það er ekki sama krafa á að þú sért sko hluti af útgáfu miðilsins. Þú veist, þú þarfst að hafa eitthvað svona presens en það er bara alltaf öðruvísi. Svo fór ég að vinna fyrir með Space Iceland þar sem ég var að aðstoða fyrirtæki sem tengjast geimvistum og svona pólitískt og með leyfi. Það var það hlutverkið. Það var ég ofsalega glaður og jákvæður fyrir framtíðina og var að gera skemmtilega hluti og svo í raun og meðfram því er ég hjá Transparency og þar ertu yfirleitt að benda á það sem að þyrfti að gera betur og þú reynir að gera það sem forvörn en raunin á Íslandi er yfirleitt að það er ekkert hlustað fyrir en allt farið til landskotans. Og jafnvel ekki einu sinni þá? Og þá eru yfirleitt heldur ekki hlustað, heldur talað hvað þú sért svona á hins einn og núna er ég bara, þú veist, í hlutverki fyrir þingflokk Pírata. Þannig að ég hef til dæmis ekki postað neinu nema bara hvað maðurinn minn er mikið búin að þykjast vera veikur og eitthvað og hann er endar veikur í alvunni og það hefur ekkert með það að gera þessi búið að skipa mig neitt. Ég hugsa að þau jafnvel myndi vilja að ég talaði miklu meira sko en núna er staðan svo að allt sem ég segi verður túlkað sem einhvers konar skoðun þingflokks en ekki mín. Já. Og það er bara eins og í öllum hlutverkum þá bara þarftu bara að þú veist að taka því og ég meina þú þekkir þetta alveg sunna, ég meina þú ert örugglega oft með bara eigin skoðanir en það eru alltaf túlkað sem skoðanir RÚV. Já, og það er bara það sem að venst. Já, og það er samt sko, það hefur aðeins verið að breytast undanfarin svona nokkur ár, finnst mér, að þú veist þessi rosalega hlutleysiskrafa blaðamanna, þú veist, við erum manneskjur sko og við höfum skoðanir, annars værum við ekki í þessu starfi sko. Þannig að þú veist, ég man sko þegar ég áttaði mig á því að mér var orðið bara alveg sama rosalega margt. Þú veist, þetta var eitthvað umræðan hvar nýr Landspítalinn ætti að vera eða eitthvað, þetta var svona fáránlegt og ég var bara mér alls sama. Hefur ekki skoðun? Nei, má það ekki, má ekki hafa skoðun, mér alls sama. Og það er þá bara einhver, þú veist, sjálfsbjargar viðleitni hugans örugglega að einhvern veginn bara að láta mann verða alveg sama svona hluti, auðvitað ekki bara svona, ekki grundvallar, sko, maður er ennþá mennskur, sko. Og á sama tíma kannski fyrsti kafli í kulnun eða hvað? Ég veit ekki, það er rosalega mörg ár síðan það var, þannig að það var ekki gott. En já, mér finnst þetta aðeins vera breytast, sko. Þú veist, ég einmitt tók þá ákvörðun að deila þeirri skoðun minni einhvern tímann að
sundlegar ætti að vera opnar lengur, ég hugsaði þetta sko, bara á ég að láta vaða. Já, við erum alveg að ég læt vaða, mér finnst að sundlegar eigi að vera opnar lengur, bæn. Maður finnur eitthvað jafnvægi, maður finnur náttúrulega bara eitthvað jafnvægi í þessu, en þú veist, það er bara þannig að það sem þú segir þegar þú ert í ákveðnu hlutverki, það túlkað sem svo, þú veist, og þegar fólk segir eitthvað svona, og maður reynir að gera það þegar maður setur fyrirvara, þú veist, nú ég man að ég hef oft sagt hérna, þú veist, nú stjórn ekki búin að taka þetta fyrir, þú veist, ég get bara að tala fyrir mig, en þú veist, þú ert samt alltaf meðvitaður það að þetta getur verið túlkað sem skoðun, þú veist, þú ert bara í hlutverki. Við erum einnig viðtalið að þið verum að vinna hjá þinginu, ekki þegar við erum svo frábær. Mér finnst þetta líka svo fyndið eins og á sko Twitter, þar eru rosa margir með eitthvað, Guðrún Jónsdóttir, skoðanir eru mínar eigin, sem svona bio. En ekki hvers þá. Þú veist að þetta sé eitthvað sem þú þurfir að taka fram sko á samskiptaforriti eins og Twitter. Ég er ekki að tala fyrir samkeppniseftirlitið þar sem ég vinn hjá eða eitthvað. Nei, þú veist. En ég meina hlutleysiskrafan hjá blaðamönnum er auðvitað mikilvæg þó að sé auðvitað ekki hægt að einhvern veginn gera þá kröfu að manni finnist aldrei neitt. Ég sagði einhvern tímann, ég var nú aðeins skammuð fyrir það. Það er svolítið langt síðan það var. Ég var í svona klassískum óveðurs stand-up dæmi, klassísku óveðurs stand-up dæmi á Öxnadalsheiði. Já, kannast þið það. Já, og þetta var alveg þessi og þú veist og snjór og agalegt og ég segi eitthvað, ég er á Öxnadalsheiði og það eru 80 metrar á sekundu og það er ógeðslegt veður, sagði ég. Og það þótti mjög djarft að fullyrða það að þetta væri ógeðslegt veður. Voru Norrlendingar Ég man ekki hvenær þetta, þú veist, hverjir, þú veist, það er nú alveg, áhaldum það. Nei, þú veist, það bara er ógeðslegt veður. Og svona, þú veist, að fólk sé svona kannski aðeins afslappara, líka í talmáli, sérstaklega náttúrulega á Ríkisútvarpinu. Einmitt. Ég held að svona í blaðamennskunni þá hefur nú svona hægt og rólega orðið til sá skilningur á seinni árum að einmitt eins og þú nefnir að það er ekki til sem heitir hlutleysi, það er þá bara sá sem er með enga heilastarfsemi sem er ekki með neina skoðanir. Og bara leið og við veljum mál og við ákveðum að fara í þetta mál og við ákveðum hverja við tölum við og hvaða spurninga við spyrjum. Þá er náttúrulega hægt að klæða alls konar hluti inn í eitthvað meint hlutleysi en það verður náttúrulega aldrei og ég held að sko kannski eitt af því sem að mín skoðun er svo að ein helsta ógn blaðamennskunnar er sko þessi trú og tilfinning margra að það sé ekki til neitt sem heitir að berjast af óeigingjörnum hvötum fyrir einhverju betra í veröldinni. Mér fannst við fyrst sjá þetta þegar Jóhanna Sigurðardóttir sem var forsætisráðherra ákvað að lækka launin sín rétt eftir hrun og hún var popúlisti. Þá vorum við komin á þann vagn að sko allt hlaut alltaf að snúast okkar einkahagsmuni og hið altrúíska var einhvern veginn bara farið. Og þessi kreppa hefur einkennt umræðum fjölmiðlun og kannski hvernig við hugsum fjölmiðlun nokkuð lengi að mínu viti, svo ég bara leiði mér nú að læða því óumbeðnar upplýsingar. En sko, Atli, áður en ég slepp ykkur, ég veit að þið þurfið að fara að mæta á fundi, það er búið að vera mjög forvitnilegt að heyra af svona ykkar, heyri ykkur á svona krossgötum sem þið standið núna á, en það er eitt mál sem allir er að tala um. Ég var fyrir norðan, ég var á Akureyri í þínum fallega uppvaxtar heimabæ. Það sem er stundum ógeðslegt veður. Já, það sem er sannlega stundum ógeðslegt veður. Ég fór á 3 framboðsfundi, 3 forsetaframbjóðanda sem allir fóru fram sama daginn á Akureyri á laugardaginn. Þetta er bara eins og daginn fyrir kosningar. Já, þetta var bara þjóðhátíðastemning. Það er svoleiðis? Já, allir það hafi ekki svona 500-600 manns mætt samanlagt á þessa 3 fundi og svo erum við með könnunni í dag og fylgjendur Katrínar hafa nú sennilega ekki glaðst neitt rosalega mikið yfir því
að sjá það að þið hafið heyrt það að fjölmiðlar hafa svona stilt upp þessu upp sem einhverju turnatali, það Halla Hrund og Katrín, náttúrulega mjög umdeilt hvernig Katrín skilur við ríkisstjórnina og hoppar þarna yfir í þennan draum sinn, en af því að þú mátt nú alveg halda áfram að vera pólitískur og verður það náttúrulega sem starfsmaður Pírata og þingflokksins og Alþingis, hvað að gerast? Hvernig svona metur þú þessa stöðu núna? Sko, ég held að sé, ef maður spáir í þessu, sko, Katrín fær fyrsta könnun Katrínar, hún var í raun og veru naglinn í líkistuna. Hún fekk ekki nógu góða mælingu þar. Þegar Katrín það þekkt stærð að hún í raun og veru á meiri möguleika á að síga heldur en að rísa, heldur en þeir sem koma nýir inn. Ég man ekki nákvæmlega tölurnar en þú veist það var 60%, 50% og 60% hjá þú veist Guðna og Ólafur Ragnari og svo fallaðir eru allar kosningabarátuna þegar nýir aðeins koma inn, þannig að hún ég ekki að segja, kannski líkist en nú kannski ekki rétt lýsing, en ég ekki að segja að það sé alveg sko garantera að hún tapja því að þar kemur sko bara kosningaþáttakan inn, hún með miklu stöðugri hóp og sterkari, en það að mínu viti ekki endilega mjög líklegt að hún sigri. Halla Hrund, það kemur mér ekkert á óvart að Halla Hrund sé að ná góðum árangri, sko það sem að sérst auðvitað á henni að þú, sko til að byrja með þá sérðu á henni að hún alin upp erlendis og þú sérðu þannig að á fyrstu vikunum þá lagði hún miklu meiri áherslu á hæfni sína heldur en hverjum hún skild og það rosalega íslenskt, þú veist, það skiptir aldrei neinum máli hvað sagt, heldur hver segir það. Þær gera það báðar höllunar. Já, þær eru báðar líka búin að vera mikið úti. Svo og þú sérðu þetta bara, þú veist, þetta er miskilningurinn sem fólk sem hefur einhvern veginn alist upp erlendis, þú veist, það ekki með sama net og ekki að fókusera á hvort það sé skilt ykkurum og svo sér maður að ráðgjafarnir hennar að segja, þú veist, þú þarft aðeins að merkja þig þú veist, halda á lambi og vera, þú veist, og tala kristingildi og eitthvað svona sem að ég ekki viss að sé rétt en það allavega það sem að gerast. En það sem Halla Hrund með að hún veit að kosningabaráttan ekki unnin með auglýsingum og hún ekki unnin bara með því að standa sig vel í viðtölum, hún unnin með með baráttunni bak á tjöldin sem eru hringingar og beinn kontakt við við kjósendur. Þess vegna hún að rísa svona óbúslega. Halla Tómasdóttir þekkir þetta líka. Þess vegna hún að rísa. En það sem ég held að hafi líka gerst og eiginlega verst fyrir Katrínu að það eru svona ákveðnar hugmyndir það að þetta sé ópólitískt embætti og þess vegna með ekki ræða þetta og þetta og þetta og þetta og það með ekki fara í mannin, heldur boltan, en það engin bolti annar maðurinn, þú veist, fullt af boltum. Það bara og þú veist, þannig að þegar fyrstu dagana sem Katrín fer fram þá kemur svona þessi mótstaða, svona þessi hugmynd elítunar, þetta nú kannski gott orð það að kosningarnar að vera svona og þetta sé leyfilegt að ræða og eitthvað og hún lendir í því að þetta eina kosningin á Íslandi, það sem bara eitt atkvæði ákveð mann, að þá segja menn, þú veist, það hefð fyrir því almenningu kjósa sig eitthvað sem andstaða ráðandi afla, þú veist, það hefð, en það gæti líka verið vegna bara tæknilega, þú veist, útfærslu þessa kosninga, þar sem að við höfum séð á Íslandi að hinn ráðandi öfl, þau ekki raunverulega í meirihluta, þau alltaf að fá lánuð atkvæði frá okkur mögum, þess að vera til svona koalísjónstjórnir. Þannig að ég myndi veðja á Höllu Hrund þó að hún hafi ekki náð að standa sig nógu vel í debattinum vegna þess að fyrsti debattinn sem skiptir ekki mjög miklu máli og vegna þess að hún með svo gott fólk í kringu sig sem að ráðleggur henni og hún mun örugglega, og sér það hún óstyrk en maður sér sko hún tekur stökk með hverjum deginum og ég minni á það, ég meina eitt stærsti stjórnmálamaður núna í pólitík Kristrún Frostdóttir og þú veist, hún ekki með neitt rosalega mikla reynslu, ég segi það ekki þú veist til þess að tala hana niður en
nú sjáum við, þú veist, hún nær rosalegu flugi og nú sjáum við hvers skipti sem hún talar pólitík þá verður til eitthvað svona smá krísa þegar hún að færa flokkinn sinn og sama bara gerast held ég Höllu Hrund en hún mun ná að laga þetta en þetta verða þessi 2 turnar held ég. Já. Sunna, það verður ekki séð að þetta sem hefur verið mikið umræðefni á samfélagsmiðlum síðustu daga með allar yfirlýsingarnar frá svona áberandi fólki í íslensku þjóðlífi, við getum talað Kára Stefáns, Víði og hellinga pólitíkusum sem að fylki sér utan Katrínu og fólk skrifar status á Facebook og segir ég ætla að kjósa Katrínu af því ég nefndi að ég var að koma norðan. Það var mjög áberandi hvað Kristján Þór Júlíusson var þarna einstikoppur í búri á fundinum Katrínar fyrir norðan. Menur að segja mér hverjir þetta voru, hvað frambjóðendur og hvar þeir voru, ég hef áhugað því líka. Já, sko, Katrín Jakobsdóttir hélt sinn fund á Hótel Kea og þar voru milli 200 og 300 manns, það þurfti að ná í stóla. Þeir voru þarna hlið við hlið Hlynur Hallsson, VG og Kristján Þór Júlíusson. Það er svo ríkisstjórnin. Já, það er svo ríkisstjórnin og svo var það hann Björn Snæbjörnsson sem var hjá einingu Iðju, framsóknartengdur sem var fundarstjóri. Meðalaldurinn var mjög hár en þetta var svona valda fólk, Akureyrar svolítið, hefðarvaldið og pólitískt vald og eitthvað útgerðarvaldi líka sem hann var komið. Halla Tómasdóttir, hún hélt sinn fund í Hofi og hann var miklu fjölmennari heldur en skipuleggjendur sáu fyrir. Það þurfti að færa hann út allt hús því að hún náði mjög góðri þáttöku og svo var Jón Gnarr með útifund fyrir utan kaffi Ilm svo ég upplýsi þín bara svona þetta. Og var gott veður? Já, mjög gott veður, Akureyringar voru mjög ánægðir með daginn, 15. hiti. En bara svona já, svo ég svari spurningunum þínum en þá eru þú að svara minni. Sýnist þér sem að skotið sig að fara aftur úr byssunni, hlaupa aftur úr byssunni með þessum yfirlýsingum, þessar ráðamanna áberendi sem að hvetja almenning til þess að kjósa Katrínu og mörgum finnst eins og þá sé verið að stíga á tærnar á hennum almenna manni við hefum bara geta ráðið þessu sjálf. Hlýða Víði og kjósa Katrínu? Já. Sko, þegar ég sá þetta fyrst þá hugsaði ég vel gert, Katrín, fá þessar sleggjur, eitthvað, stuðnings. En svo pældi ég ekkert meir í því. Þú veist, ég meina það er áhrifamikið að sjá þríekið mínus Ölmu pluss Kára segja mann að gera eitthvað. Það er bara lærð hegðun. En við erum nú ekki sko að kljást við einhvern lífshættulegan faraldur núna og ég held að þetta hafi ekki sömu auðvitað áhrif en það fyrsta sem ég hugsaði var að þetta var flott sko fyrir Katrínu en síðan hugsaði ég eins og ég sagði ekkert það meir fór að hugsa eitthvað annað en núna hef ég verið að sjá sko þessa gagnrýni á þetta og ég veit það ekki sko af hverju mega þeir ekki koma með einhverjar yfirlýsingar eins og einhverjir ráðherrar eða stjórnmálamenn, þú veist eru þeir vegna þess að þeir sögðu okkur hvað við ættum að gera í COVID eru þeir með eitthvað meira ég veit ekki, meira valdi yfir okkur eða þú veist, er þetta einhver skipun ég held að, sko, ég veit það ekki mér sumir segja að þetta hafi verið mistök til dæmis hjá Víði má Víðir ekki hafa sína skoðanir á því hver verður forseti ég veit það ekki Hér var varaþingmaður í gær sem við rauðaborðið í þætti bræðrana Gunnar Smára og Sme sem að sagði að bara vegna stöðu sinna sem varaþingmaður þá finnst honum ekki við hæfi, ekki siðferðislega við hæfi að hann segði skoðun sína á forsetaframbjóðanda út af við bara til þess að halda armlengd frá Alþingi og því, þannig að það eru skiptir skoðanir með þetta. Hefur það verið þannig í gegnum tíðina? Að þingmenn eru ekki að styðja opinberlega einhverja forseta? Það er náttúrulega þessi hugmynd upp í þingi sko að leyfa forsetakostningunum að vera í friði, þingi fyrir frí meðal annars til að gefa rými. Já, mér finnst það nú ég veit sko, bara ég veit ekki samt hvort pása í þingin út af því að það eru einhverja forsetakostningar. Er það bara rugl?
Mér finnst það skrítið sko, en það margt skrítið. Ég veit ekki hvort þetta nær niður á hverja einstaklinga, það er allavega hugmyndin sko. Ég veit það ekki, ég held að umræðan þetta væri önnur ef að Katrín væri ekki frambúið sko, vegna þess eins og þú nefndir, bara hoppar út úr stjórnarráðinu og beint inn í þetta, þannig að þú veist það er náttúrulega, en ég meina Arnar Þóri líka rampólitískur sko, og það er einhvern veginn aldrei verið eitthvað að setja eitthvað spurningamerki við það sko, ekki það að þeirra einhvern veginn pondus sé svipaður sko, en það eru gríðarlega mikla tilfinningar í þessari forsetakosningu. Já. Og viltu segja eitthvað? Ég ætlaði kannski, ef ég má skjóta bara inn sko, að það er alltaf eitt sem að stjórnmálamönnum dreymir og það er það að það séu sömu reglur sem gildum þá alla. En það er ekki þannig. Þú veist, þó svo að þingmaður Sjálfstæðisflokksins geri eitthvað sem að okkur hinum finnst óeðlilegt, þá bara er umboðið þeirra annað og siðferðisreglunar í þeim flokki er bara, þú veist, eins og frækt er bara talsvert, það er annars staðar. Þetta er bara eins og við fjölmiðlunum. Já, þetta er eins og við fjölmiðlunum, þetta er, þú veist, og þetta er sama, þú veist, með Katrínu sko, að þú veist að margt sem geti gagnast öðrum getur verið veikleiki fyrir hana. Já. Og það er bara vegna þess að, þú veist, umboðið er öðruvísi og manditið er bara annað. Þannig að ég kannski myndi segja með Víði og þau sko það eru allir frjálsir skoðana sinna, þú veist, það er ekki sett takmarkanir á svona hugsanir út frjáls hugsanaðina en hlutverk þín geta gert það verkum að þú getur ekki tjáði með ákveðnum hætti og ekki þykir mjög smart að þú setja fram yfirlýsingu. Þetta er bara mannlegt fólk en það er kannski ekki ég myndi segja sko að veri minni ástæða til að vera einhvern veginn að spá í hvað þau eru vinsæl sem þríeyki, það er vegna þess að þau eru hæft fólk og sýndu traust. En það er kannski alveg spurning sem má spyrja sig hvort það sé smart þrátt fyrir að þau megi hafa sínar hugsanir og hafa sínar skoðanir og þau, þú veist, eiga rétt á ákveðinni þáttöku en hlutverki gerir það verkum og það eru settar takmarkanir á hegðun og þáttöku. Ég meina það er líka ástæða fyrir og sérð ekki sálfræðinga þú veist, á haustnum niður í bæ, þú veist, það er bara hluti af siðareglana þeirra, en þannig að svona, þetta er alveg allt í lagi að spyrja sig þessi, en en það áttur að koma í ljós hvort þetta hafi áhrif á traustið á þeirra stofnunum, það er aðalatrið fyrst mér sko. En alltaf Þórólfur er ekki lengur sóttvarnalæknir. Nei, þannig að það er svolítið annað mál. Já, og Kári er Kári. Já, en svona hver verður forseti? Er þetta allt opið? Sko, ég er svo ofboðslega sterkan pólitískan kompás að ef ég hefði verið í slíkum veðmálapottum þá veðjaði ég að Katrín færi ekki framboð alveg bara fram á þannig til hún bara var með blaðamannafund sko. Ég bara nei, hún er að fara tilkynna og segja ekki að fara framboð. Þannig ég var alveg vissi það. Já, þannig að þú segja okkur að skipta einhver mann hvað haldir. Já, svolítið sko. En ég meina, ég held að það sé margt til í sem allir var að segja sko. Þegar að Guðni var forseti, þá var ég að vinna á Kjarnanum og ég var algjörlega með þetta á heilanum. Ég bara fékk það besta staðaleyfi að fá bara eiginlega að skrifa bara forsetakosningarnar og ég bara skrifaði 3-4 fréttir á dag, bara hver ætlar ekki að vera forseti, hver ætlar að vera forseti, þú veist, og bara fáránlegar fréttir stundum, og því ég var algjörlega með þar á heilanum. Það er ekki svo núna. Nei. Og ég veit ekki alveg af hverju það er. Mér finnst þetta skemmtilegt. Já, þetta er skemmtilegt. Og ég, þú veist, les þegar að koma kannanir og svoleiðis sko, en það er bara, þú veist, við bara lifum í svo skrýtnu umhverfi, í svo skrýtnu samfélagi að og maður heldur einhvern veginn að maður sé svo alltaf með puttan á púlsinu hvað fólki finnst sko. Svo var ég að horfa á kappræðurnar hana daginn og fer svo inn á Facebook eða eitthvað og einhver segir jæja, hver stóð sér best í kappræðunum og ég eitthvað klikka á það og svo les ég og bara ok, ég skil ekki neitt þú veist, það var bara svona eitthvað sem að mér hefði aldrei dottið í hug sko. Það sem var bara svona einhver ekko-kór bara. Já. Þannig að
það svo margt sem getur gerst en það sem að ég vona innilega gerist ekki að það fari í eitthvað svona eitthvað ljótt. Já, sem það gæti orðið. Það gæti alveg gerst, já. Á lokaspretti. Já. Ég bara vona það innilega að það gerist ekki. Sumir líta þannig á sem það séu miklir hagsmunir undir. Ég er sammála ykkur með það að þetta er skemmtilegt og ef þetta verður þýðingamikið líka þá er það bónus. En þetta er bara eina umræðefni. Það skiptir ekki máli hvort þú stoppar í staðar, skála á leiðinni norður eða ert á Akureyri eða fennur í bæ hér eða hvað það er. Það er virkilega svona skemmtilegt í rauninni. Já. Hvað Íslendingar hafa miklar skoðanir og að því við vorum að tala um ástríðu á hann, Það er mjög margir með ástríðu, alveg fram með fingurgóma. Vegna þess að máls. Það er alltaf gott þegar maður finnur eitthvað þjóðmál sem að sameinar Íslendinga í ástríðu þótt við höfum ólíkar skoðanir á því hverju að vera forseti. Já. Algjörlega sko. En já, þetta er einhvern veginn, það rættist úr þessu vegna þess að ég var með einhvern útvarpsþátt þarna fyrir löngu í gamla daga. Þar sem við vorum að ræða þetta og hvernig þetta gæti farið og eitthvað og það var bara, við gætum bara enda hérna með bara einhverja 12 frambjóðendur sko. Jú. Það gæti bara farið svo. Já. Og svo bara fengum við 12 frambjóðendur og það sem að kannski kemur skemmtilega á óvart eða sem að er svona gott í þessu er að þau eru mörg hver ansi frambærileg sko. Já. Og fjölbreytt. Já. Má ég aðeins reyndar út af þessu að þetta er svona svolítið típist, ég er ekki að gagna þig svona bara því að myndi mig á þetta sko, þetta er svo típisk umræða að það verða að hækka fjölda meðmælenda og annað slíkt sko og við séum bara alltaf með einhverja furðufugla í frambúðu eitthvað svona, þetta er svona eitt sem að mér veist alltaf svolítið svona að þegar mann þykir nú vænt þáttökulýðræði sko, það finnst mér þetta alltaf svolítið erfið umræða sko. Þú veist 1500 meðmæli, þetta er samt alveg eitthvað þú veist, þetta er raunveru balansin á milli þess að þú veist, þú getur ekki bara hugsa, já, það sem pólitíkin þarf er maður eins og ég, þú veist að þú þurfir eitthvað aðeins að fjárfesta í því en svo að það sé ekki þannig að þú veist að þú þurfir endalaust fjármagn í þetta eða annað slíkt. Það sem gerðist náttúrulega núna er að við erum með söfnunina stafrænt þannig að við höfum upplýsingar það hverjir eru að skoða, við höfum ekki haft þær áður. Þú veist, það voru kannski miðar í einhvern sjoppum og svona, við höfum aldrei yfirsinni yfir þetta. Og eitt af því sem er mjög grátlegt er að, þú veist, heyra fólk alltaf tala að nú verða að hækka þetta og hækka þetta og hækka þetta. Þegar raunin er svo að Feneyjanefndin hefur til dæmis bent á það að þú veist, að takmarkanir sem krefjast meira en sko 1% kjósendum séu orðnar í raun og veru hindrun fyrir nýtt fólk í pólitík og við erum ekkert svo langt frá þessu 1%. Ef við förum upp í 3% eða 3000 þá erum við komin yfir það. Þú veist, mér finnst það voru ekkert allir heldur sem náðu. Nei, ég er að segja sko, mér finnst fólk einhvern veginn sko, við getum ekki sko verið ósátt við það að hafa ekki þú veist, ekki nógu gott val í kosningum en á sama tíma verið einhvern veginn reið við þá sem að láta á þetta reyna. Það er bara mjög fallegt prinsip hjá okkur að allir geti búið þessu fram og nú er ég að vinna fyrir flokk sem að er ítrekkað tala niður og láta eins og sé bara gera ekki neitt og viti ekki neitt. Þetta er flokkur. Er það ekki minn flokkur? Já, það nú kannski... Eru þið ekki 2 eitruð epli? Já, ég tek nú ekki undir það að við séum eitruð epli því að við ætlum að koma okkur í ríkisstjórn. En og Píratabyltingin verður mjög jákvæð og græn. En það er ekki það sem ég ætla að segja. Það sem ég ætla að segja er að það bara skiptir svolítið máli að sko undirgangast ekki snobb. Því að snobb er bara gríðarlegt tól gegn launafólki og gegn jaðarsettu fólki og gegn okkur öllum. Þannig að ég vildi bara segja, þú veist, þessar kosningar eins og aðra fórstikostningar hafa bara endað mjög vel. Jú, við erum með misjafna frambjóðendur, við erum með fólk sem að maður kannski hefur ekki mikla trú á eða skilning á því hvað er að gera þarna. En þú veist, þetta er lýðræðisprinsip, það er allir að geta boðið fram og það er allt í lagi að gera ákveðna kröfu og nú er þetta krafa, hún er bara ekki verri en svo að við erum með 9 frambjóðendur sem náðu þessu eða eru 12, já, og svo munu ykkur að draga tilbaka jafnvel eða þú veist, þetta er bara non-issue. Það hlaut að fara þannig að þegar við 3 allavega fyrrum blaðamenn hittumst þá færum við að einhver leiti út í
þjóðmál líðandi stundar, en kærar þakkir Atli Þór Fanndal fyrir komuna og ræða við okkur hér við rauðaborðið í liðnum Þingið á Samstöðinni, og kærar þakkir til þín Sunna Valgerðardóttir. Það búið að vera mjög gaman fyrir mig að sitja hér með ykkur, og vonandi verður það, og vonandi að hafa áheyrendur og áhorfendur deilt sömu skoðun. Þingið verður þá ekki lengra í dag, en Gunnar Smári Egilsson, ef ég þekki hann rétt, mun bjóða fram ykkur næsta rétt. Hvernig getur við réttlætt að 60% Eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Allir þættir Samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða núna öryggis- og varnarmál eins og það heitir. Það var húllum hæ fyrir í dag í háskólanum. Varðberg fekk inn í hátíðasal háskólans til þess að halda fagnaðarfund við NATO, og í gær var áhugavert viðtal á Sprengisandi þar sem að Þórdís Kolbrún, utanríkisráðherra, mætti og var að tala þetta, varnar- og öryggismál Íslands. Það sem var athyglisvert í málflutningi hennar var að hún var, við getum sagt svona herská. Hún taldi vera sjálfsagt, sem mikið hefur verið gagnrýnt, að Íslendingar væri að kaupa skotvopn og senda til Úkraínu. Hún sagði að sá tími var í liðinn, að við gætum verið að senda stóðtæki og teppi. Við ættum að senda það sem að stjórnvöld og herir í viðkomandi landa væri óska eftir, og þau væri óska eftir skotfærum til þess að skjóta á Rússa. Og það var undirliggjandi í málflutningi hennar, sem að við nú stundum rætt hérna við rauðaborðið, að það er eins og ráðherrarnir í ríkisstjórn hafi áttað sig á því að Ísland mun ekki verða lengi undan þegin kröfu að leggja 2% af landsframleiðslunni í varnarmál, eins og gildir innan NATO, og margt bendir til þess að sú krafa muni hækka á næstum árum. Hún sagði þetta ekki beint, ekki frekari ráður en það var gert undanfarið, en það svona liggur undir málflutningi þeirra að við eigum að stórauka útgjöld okkar til hernaðar, og það sé línan sem að mun verða hér í framtíðinni, sem að mun náttúrulega þýða það að einhverstað þarf að taka þessa peninga, ekki alltaf Sjálfstæðisflokkurinn að leggja á sérstaka skatta út af þessu, og þá mun þeir náttúrulega vera teknir úr öðrum grunnkerfum samfélagsins. Til að ræða þetta, öryggis- og varnarmál Íslands, er hingað kominn Hilmar Þór Hilmarsson, sem er prófessor á Akureyri. Velkominn. Takk fyrir. Og kemur oft hingað á leið þinni Reykjavík. Mér fannst mörguleiti viðtalið við hana Þórdísi Kolbrúnu, Reykjavík Gylfadóttur, utanríkisráðherra, vera merkilegt, og sérstaklega þessi tótt sem ég var að reyna að lýsa hér í inngangi, að það var eins og væri að leggja inn fyrir þeirri hugmynd að staðan í heiminu væri þannig að við yrðum að horfast í augu við það að stór auka útgjöld okkar til varnarmála. Hún boðaði tvíhliða varnarsamning við Úkraínu, og það voru svona mörg atriði í viðtalinu sem að bendi til svona, við getum kallað herskári stefnu, heldur en það sem að kannski við ólust upp við, að Ísland væri herlaust og væri þar leiðandi, gæti aldrei orðið svona beinn og virkur þáttakandi í hernaði eins og núverandi ríkisstjórn gerir, og þú hefur orðið varfið það í samfélaginu. Mörgum finnst þetta að vera veigamikil stefnubreiting að verja íslensku skattfé til þess að kaupa skotvopn í staði fyrir að kaupa stóðtæki og teppi, eins og utanríkisráðherra var sömuleyti eins og væri að hæðast að það væri hláleg aðstoð við fólkið í Úkraínu að gefa þeim teppi og stóðtæki, heldur væri okkar skylda að færa þeim vopn. Já, hún var að segja það að hvað myndi vera gert ef þeir eru ráðast á okkur, og Bandaríkjamenn myndi senda stóðtæki og teppu. Það er alveg rétt. Það er mjög djörf samlíkinga. Já, og þetta náttúrulega finnst mér fáránlegt, en hún hún er herská, hún talar það í Úkraínustríði að það er sigra Rússa í stríðinu og það er að refsa þeim og svo framvegis, og við erum náttúrulega vopnlaus þjóð. Við fórum inn í NATO á sínu tíma og grundvelli þess að við værum vopnlaus, og Bjarni Benediktsson gerði grein fyrir þessu í ræðu sem hann flutti
í Washington 4. apríl 1949, þannig að við fórum á þessum forsendum en núna greinilega verið að breyta þessu og þannig að við erum að tala 2%, þá erum við þeirri stöðu að þetta eru eitthvað 90 miljardar króna á ári og það er jafnvel stemt í það að fara í 4%, Pólverjar er að nálga 4% og þá eru komin eitthvað 180 miljardar og þetta verður ekki gert nema að verið farið í eitthvað verulega niðurskorið í einhverjum stórum dýrum álaflokkum og þá náttúrulega kemur einna helst til að taka heilbrigðismálin gegn okkur og skrúa þau niður eða skólana, það eru svona þessi stóru póstar. En það vakti athygli mín eins og segir, hún mjög að vera að hæðast að þessari aðstóð. Ísland veitt á sínum tíma til Bosníu-Hercegovínu aðstóðtæki og málið er bara það að mér finnst hún gerir sér ekki grein fyrir því til dæmis í Úkraínu að því virðist að aðal vandamál Úkraínu í dag er kannski endilega að þeir hafi ekki vopn. Þeir vantar vopn, það sem þeir vantar einna helst er að þeir vantar fólk, vantar hermenn. Þetta eru svo þunnt lið og það er líka ekkert fólk að reka hagkerfið og ef við til dæmis aðstofum fólk sem hefur mist útlimi til þess að fá rétt stoðtæki þá getur þetta fólk lifa nokkurn veginn eðlilegu lífi og ég er ekki að segja að það myndi allt fara á vígvöllin en það myndi geta reynda að halda upp einhverju grunnstarfsemi í hagkerfinu til þess að halda Úkraínu gangandi. Þannig að framlagið er mjög mikilvægt og það er algjör miskilingur að halda það að það eina sem vanti til Úkraínu er bara að láta nóg mikið af vopnum. Eitt sem hefur komið í ljós í þessu stríði sem kannski lærdómur fyrir NATO er að NATO er að framleiða NATO er ekki framleiða mikið að dýrum fullkomnum vopnum sem er flókin í notkun sem að Úkraínumenn hafi ekki fólk mannafla til að vinna í og hafi heldur ekki tækning til að langa tíma að læra á þetta og á meðan að Rússar eru með ódýrari vopn í miklu magni og hafa líka verið að fá frá Norður-Kóreu ódýr vopn og það er magnið sem er að skipta núna miklu meira máli heldur en gæðin og þess vegna virðist vera að framlýslu geta Rússa á vopnum sem er ekki sama gæð, kannski ekki fullkomin, bara miklu meira magn og leyniþjónustur Vesturlanda virðist ekki hafa vita af þessu að framlýslu geta væri svona mikil og að væri svona mikið til að vopna í Rússlandi og þetta er það sem er að sigra Úkraínu en líka bara það þeir hafi ekki mannafla og þeir fannir að reyna að fá mannafla ellendis frá fólk sem flúði jafnvel fyrir stríð, fólk sem hefur að mennta sig í einhverjum löndum í Evrópu eða eitthvað staðar, fá það tilbaka til að fara á vígvöllin og fara að nota fanga. Þetta er orðið mjög þunnt allt saman en mér fannst sko að Ísland, að því við erum herlaust land og við framleiðum engin vopn ef við værum land eins og Svíþjóð til dæmis sem erum með töluvert öflugan her og framleiðum vopn, þá væri þetta meira spurning en við erum herlaust land, við framleiðum engin vopn en ég held að mig ekki gera lítið úr framlagi sem er þannig að við verðum að hjálpa til með að gera fólk sem hefur verið mikið ungt fólk, gera það vinnufært aftur og reyna að stuðla því að það geti farið að lifa eðlilegu lífi því það vakna spurningin líka þegar að stríðinu verður lokið, hver á að byggja upp þetta land og svarið við því er alls ekki augljóst. Þannig að það getur verið meiri aðstóð í því við úkraínsku þjóðina að flytja út stoðtæki og teppi, frekar heldur en að skotfæri, þótt að það sé hersöðingjarnir sem að heimti skotfærin. Já, mér finnst sko sennilega er svona meira svona stemningin í NATO þessi sko að dæla inn vopnum Kamerún utanríkisráðherra Bretland sem hann vill fara að skjóta inn í Rússland Macron vill fara með hermenn inn í Úkraínu. Sama með einhverjar af ríkjónum í Austur-Evrópu sem að vilja mæta þessu ástandi sem að þú ert að lýsa sem að heraflinn í Úkraínu er orðin þunnur. Já. En það landið illa farið, var það fyrir stríð, það vantar þessar kynslóðir sem að hersöðinginni vanalega fórna á vígvellinum, það vantar í Úkraínu og 2 ára stríð hefur náttúrulega grafið enn frekar undan því og þetta er þeirra helsti vandi og þá er svar NATO-ríkjana eigum við ekki að senda bara herliðan inn. Já, það er náttúrulega það sem Zelenski vill að sjálfsögðu, ef þú ert verið Zelenski, sko, það er búið að segja honum að hann sé að fá ESB aðild og NATO aðild, NATO aðild 16 ár og við vitum að þetta er ekki að fara að gerast. Hann náttúrulega er óreyndur stjórnmálamaður, hann kemur inn í þetta sem leikari og hefur takmarkað stjórnmálarveislu og hann er að fara þarna inn og trúir þessu
gefur þessu forsendu að með því að færa gríðarlega mikla fórnir, mannfórnir og eignafórnir og fórnarlandi að hann sé að fara í NATO og ESB sem við vitum alveg er blekking. Sko ESB hefur ekkert efna á ESB er á njánum. Viðskiptaþvinganirnar sem voru gerðar gegn Rússlandi er IMF spá, alþjóðagjaldeyrisins spár því að hagvöxtur í Rússlandi verði á þessu ári 3,2% en 0,2% í Þýskalandi og Þýskaland er mótorinn í Evrópu efnaðslega. Þannig að viðskiptaþvinganirnar koma harðast niður á Þýskalandi. Já, með þess að tölur frá alþjóðagjaldeyrisins, ég er ekki að vísa í tölur frá Moskvu, ég er að til alþjóðagjaldeyrisins, 3,2% hagvöxtur í Rússlandi, 0,2% í Þýskalandi, þannig að þetta hefur snúist í höndum og fyrir Zelenski, hann náttúrulega er alltaf að reikna út frá röngu forsendum sem er það að hann sé að fá eitthvað sem hann færir þess að miklu fórnir og það hefur ekki virkað, það eru mér skilt að hermannarhlutfallið sé að vera 1/10, rússum í vil og vopnarhlutfallið sé að vera svipa líka og það er alveg ljóst ef þetta er rétt hvernig þetta endar og náttúrulega núna eru rússar fattin að sækja að Kharkiv eða í áttina af Kharkiv og líklegt að þeir muni líka sækja að Odessa en bara líkillin í þessu það að frekari vopnasendingar sko ef þú skaffar 100 skriðdreka þá verður að hafa 100 skriðdreka áhafnir þú þarft að hafa vopn þú verður að hafa mannafla og það er það sem er orðið vandamál og Úkraína með kvarta mikið undan sem hefur síðan leitt til þessar löndis og Frakkland og Eystrasaltsríkin og jafnvel Pólland tala að fara að senda hermenn þarna inn sem náttúrulega því það þá ertu búin að virka artikul 5 og þá ertu komið stórveldastríð. Það sem í þessu viðtali því að það var líka merkilegt fyrir það að Þórdís Kolbrún fór í skammastundin í fjármálaráðuneytið og mér fannst svona í þessu viðtali skína svolítið út og hún væri aftur komin heim af því að þetta sé svona svona málefni sem að hún hefur lagt mikið upp úr undanferðið. Félagarnir í Sjálfstæðisflokkinu hafa kallað hana utanríkisráðherra Úkraínu svona af hæðni að því að hún hefur lagt svo mikla áherslu á þetta mál. Og þarna var hún að tala og meðal annars það að við þyrftum að sætta okkur við það að auka útgjöld til hermála og við ættum að fara að kaupa vopn til þess að senda á vígvöllin. Hún talaði svolítið eins og að Úkrænustríðið væri megin verkefni okkar í framtíðinni. Þetta væri svona, við þyrftum að leggja mikið á okkur. Því að ef að Pútín er ekki sigraður á vígvellinum að þá væri hætta við að Rússar myndu bara leggja undir sig Evrópu, það mátti heyra það og hluta af vittalinu. Já, þið taka bara París á morgun og svo hinn daginn þakkaði Berlín og svo faraði þeir í London. Þess vegna er ég að spyrja þessu. Já. Það var þannig að utanríkisráður Íslands talaði þannig í gær eins og að það væri raunverulega hætta á því að rússneski herinn væri að fara að flæða yfir Evrópu. Já. Og þetta væri mikilvægasta verkefni okkar að hindra það og það væri, við ættum bara að horfast í augu við það að ég veit ekki hvort hún sé með viðmiðunina 2% sem var þá 90 milljarðar sem að við ættum að draga út úr ríkisrekstrinum og kaupa vopn fyrir og senda þarna því annars myndi Rússarnir kannski stoppa bara við Ermarsundið eða ég veit ekki hvað. Er þetta raunhæf heimsmynd? Er þetta raunhæft mat á ógninni sem að steðjar að Íslandi? Pútín er búin að vera forseti síðan árið 2000 og hann var ekki með neinast líka út þessu stefnu. Það sem hefur verið að stækka er NATO og ESB. Þetta hefur verið að stækka. Það ógnar okkur ekki. NATO er komið úr 12 löndum í 32. ESB er komið í 27, þannig að Rússland hefur ekkert verið að stækka. Hvað getur þú nefnt mér ykkur svæði sem er eitthvað álíka sem hafa verið að stækka sem að Rússar hafa verið að leggja undir sig? Þeir hafa ráðist inn í mörg lönd, þeir hafa ráðist inn í Úkraínu, þeir hafa ráðist inn í Georgíu og þeir hafa ráðist inn í... Árásin í Georgíu, Rússar voru búin að tala um það og nú er ég ekki að réttlæta þessar ólöglegu árásir. En Rússar voru búin að tala um það að það væri rauð lína að það yrði ekki farið inn í Svartahafið ef að Georgía og Úkraína fari í NATO þá eru öll ríkin við Svartahafið öll ríkin nema Rússland komin í NATO og sá sem að skilur ekki það að landið svo Rússland sem hefur takmarkað að nækka sjó land sem er jafn stórt af flatamál í heilum eins og Bandaríkin og Kína til samans sem hefur mjög takmarkað að nækka sjó þetta er ekki viðkvæmt fyrir Rússland
það er eitthvað mikil meðloka og ég nefnda við þig að sendi herra Bandaríkjana í Moskva á þessum tíma sem að þetta gerðist þessi NATO-fundur í april 2008, hann varaði við þessu utanríkisráðherra Bandaríkjanna sem var Condoleezza Rice á þessum tíma. Það var ekki tekið mark á því, margir fleiri vöruðu við þessu, en það var ekki tekið mark á þessu. Ég hef ekki séð það að Rússar séu að plana að taka neitt, en ég veit það að Putin vill örugglega hafa svona kallað buffersvæði á milli sín og NATO. Hann lítur á NATO sem tæki Bandaríkjana. Hann lítur ekki á sem varnarbandalag heldur árásarbandalag? Já, Bandaríkin náttúrulega eru landið sem er langt fremst í NATO, stjórna NATO. Hann lítur þannig á, þannig að hann hefur, þá vil hann, með við það er verið að tala alltaf NATO og Úkraínu, en þá verið að gera þess að Blinken var síðast að tala þetta bara nýlega. Þá vill hann núna, af því hann telur sig að hafa yfir hendina og er að sækja fram af nálgast Kharkiv og þá líki áttina að Kiev, þó hann sé ekkert komið þanga og ég er ekkert að segja að hann myndi fara þanga, þá er hann að sækja fram og hann vil stækka þetta svæði sem mest af því það er alltaf verið að tala um NATO, ok, þá teki eins mikið eins og ég get. Það er bara eðlilegt fyrir þann sem er forseti Rússlands. Hvíta-Rússland er í viðskiptaþvingunum frá Vesturlöndum og er algjörlega einangrað og getur ekkert gert hana en að bara vinna með Rússlandi, það er bara lokað. Eystrasaltsríkin eru náttúrulega í þeirri stöðu að austurleiti þeirra er að mestu leiti fólk á rússnesku bergi brotið. Þannig að ég hef enga trú á því að við munum sjá Putin með her í París eða Berlín eða London, en ég gæti alveg séð fyrir mér að hann myndi vilja, ef hann sér að NATO er að tapa stríðinu í Úkraínu, að hann myndi vilja skaða Eystrasaltsríkin með því að til dæmis að gera einhvern austurlag í austurhéruðum Eistlands og Lettlands, til dæmis í Narva, Íslandi og svo í Resekni og Daugavpils þessum borgum í Austur-Lettlandi og segja svo ok, þetta artikel 5 garantí að þetta ríki verði hvort annars sé ónýtt. Hann gæti gert það því að til dæmis bara fyrirverandi fórseti fulltrúadeild Bandaríkjaþings Newt Gingrich lýsti því yfir bara í viðtali við stóran fjölmiðil að Bandaríkin myndi ekkit fara í eitt kjarnorkustríð við Rússa út af þessum löndum og hann sagði bara Íslandi bara hluti bara útkverfi í Sankt Pétursborg og við fyrir ekkit að gera út af því. Þannig að, og ég sjálfur hef ekki trú á því að Rússar muni fari að taka þessi lönd, en hann gæti tróðið þeim með tæri, eins gæti hann þjarmaða Finnlandi. Já, en Þórdís Kolbrún var að segja það að þetta væri bara meginatriði í öryggisstefnu Íslands að stoppa vestursókn rússneska hersins. Er þetta, ég meina eins og þú talar að þetta sé erfitt að fá stóð í raunveruleikunum fyrir þessu. En þá sittum við samt uppi með það að þetta er grundvöldurinn í utanríkis og öryggisstefnu Íslands. Já, en það er bara þessi greining á því hvað geti gerst í Evrópu, að það er að rússneski herinn, bara rauði herinn, ryðjist yfir, taki hvert landafættur öðru í einhverju svona dóminó. Já, þetta náttúrulega var kenning sem var í Víetnam líka, domino-kenning ef að norðu Víetnam myndi sigra suðu Víetnam, þá myndi öll Asía falla og svo bara helst allur heimurinn, það gerðist ekki og ég auðvitað get ég ekki verið viss þetta, mér finnst þetta fáránlega hugmynd en þetta er ríkjandi skoðun og þetta er grundvöllurinn undir það að geta hervætt alla Evrópu. Mér finnst þetta NATO verið eins og eitthvað lobby fyrir hergagnaframleiðendur. Það er að segja sko, allir þurfa að auka sína varnarmála, fjárlög til varnarmála margfaldaðu og það er einhverju hagsmund þetta sem að Eisenhower á sínum tíma varaði við að hergagninan í Bandaríkjunum næði of miklum áhrifum og þetta myndi enda einhvern veginn svona. En hann var að tala um Bandaríkin, hann var ekki að tala um Evrópu. Nei, en sko Evrópa er bara leppur Bandaríkjana, þetta er svo jeppakerra sem hangir eftir hann í jeppa sem heitir Bandaríkin. Þetta er ekkert sko, Evrópa er ekki neinum sko. Það er ekki stýri í þessari kerru. Nei, þetta er bara, þetta er ónýtt. Ég meina, Evrópa er efnahagslegt veldi. Þetta er ríkt svæði. Ég meina, hagkerfi Evrusvæðið og Evrópusambandið er álíka stórt hagkerfi og öll Bandaríkin. En þegar kemur að varnarmálum og öryggismálum og pólitík,
þá Evrópa bara dvergur og Bandaríkin að ráða yfir NATO. Þannig að sko, Evrópa ekki neitt í bremsu. Þýskaland hefur smátt og smátt verið dregið inn í að stríð. Þú veist að þegar stríðið braust út, þá vildu þau bara skaffa Úkraínu hjálma. Þeir vildu ekki koma inn með þeim hætti sem þeir eru að gera núna. En núna hefur þetta bara, þetta stigmagnast, hefur verið að stigmagnast og það ekkert annað í gangi heldur en ennþá meiri stigmagnun. Ég meina, Kamerún, maðurinn sem að kom Bretland út úr Evrópusambandinu og sagði svo af sér að því hann var svo hissa á útkominni. Hann komin þarna í utanríkisráðherrastólinn og hann vill fara að skjóta eldflögum inn í Rússland. Og svo forseti Frakkland sem að sagði hefur í nokkrum árum að NATO væri heiladautt, hann vil senda NATO-herminni. Þetta allt í það átt stigmögnun og allt í það átt að þetta verið beint stórveldastríð og sem gæti endað til dæmis með því að Rússar myndi sprengja kjarnorkusprengju í Vestur-Úkraínu til dæmis, sem að þýddi það að þá myndi sennilega þessu stríði ljúka mjög flótt, vegna þess að Vesturlönd, ég vona allavega að leiðtogar Vesturlönd að gera sér grein fyrir því að ef að Rússar sprengja sem kallað tactical nuclear weapon og ég veit til dæmis ég var að tala við aðila í Slóvakíu, Ungverjalandi til dæmis, sem eiga landamæri í Úkraínu og hefur miklar áhyggjur af þessu, ef að hann gerir það og hann er með æfingar í gangi, þá yrðu Vesturlönd að skrúa þetta stríð niður á hvaða kjörum sem strax. Þannig að ef að því svara með kjarnorkuvopnum, þá ertu komið með kjarnorkustyrjöld milli stórvelda og það kemur ekki til greina. Ég hef þetta Bandaríkjanna og Evrópa hlýtur ekki þessi grein fyrir því að ef Pútín sprengir kjarnorkusprengju í Vestur-Úkraínu, þá er þetta búið. Eins og Þórdís Kolbrún útskýrði sína afstöðu í gær að þá leiðin til þess að koma í veg fyrir þetta að auka stuðning við úkraínska herinn þannig að honum takist að vinna Rússa á vígvöllum. Það ekki? Jú, það hefur verið... Er þetta raunhæft plan? Nei, þú getur ekkit, ef ég tala við Ungverja og ég meina aðila þar og þeir náttúrulega hafa reynda verið mjög gagnrýndir, Orbán hefur verið mjög gagnrýndir og ég er ósammála Ungverjum í mjög mörgum málum, til dæmis þegar við þurfarandi Gasasvæði, algjörlega ósammála þeim, en í þessu máli þá þú getur ekki sigrað stórveldi í stríði, þú getur ekki, sko, áður en að þeir tapa, áður en að þeim verður eitt, þá beitaði kjarnorkuvopnum. Það kemur að því að þeir gera það. Þeir eru ekki komnir að því núna hafa þeir yfirhöndina og eru að taka meira land og það virðist eins og þeir eru að prófa svæðið. Þeir fara inn í Kharkiv, taka ykkur þorp og fara áfram og það getur tvennt sem þeir eru að gera, annars vegar þeir eru að taka meira land, þeir eru að finna hversu sterkur úkraínski herinn og þeir finna það að það eiginlega engin fyrirstaða núna og svo hitt að þeir eru að fá Úkraínum til að draga hermenn frá suðausturhlutanum norður til að geta hert sóknina þar. Þannig að því miður bendir þetta í allt þess núna að þráttur í vopnasendingar að þá, ef þú ert ekki með mannafla og þú ert ekki með fólk, sko, svo líka það að þegar þú ert með þunnan mannafla þá ertu farin að nota yngri og yngri hermenn eða eldri hermenn sem að hafa enga reynslu og vestræn vopni eru bara þannig að þau eru flóknar í notkun og við sjáum bara verið sem þessar F-16 orðstóttur, það er ekki ennþá búið að koma þeim inn, það tekur svo langa tíma að þjálfa aðeins þess að nota þau. Þannig að sko þessar vopnasendingar hafi ekki verið að skila miklu og við vitum líka það. Við vorum náttúrulega bara að kaupa einhver stórskotaliðsvopn sem að nú er bara að setja ofan í einhverjar byssur og skjóta þeim sko. Eitthvað drasli gegnum Tékkland og við vitum ekki alveg hvaðan Tékkar er að kaupa þetta. Mér skilst þetta sé einhvern veginn þannig að Tékkar eru milligönguaðilar að kaupa þetta og eflaust af einhverju löndum sem vilja ekki láta nafn síns getið. Því mörg þessi lönd sem eiga svona vopn, þau eru í miklum viðskiptasamböndum við Kína og Rússland, til dæmis í Suður-Ameríku eða Asíu eða Afríku. Þau vilja ekki að það sé verið að tala að þau séu að selja vopn. Þess vegna faraðu Tékkland þess að ég skilir þetta sem milligöngu aðili þarna. Ég held að við þurfum að halda okkur við það, við erum vopnlaust land og það þjónar, ef við erum að hugsa okkar stöðu í heiminum og við erum að hugsa norðurslóðir, þá þjónar ekki okkar hagsmunum að vera í stríði við Rússar. Rússar eru sterkasta landi sennilega á norðurslóðum í hernaðarleysi og þeir eru að auka styrk sinn og þeir hafa stuðning Kína í því. Og fyrir okkur að vera í stríði við og vera að kaupa vopn til að drepa rússneska hermenn, við munum ekki eignast neina vini í Moskvu út á það. Það er óþarfi
áriti sem að vopnlaus þjóð ætti að neita sér Já, ég held líka að þetta open door policy sem Íslandi er búið að beita sér fyrir allan tíma, það hlaut að leiða til þess að það verður svo krafa að við séum að borga til varnarmála alveg svo önnurlönd, því Bandaríkin get ekki borið endar þess að byrði. Ríkisfjármál Bandaríkjanna er ekkert í góðu lagi. Skuldir hafa verið aukast. Ég var að hlusta á eitt gamla síðasta sendiherra bara nokkrum dögum síðasta sendiherra Bandaríkjanna í Sovétríkjunum og hann var að tala um það að Bandaríkin hefði gefið með aðgang á ríkisfjármálunum síðan Sovétríkin hrundu og ég fór inn í gagnagrunn alþjóðagjaldi til þess að finna þetta og það voru engin gögn, elstu gögnin sem ég fann í gagnagrunnunum voru frá árinu 2000, ég veit ekki hvað það allt, hitt var bara farið en það var halli hvert einasta ár þannig að sko Bandaríkin geta bara ekkert borið þetta upp og þau eru komin í starfrættarsamkeppni við Kína sem er stöðugt að vaxa og svo er náttúrulega ástandi fyrir botni mér eins og það er það sem að Kínverjar og Rússar eru komið sterk tengsl við Íran og Sádi-Arabíu sem eru sitt stærstu löndin þarna í Miðausturlöndum. Staða Bandaríkjanna er bara ekkit það góð að hún hafi efna að halda uppi Evrópu áfram og þess að verða öll löndin, þar á maður Ísland að fara að leggja meira og þess að verða okkar hagsmunir sérstaklega okkar hagsmunir væri þær að skrúa þetta niður þessi átök því að annars þurfum við að fara að borga risa upphæðir og náttúrulega átökin stigmagn þá eru þrýstingurinn meiri og meiri og það er verið að tala ekki bara 2% sem verið 90 milljarðar í okkur heldur að fara í 4% sem verið 180 milljarðar og þá getum við farið að loka sko dálítið mikið að skólum á Íslandi og sjúkrahúsum ef við ætlum að standa undir því þannig að sko mér finnst þessu open door policy fyrir Ísland það þjónaði ekkit okkar hagsmunum til lengdar af því þetta eru bara útgjaldaaukning sem verður að enda á þessum líkjum, það getur ekki, Bandaríkin get ekki borið þetta. Mér finnst sko Þórdís Kolbrún vera eiginlega réttlæta aukin útgjöld með því að þetta væri bara það mikilvægasta sem við getum gert, því ef að þú stoppar ekki vestursókn rússneska hersins, þá er til lítils að halda út í skólum og þá verðum við að missa lýðræðið og frelsið og munum verða undir járnhæl einræðisherrans í Kreml. Þetta var eiginlega tónninn undir þessu. Þetta var sko málið er bara það að var eins og við verðum komin bara inn í sko ég veit ekki hvar í kaldastríðið. Nei, en sko ef við skoðum bara þessu rule-based international order, við sáum til dæmis árás Ísrael á sendiráð í Damaskus. Það er algjörlega gegn öllum alþjóðasamningum og alþjóðareglum að sér að þessu sendiráð. En það var gert, fordæmt íslensk stjórnvöld það. Ég hef ekki heyrt það. Við vorum í hluti viljur að þjóða í Írak 2003. Professorar í Bandaríkjunum sem ég kannast eins og Stephen Walt í Harvard hefur sagt að það hafi verið alveg jafn ólöglegt eins og í Úkraínu. Við studdum það. Við fórum þar inn og við studdum Bandaríkin, eða förum ekki gegn þeim og það er til dæmis markað afstöðu íslenska stjórnvalda í átökunum eða árásum Ísraelshers á Gaza að þar hafa íslensk stjórnvöld ekki stigið hart fram gegn því, heldur svona eins og Þórdís Kolbrún reyndar ítrekkaði aftur í viðtalinu að Ísraelsmenn hefðu rétt og skyldu til þess að verja sig. Þetta er alltaf línan sem að Já, og Hamas séu bara hryðjuverka samtök og það sé ekkert að Ísrael. Nefnir aldrei Palestínu. Svo ég geti sagt eitthvað nefnir aldrei Palestínu. Eitthvað sem ég geti nefnt eitthvað jákvætt íslensk stjórnvöld, svo ég leita einhverju þá var það þó þannig að það var atkvæðagreiðsla nýlega að Palestína fengi aðild að Sameinuðu þjóðunum og þar greiddi Ísland atkvæði með, Ísland, Danmörk og Noregur, en Svíþjóð og Finnar voru hlutlausir. Úkraína greiddi ekki atkvæði með þessu, styður ekki Gazasvæði og ekki Palestínu. Bandaríkjamenn náttúrulega beita neitunvaldi í öryggisráðinu, þannig að verður ekkert af þessu. En allavega við höfum ekki fordæmt með skýrum hætti framferði Ísraela í gagnvart Palestínumönnum og við erum þannig að við erum ekki að tala skýrt í þeim málum og já, við fylgjum Bandaríkjunum á málum og auðvitað finnst manni þetta hörmulegt og við erum að tala með að hluta sem alþjóðlegu reglum eru þessi mannréttindi og allt þetta og við erum sjálf þannig og ég held ég vita á hverju íslensk stjórnvöld til dæmis samþyktu voru svona meðvirkvarandi í Írak 2003. Þetta var á þeim tíma þegar þetta er bara tilgæta hjá mér. Þetta var á þeim tíma sem við vorum að semja viðveru varnarliðsins og Keflavíkurflugvelli.
2003, varnarlega fyrir 2006 2003 ég hef sjálfur tekið þátt í að semja svo kallar agreed minute því að varnarsamningunni sem við höfum víst í Bandaríkin það er ekkert í honum hvaða vopni eigi að vera á Keflavíkurflugvelli, það er ekkert það hvað eigi að vera á Keflavíkurflugvelli að verja landið. Á þessum tíma er Íslands stjórnvöld að semja við bandarísk stjórnvöld það hvað eigi að vera á Keflavíkurflugvelli, það þarf með loftvarnir og viðvera hermanna, ok? Og þá eru Ísland kannski í þeirri stöðu að þurfa að vinna með Bandaríkjunum til þess að geta fengið að séu varnir á Keflavíkurflugvelli frekar eins og núna að það eru enga sýnilega varnir og það sem menn höfðu áhyggjur af þegar ég var í utanríkisráðuneytinu var það hreinlega ef að það væri ekki varnir á Keflavíkurflugvelli þá væri þessi varnarsamningur að skipta hann væri lítið svirði. Þegar ég var í þessu á tímabilinu 1995-1999 þá tókst okkur að semja að veri loftvættir á Íslandi og það voru nokkur þúsund hermenn á Keflavíkurflugvelli. Nú er ekki neitt þarna en þarna hafa stjórnvöld verið að hugsa svo að þau vinna með Bandaríkjunum og auðvitað við háð Bandaríkjunum, við höfum verið háðum í öryggis- og varnarmálum og það er talað alltaf það að Evrópa og Evrópuríkin NATO séu undir öryggisregli Bandaríkjana, alveg svo Japan og Suður Kórea. Það er talað það. En þarna hafa voruð hagsmuna áreikstrar og við erum alveg tilbúin að dansa með því og með Gazasvæði og Ísrael þá er þetta mjög viðkvæmt fyrir stjórnvöld hér að kannski að taka harða afstöðu. Við til dæmis erum tilbúin að henda 2 milljörðum í eitthvað fund einhverja tjónaskrá út á Úkraínu. Ég var ekki varfið að vera mikið rætt þetta í þjóðfélaginu hvort ætti að eyða þessum peningum í þetta mál og og fengið einhver stofnun sem er handónýtt Evrópuráði til þess að fjallumynda sem hefur enga reynslu af því að gera svona hluti og hvað þá uppbyggingu á meðan að Evrópusambandið og sem hefur fjárfestingarbanka Evrópu og svo náttúrulega Alþjóðabankin að gera 6 mánaða fresti skýrslur tjóni sem verður á Úkraínu og hvað það sé mikið og svo framvegis ítarlega skýrslur stofnun sem líka hafa mikla reynslu í að byggja upp þó þessi ekki fullkomnar, þá hefur bæði fjárfestingarbanki Evrópu, hann hefur verið lykil hlutverki að byggja upp til dæmis eins og Eystrasaltsríkin sem voru fyrir Sovjetríki eins og Úkraína og síðan Alþjóðabankin hefur náttúrulega reynslu að byggja sér löndu allu upp. Þessar stofnanir eru að vinna í þessu en það var hægt að henda peningum þetta, en mér finnst þetta svona, þetta er ekki lógist þarna er illa að fara með peninga og eitthvað svona sýndarmennska og mér hugnast ekki að fara að skera niður ríkisútgjöldin til þess að eyða peningum í vopnakaup og svo á að vera eitthvað friðarastofn í sumar fyrir Úkraínu og svo er alltaf talað það að Úkraína að þetta endi með samningum. Á hverju var ekki að semja, það fyrstu 2 árin mátt ekkert semja við Rússa. Nú að vilja Rússar ekki semja, því ég vorum að tala það áðan, þeir vilja sækja fram að taka meira land, það er þeirra hagsmunum. Svo að halda einhverja friðaröfni í sumar. Ég meina, á hverju er þetta að fara að semja þegar búið að rústa öllu? Og hver eru markmið í stríðinu? Hvert er samningsmarkmið NATO-ríkja varðandi Rússland? Hvaða markmið ætla þau að ná? Eina sem er að gera til það að Úkraína það verið að mylja landið í sundur, eyðileggja hverju borgin á bæin að fætur öðru. Þetta gríðarlega mikla mannfall og eignatjón. Og svo er verið að lána Úkraínu núna, það er verið að tala með Bandaríkjunum, að tala með í staðan fyrir að Úkraína fái styrki, það á að lána þeim þessa peninga og svo 28 milljarðar af þessum 60 milljarðar sem fóru núna en eru peningar sem eiga, eftir sem ég sagt að fræðimennum í Bandaríkjunum eru peningar sem eiga að fara í að byggja upp byrðir sem að Bandaríkjunum voru áðurblíð að senda til Úkraínu. Þannig að en mér finnst að hún talar að senda vopn og ekki einhver teppi og stóðtæki en það er algjörlega óljóst að þessar vopnasendingar muni skila nokkrum sköpuðum hlut og þú manst nú alveg eftir þessari counter offensive sem átt að vera að það átt að vera eitthvað svona stórsókn hún varð aldrei og þannig að ég veit alveg í Bandaríkjunum það er ekki hægt að kaupa sér sigur á yfirvöldum í Bandaríkjunum og NATO er ofboðslega mikil trú á að það sé hægt að ná miklum árangri
með nýtísku vopnum. Já, því við erum bara svo miklu betri að við hljóttum að vinna þetta. Já, vopnin eru fullkomnari. Þau eru fullkomnari. Ég heyrti því ég var að tala af Eystrasaltsríkin, þá sögðu þau bara við viljum fara í NATO, við viljum tengjast Bandaríkjunum vegna þess að Bandaríkin hafa ákveðna tæknilega yfirburði varandi vopn og þá eru við gott hluti af þessu. Og svo þegar sovéski herinn sem var í þessu löndum, þá var öllu draslinu sem að hent bara til Rússlands, öllum eldflugum, öllu þessu drasli sem þetta var, sem Rússar hafa eflust verið að nota í Úkraínu. Já, ofmat á því hvað árangri hægt að ná með vopnum og þó svo að reynslan okkar sýni alveg frá Víetnam til Írak til Afganistan að þetta gengur ekki upp og núna erum við að sýnist mér að við séum að sjá þetta í Úkraínu líka. Og er ekki saksmur Íslands, eitt sem að hún sagði væri það að Rússar væru með skráð hjá sér alla kapla sem að lægðu til Íslands sem að væru með tengingu okkar við heiminn. Er raunverulega hætt á því að Rússar komi og eyðileggi internetkapla? Já, sko, ef að þú ert að drepa fólk frá Rússlandi eða skaffa vopni að drepa fólk getur átt vonað okkur í góðu. Ég meina þeir náttúrulega, þetta er náttúrulega gríðarlega mikið hatur og það er ekkert traust og þá kemur önnur spurning sem var það þannig metið á árum áður að því að Íslendingar væru vopnlaus þjóð að við gætum ekki keypt vopn, heldur ættum við að til dæmis að leggja til teppi og stóttaki svo við notum orðfæri Þórdísar Kolbrúnar. Var það metið út frá því að ef þú ert að drepa fólk út í heimi að þá getur þú búist við viðbröðum og þar sem að þú ert vopnlaus að þá ættir þú ekki að taka þátt í beinum morðum á fólki því að það gæti verið bakslag og þú ert að reyna ekki stöðu til þess. Þannig að það að við séum vopnlaus og herlaus að það sé eiginlega af þeim sökum að þá ættum við aldrei að leggja til vopn í hernað. Já, það er mín skoðun, eins og sko þegar 49, ég held að verið 4. apríl, þá flutti Bjarni Benediktsson, þá utanríkisráðherra, ræðu þegar Ísland var gekk í NATO og snerist það að Ísland væri vopnlaus þjóð, gæti hvorki varið sjálft sig eða aðra og við fórum í NATO á grundvelli þess að við höfum okkar lega að tala það verið það mikilvæg að við yrðum að vera þetta verið mikilvægt fyrir öryggi Norður Ameríku og Evrópu. Við vorum vopnlaus og það var að gengi við fórum inn í NATO á þeim forsendum og það hefur ekkert breytt í því. Það er eins og það er fórstu sig að breytast núna. Nú erum við til þess að gera varnarsamningu við Úkraínu Já, ég hefur séð þannig, ég hef ekki séð neina pappír um þetta. Það hefur bara verið rætt um það og hún var nú eitthvað að reyna að útskýra hvað þetta væri raunverulega ekki því að við getum náttúrulega ekki við getum ekki varið Úkraínu, bara hlægilegt við getum ekki eins og varið okkur sjálf. Það er hlægilegt að vopnlaus þjóð sé að gera varnarsamning. En af hverju erum við þá að gera varnarsamning ef við getum ekki varið okkur sjálf eins? Já, af hverju erum við að kaupa vopn til að drepa Rússa og þú sér að við erum með mjög viðkvæmni stöðu allir þessi strengir sem þú ert að tala okkar landelgi sem tók 74 ára að verja landingin okkar, hún er tvisvar stærri heldur en Þýskaland, þetta er risastór efnahagslega, við þurfum að verja þetta og og við erum með Rússa og við erum að kaupa vopn á með við gátum ef við hefðum aðstofað Úkraínumenn við að koma einhver fótónum undir kannski 100.000 manns eða eitthvað sem getur ekki starfað á vinnumarki, getur ekki hjálpað til að halda Úkraínu uppi standandi. Við viljum ekki gera það, við viljum heldur kaupa vopn, þó að sé ekki stóru uppæð, þá er þetta samt til þess að drepa fólk og við erum bara í það viðkvæmni stöðu líka vegna þess að skuldbinding Bandaríkjanna um að verja Ísland er algjörlega óviss. Það er ekkert á Keflavíkurflugvelli til þess að verja Ísland. Ég meina þegar ég var aðstofamur utanríkisráðherra þá vorum við með nokkuð 1000 hermenn á Keflavíkurflugvelli og 4 orrustuþotur. Okkur fannst þetta hlægilega lítið og mér fannst þetta lítið og mikla áhyggjur þetta væri ekkert nóg til að vera á landi. Nú er ekki neitt þarna. Og svo segir allavega alls ekki ólíklegu forseti Bandaríkjanna Donald Trump að hann mun ekki verja landið að því við erum ekki eyða 10% að verka landsframleiðslu í vopnakaup og hernað heldur mun að hvetja Rússland til að ráðast á okkur og svo ætlum við Það trúir því, Hilmar, að ef að Rússland myndi ráðast á Ísland heldur að Bandaríkjamenn myndu ekki bregðast við undir Trump
sko, ég veit ekki hverju ég ætla ekki að fara að spá neinu hvað Donald Trump mjög þreyttur á Evrópu. Hann veit náttúrulega ekki sem að Bandaríkjanna í ólagi og hann hatar allar alþjóðastofnanir hverju einustu, hvort sem Alþjóðabankin, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, Alþjóðaviðskiptastofnunin, NATO, Evrópusambandir, hann hatar þetta, Sameinuðu þjóðirnar bara drasl, sko, hann tekur ekki, Bandaríkjanna hafa alltaf fyrirlítið Sameinuðu þjóðirnar. Þannig að sko, það ekki að tala það einu sinni, en ég veit ekki hvernig, ég meina, ef þú vilt treysta á Donald Trump, ég geri það ekki, ég held að Bandaríkin myndu hjálpa okkur. Ég er ekki að tala um að þau myndu hjálpa okkur, þau myndu bara skilgreina þessi sína eigin öryggishagsmuni að ekki fá Rússa inn í Ísland. Já, ég held að það sé... Ég held að Bandaríkjamenn sem anskota saman okkur, sko. Það eru svo kallar skjólskenningar sem í gangi sem það að Ísland geti gert samning við, smáríki geti gert samning við stærra ríki. Upp í Háskóla Íslands eru aðilar sem trúa þessu. Og að stóra ríki mun alltaf hugsa hagsmuni smáríkisins, jafnvel þó að sé gegn hagsmunum. Þetta svolítið tónnin í utanríkispælingum eins að forsetaframbjóðum? Já, þessar kenningar eru meingallaðar að mínum dómi. Málið það að við höfum alveg séð, eins og með varnarsamningin við Bandaríkin, Íslands stjórnvöld vildu og hafa alltaf vilja hafa sýnilega varnir á Keflavíkurflugvelli. Og varnarsamningurinn þau hafa skilið varnarsamningin þannig að hann eigi að vera þannig, en það var hins vegar að því það alltaf að breytast tæknin og það alltaf að gera svo kallar agreement og skilgreina með við nútíma tækni hvað það sem þarf að vera á Keflavíkurflugvelli til þess að verja landið og það eiginlega ekki neitt og þannig að sko en þetta segir okkur það, í fyrsta lega þá vitum við það að hagsmunir tveggja landa fara eiginlega, það ekki til dæmi þess að hagsmunir tveggja landa fara alltaf saman. Það eins og í kreppinu 2008-2009 þá vildu Bandaríkjamenn ekki tala við okkur og vildi ekki hjálpa okkur þó fjármálakerfið því okkur hrindi 85% á nokkrum dögum. Vildi ekki tala við okkur. Hverju voru sem var að tala við okkur? Rússar, Kínverjar hjálpu okkur og töluðu okkar máli í Alþjóðagjaldeyrissjóðnum þegar að Hollendingar og Bretar vildu frista okkur og forsætisráðherra Bretlands tók til máls í stórstörstu fjölmiðlum í heim og sagði við erum gjaldþrota og verðum farin á hausinn og til fjandans til og talaði þannig okkur og þau getur ímyndað hvað áhrif það hefur á Ísland þegar landið svo Bretland tala með þessum hætti. Þannig að okkar hagsmunir liggja ekki saman en ég held að sé rétt hjá þeir að þegar að kemur að norðurslóðum að þá það bara heppni hjá okkur að okkar öryggishagsmunir og Bandaríkjanna og Íslands fara saman að því leiti að Bandaríkjamenn að átta sig á mikilvæg þessu svæðis og meira sér Donald Trump við vitum það að hann vildi fara að kaupa Grænland. Þannig að hann búin að átta sig á því að þetta skiptir máli og það bara heppni hjá okkur og sennilega það rétt mata að Bandaríkjamenn myndu ekki vilja fá land sem mitt á milli Evrópu og Norður-Ameríku í hendur Kína sama stað og var í seinni heimsstyrjöldinni eða Rússland að Bretar komu hingað vegna þess að þeir vildu ekki að Þjóðverjar tækju landið. Já, en það þeir var ekkert að verja okkur. Þú sér það að Donald Trump sendi varaforsetann hingað til að þakka okkur fyrir að vilja ekki vinna með Kínverjum þegar að stjórnvöld voru að skoða. Þannig að ég held að þetta ég sammálaði þessu. Þannig að það bara vilt svo til að Bandaríkjamenn skilgreina sem öryggishagsmunum sína að taka Ísland ef ykkur annar sækist eftir því. Það ekki til þess að verja okkur, það bara verja sin eigin hagsmuni. Við þegar kemur að öryggismálum þá erum við ekkert á eigin vegum. Nei. En það því þú nefndir þarna með að því að það hluta af utanríkisstefnu stefnunni sem kom fram hjá Þórdísi Kolbrúnu í gær var þetta nánu tengsl við Bandaríkin sem hefur verið hér svona hugmynd það að skjólið okkar í heimspólitíkinni væri að vera undir svona pilsveldi Bandaríkjanna og kannski þurfum við að býst við þetta fólk myndi útskýra það að við þurfum að gera kannski meira en gott þykir, við þurfum að gæta okkar í afstöðu okkar til þjóðamálsins í Palestínu og við þurfum að gæta okkur í afstöðu okkar til öryggismála Evrópu eða stríðsins í Úkraínu og það þarf að vera bara í takt við Bandaríkin vegna þess að það eiginlega engin staður í heiminum fyrir lítið ríki nema að vera í skjóli stórs ríkis. Já, í öryggismálum þá erum við
alveg klárlega í skjóli Bandaríkjanna og okkar það er bara verið öryggisstefnan okkar síðan 1949 já, sko, gáða því að Bandaríkin fara strax að vinna í því þegar við fáum sjálfstæði að ná tökum hérna og við sem myndum sko 1944, 17. júní hvaða landið sem fyrsta landið að viðurkenna Ísland það eru Bandaríkin það voru ekki lína 2 vikur okkur boðið sem sjálfstæður ríki að mæta á Bretton Woods-fundin til að búa til, við höfum enga þekkingu á því að búa til Alþjóðabankann og Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, okkur boðið þar og við erum með sennilega stærstu sendinefnd Norðurlanda á þessum svæði, Danir voru bara áheyrnarfulltrúar, þeir voru undir Þýskalandi en okkur boðið á Bretton Woods-fundin til að stofna þessar stofnanir svo þegar NATO er stofnað, þá voru okkur boðið að koma þangað eins og stofnaðilar þetta er 4. apríl 1949 svo 5. maí ég veit að þá er okkur gert tvíhliða varnarsamningur þannig að við erum dregin inn í þetta og þetta má segja að það hafi þjónað okkar hagsmuni ég veit að það þjónar hagsmuni Bandaríkjanna að þannig hafa Bandaríkin metið sína hagsmuni að hafa Ísland undir sínum pilsfaldi. En ég að spyrja því, það hagsmunir Íslendinga að vera undir þessu pilsfaldi? Ég veit að það eru margir á Íslandi sem hafa skilgreint að hagsmunir Bandaríkjanna séu okkar hagsmunir. Ég held að það hafi verið betra fyrir Ísland að vera hluti af þessu vestræna kerfi þó að þessi gallað heldur en til dæmis að við hefum verið hluti af Sovétríkjunum. Ég meina það eru löndin í Evrópu sem ekki hluta NATO. Það er Írland eins og Austurríki, eins og Írland, eins og Finnland og Svíþjóð voru lengi. Þetta hljómar ekkert sem einhver svona svakalega slæm örlög. Nei og það er einmitt þessi spurning sem vaknar núna. Þegar að það er komin svo staða, ef við þurfum að fara að borga 90 milljarða á ári inn í NATO og ef það stemt í 180 milljarða ári þá það væri bara 1% sko, þótt að það væri 45 milljarðar ári að þá væri það eiginlega megin verkefni íslenska ríkisins á næstu árum að kaupa vopn og flytja til Úkraínu. Já, og þess vegna þá er þetta breytingu sko. Núna finnst mér þessi spurning verið orðin relevant. Já. Því að ég hef ekki séð stjórnvöld segja það berum orðum hvar þau ætla að setja 90 milljarð á ári. Eina sem ég sé, sem ég skal viti fyrir Ísland er það að því við erum með stóra efnahagslögsögu, við myndum stór efla eftirlit með henni og varnarget okkar. Við erum með 1 varðskip sem er með fallbyssu og að hitti vopnlaust held ég. Við getum ekki snitt, ef við þurfum að taka skip sem er að gera eitthvað í okkar landhelgi eða efnahagslögsögu sem við teljum ólöglegt, þá getum við valla gert nokkuð í því. Við getum elt þennan þátt, en það er engin 90 milljarðar ári. En, sko, þess vegna hefur ég að velta fyrir mér með þessi 300 milljónir sem fóru í því að kaupa skotfærin, að mér finnst það vera augljóst að ríkisstjórnin, sérstaklega utanríkisráðherra og nú er þetta forsætisráðherra, vita að við erum á leið, að við munum okkur verður ekki vært inn í NATO nema að auka útgjöld til varnar og hernaðar. Og það ákvörðunum að kaupa hérna núna áramótin, vopn í fyrsta skipti, svert gegn, þú bara heyrði viðbröðin í samfélaginu og það þetta bara stöðar marga Íslendinga, finnst þetta að vera stefnubreiting sem er óásættanlegt, fólk kvartar yfir því að þetta hafi ekki fengist rætt í samfélaginu. Ég held að þessi ákvörðun er tekin út af þessu sem þú ert að segja núna, því að ef við ætlum að eyða 1%, 45 milljörðum eða 2% sem er 90 milljörðum, við getum ekki bara elt landhelgisgæsluna fyrir alla peningin sko, eða keypt stóðtæki og teppi, þess að ef við ætlum að fylla upp í hennar pening sem að krafan á okkur er að eyða í varnar og hernaðamál, þá verðum við bara að kaupa skotvopn og hernaðatæki, því að við getum ekki deytt þessu í einhverja svona gerfi varnamál. Nei, en þá er þetta orðin spurning og þess vegna skiptir svo miklu máli fyrir Ísland og þessi Evrópuríki. Ég ímynda hvort að Eystrasaltsríki sem er ekki með nein velferðarkerfi eru raunverulega ennþá fátæk lönd að þau voru, ég hef skrifað bók það sko, hvernig þessi lönd fóru eftir fall Sovétríkjanna. Þau voru reynda með velferðarkerfi sko undir Sovét sko. Það var bara slökkt á þeim sko. Já, það var slökkt að við tókum bara Chicago hagfræði. Heldur að þessi lönd hafi efna á því sem þau eru að gera núna? Að eyða svona miklu, þau eru komin yfir 2%. Þetta eru fátæk lönd. Þau munu missa fólk, ég meina það er margt fólk, ungt fólks í þessu löndum, í þessu löndur ennþá langt á eftir ríkara löndum Evrópusambandsins í meðaltekjum
og þegar öll velferði skorið niður, allt sem fjölskylduvænt, allt heilbrigðismál, skóla, allt skorið niður, þá blæðir þessum löndum bara út. Þannig að sko, þau eru ennþá verið stödd en við, en þau eru með Austurlandamæri eins og Eistland og Lettland við Rússland og þau eru með 25% af sínu fólki sem eru rússar og þau veit ekkert hvar þeir standa, þessi rússar standa, hvort að þeir munu, ef það er gerð innrás í landi, hvort að þeir munu vinna með Putin eða hvað þeir munu gera. Þessi löndir í svakalegri, svo eru þau miklu fátækari en við. Þau eru með ennþá vera trade-off heldur en við. Þessu óleiklega að þau sætti sig við að við séum eitthvað frírættir inn í NATO og borgum ekki 2% eða 3% eða 4%. Þau munu bara benda á Ísland og segja, býtu, hvað er ávísunum frá þessum? Sjálfsögðu, hvað er ávísunum og hvað eru hermennirnir? Já. Hvar eru íslensku ungmennin? Akkur eru þau ekki á vígvellinum? Akkur eru þeir ekki komin í búninga? Akkur eru ekki Íslendingar notar í byssufóður? Þau veit að spyrja þau að því. Og við getum þessna, núna, ef það, þegar, eins og þú sagði, eins og Trump talar, ég veit ekki hvað hann meinar. Ég meina, hann lagði ekki, hann sagði í kosningabarnum fyrir 2016, þá sagði hann að NATO væri obsolít, úrelt stofnuleggi þetta niður. Hann gerði það að vísu ekki. En hvað hann mun gera? En stækkun NATO og að við vorum í heimi það sem var eitt stórveldi alveg þangað til kannski 2016 þá eru Kína allt í orðið jafnstórt eða stærri en Bandaríkin við erum komin í öðru sem, við erum komin í stórvelda samkeppni og þá verður álagið að Bandaríkjunum miklu meira í Austur-Asíu og þau get ekki lengur haldið utan þetta nema að draga önnur lönd með sér eins og þau eru að reyna að draga NATO núna inn í Austur-Asíu til að hjálpa þeim opna NATO-skrifstofu í Japan, þau eru að draga Evrópulöndin og segja við Evrópulöndin ef þið viljið okkar aðstoð þá verðið þið að hjálpa okkur líka í stórveldasamkeppninni við Kína. Það komið næsta stærstu öryggishagsmunir í Íslands að stoppa útþenslu Kína í Austur-Asíu, Suðaustur-Asíu. Það kemur næst svona eins og Rússlandi í Evrópu í dag. Já, sko, þessum þurfum við að auka enn hernaðarútgjöldina. Já, þú getur hugsað svo, ef að þú ert Bandaríkin og þú mætir þú ert forseti Bandaríkin, þú mætir á NATO-fund og þér sagt, sko, þið verðið að skaffa öryggisregli fyrir Evrópu því við getum þetta ekki sjálf. Og þeir eru að berjast mjög erfir í baráttu í Austur-Asíu sem er mjög erfið barátta og mun bara versna og svo er allt í klessu í mið-Austurlöndum og svo er BRICS-hópurinn og löndin sem styðja Kína beint og óbeint. Þetta er svona 87% öllum mannkyninu og Vesturlöndur eru 13%. Bandaríkin þurfa aðstoð og það sem auðvitað þess að segja þau við getum hjálpað okkur með NATO áfram en þið þurfið að hjálpa okkur og þá náttúrulega enda sérðu það sko, nú eru flotaæfingar hafa verið í gangi í Asíu og þar eru Evrópuríkin að senda herskip í þá Þýskaland, Bretland, Frakkland er að senda stór lönd, mörg lönd er að senda herskip, jáfnvel Norðurlöndin og alls konar búnað til þess að hjálpa Bandaríkjunum í Suður Kínahafi og jáfnvel, það er aðalega kannski þar, þetta eru siglingarleiðirnar og svo náttúrulega spurningi með Tævan alltaf, þannig að já, ég held að Evrópa fái þau skilaboð, sko, ef þið viljið að við hjálpum ykkur, þá þurfið að hjálpa okkur. Og það virðist vera þannig að Evrópa sé að taka undir það að nú er síðasta Norðurlandaþingi þá var rætt öryggismál. Norðurlöndin eru komin í eitthvað bandanlag með Hollandi og Bretlandi sem að var eitthvað neginn búið til sem eitthvað svona hernaðar vettvangu fyrir Breta eftir að þeir fóru út úr Evrópusambandinu. Ég veit ekki alveg á hverju þetta var til. En það er víðar svona og við erum komið með utanríkisráðherra sem að talar eins og hershöfðingi. Og þannig að við erum að sogast svona inn í og ég meina stundum er það þannig að bara það breytir í heiminum og straumurinn liggur þangað og við fljótum með. Eða er einhver valkostu fyrir okkur að segja, heyrðu þessi þróun mála, þar sem að við höfum við erum herlaus þjóð og við höfum enga möguleika að getu til þess að taka þátt í þessu. Við getum ekki skilgreint að orrustunum Kharkiv séu megin atriði íslenskar öryggistefnu og enn síður að þið ætla að fara að draga okkur inn í einhverju söguþráð í Tævan eða guð má vita hvar. Þetta bara er ekki okkar hagsmunir og við ætlum að finna einhver aðra leið. Er svo leið til? Já, sko, að mínum dómi
ætti Ísland auðvitað, Ísland hefur voðalega lítið að segja þegar það kemur að stórveldaátökum. Það er sumir sem halda það sé að virkja Bessastaði að gera eitthvað varandi að Ísland geti fara að fund með Pútín eða eitthvað. Við höfum eiginlega ekkert að segja þegar kemur að stórveldaátökum. Við höfum ekkert að segja, en við getum náttúrulega að tala við Norðurlöndin og við getum með okkar litla lóði og okkar hagsmunir eru svo sterkt að því við erum að því, ég var að lýsa því að sko, við erum inn í Norðurlandaráði að tala varnarmál sem að var aldrei talað áður. Þannig að við erum að fara með okkar lóð á þessa vogaskólar, hernaðar uppbyggingar. Já, okkar lóð ætti að vera að skrúa niður þessu spennu og minnka, nota peningana í önnur mál, hvort það eru loftslagsmál, minnka fátækt í heiminum, auka velferð og gera hluti sem að skipta mannkynni máli, en það er alveg rétt sem hún segir, þetta er komið í alveg þveröfuga átt sem hefur verið að skrúa upp útgjaldi varnarmála og auka spennuna og stigmagnana og ég held að þetta muni bara versna, þetta sé ekki að fara að lagast, við erum komin inn í þann feril, þetta mun bara versna, en auðvitað myndi að þjóna hagsmunum Íslands sem herlaus þjóð að það væri friður í heiminum og það væri ekki verið að sóa þetta miklu fjármunum til varnarmála, en við sjáum það eins og þetta benda á að Norðurlöndin eru komin eins og Stoltenberg og allt það lið í NATO og svo Norðurlöndin í kringum hann, þessi lönd eru Noregur, Ríkland og Noregur, þau eru að eyða gríðarlegum fjármunum í til varnarmála. Danir að tvöfalda sitt framlag. Normenn eru með Norðurlandamæri við Rússland og eru mjög hrættir, Finnarnir með 1300 km landamæri, þetta er allt saman gríðarlega. Það rauneft að rússneski herinn ryðjist inn í Norður-Noreg? Mér finnst þetta voðalega skrítið sko, ég meina ég held að Rússar, þú sér það, þeir eru búin að taka eitthvað 20% rúmlega á Úkraínu eða 20% á rúmlega 2 árum og að ráðast inn í Noreg, hvað væri þar í norður Noregi sem að væri áhugavert fyrir Rússa þegar þeir vita það Rússar eru búin að kaupa F-35 orðstóttur, þeir eru búin að undirbúa sig, það er mjög dýrt landsvæði sem þeir vera að taka og þeir eru sjálfur með landsvæði sem þeir geta valla að haldi saman. Þeir ráðast ekki inn vegna varnar hersis sem er þar. Þess vegna verða normenn að eyða svo miklu peningum til varnarmála til þess að halda, að því að það sem ég er að velta fyrir mér, sleppum hernaðaruppbyggingunni, segjum að Noregur myndi bara meta það að líkundur á því að rússneski herinn ryðjist inn í norður Noreg og taki Finnmörku. Er það finnst þetta að vera raunhæft sko? Nei, í kaldastríðinu var þetta ekki einu sinni raunhæft, en þetta var eiginlega bara byggt upp eitthvað svona hugmyndum þetta, en hún var aldrei, ég held að bara þessi engi sem haldiði fram að sko sovéski herinn hafi verið að ráðgera að taka Norðurlöndin. Nei, Jens Stoltenberg hefur sagt það sjálfur að því normaður og framkvæmstjóri NATO að þegar í kaldastríðinu var eiginlega engin viðvera, það var ekkit hugsa það einu sinni að Rússar myndi gera innrás í norður Noreg. Það var ekki einu sinni alvöru hernaði vera normann þar. Þannig að sko mér finnst þetta að halda það að Rússar muni ráðast á Norðurlöndin, muni ráðast á taka Þýskaland og Frakkland og Bretland og mér finnst það bara fáránlegar hugmyndir. En þetta hefur samt þetta svona mainstream, þetta hugmyndir sem gengur í dag. Og hún kallar náttúrulega sem getur sko stýrt í hvernig við ráðstöfum fyrir ríkissjóðs. Já, ef að svo leið verið farin að stjórnvöld ákveða það, við komumst ekki lengur hjá því að borga 2% í hernað og við verðum að gera það til þess að vera í NATO og þá vaknar spurningin, borga sig fyrir okkur að vera í NATO með þær aðstæður og það er eitthvað sem ég hef ekki síðan greiningu á því og ég hef ekki síðan greiningu á því hvernig alla stjórnvöld að gera þetta, en það er búið að gera eitthvað þingsáleitnartillaga langtíma aðstoð við Úkraínu og voðalega skrítið, það er skrítnast að öllu þessi hernaðaraðstoð og mér finnst að við erum einhvern veginn að dragast inn í eitthvað og það er ekki búið að taka umræðum í þjóðfélaginu. Það er einmitt það sem ég hugsaði með að vera hlust á þetta viðtal í gær.
Þarna raunverulega verið að boða sko grundvallarbreytingar í varnarstefnu Íslands og þá ég bara að meina hvernig metin hver hætta sem stafar að Íslandi. Þetta bara grundvallarbreyting. Það búið að vera grundvallarbreyting í því hvernig við öktum með því að kaupa vopn sem við höfum ekki gert hingað til. Það alls konar grundvallarbreytingar sem að verða og það verið að boða stóraukin útgjöld til varnar og hernaðarmála. En hvar umræðan? Það eins og þessi stefna hafi bara komið á faxi eða ég sé ekki neina umræðu í þinginu eða í fjölmiðlum þetta. Hvað raunhæft við það sem fyrir utan hjá okkur, það sem að utanríkisráðherrann að segja? Það raunhæft að Rússar sé að fara að taka yfir Evrópu? Ég meina, ég sé ekki umræðu þetta. Mér finnst þetta bara að vera að þvæla. Málið það að, til dæmis, tökum eins og Sovétríkin. Við áttum alltaf góð samskipti við Sovétríkin. Sovétríkin voru að mestu hluti loka hagkerfi, ólíkt Kína sem galopið hagkerfi. Við áttum alltaf góða samskipti. Við vorum í vöruskiptum, hagstæðum vöruskiptum við Sovétríkin alla tíð. Þegar við færðum út okkar landhelgi, Sovétríkin voru ekki trefin á þessu en þau lýtt okkur og þau virt okkar landhelgi sem Bretar gerðu ekki. Til dæmis NATO-ríki sem fór bara inn með herskip. Rússar fóru með sína stóru verksmiðutogara út úr landhelginni. Já, þeir fóru ekkit glaðir, fóru ekkit ánægð með þetta en þeir lýttu. Ég nefndi það í kreppinu 2008-2009 þá stóðu Rússar með okkur. Þeir eru með fastafullur í alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Þeir eru stóru löndin með eitt fastafulltrúa að meðan Norðurlöndin og Baltísku Eystrasaltsríkin eru með eitt saman. Að við okkar samskipti við Rússa og Sovétríkin voru alltaf á frekar vinsamlegum nótum. Við vorum aldrei í einum deilum við þá. Þannig að Rússa, ég veit aldrei þess að Rússar eða Sovétríkin hafi ráðist sérstaklega á okkur. Ég man ekki eftir því. Þannig að þessi árásagirni gagnvart okkur hefur ekki verið. Þannig að sko að Rússar hafi einhvern áhuga á því að fara að klippa strengi og fara inn okkar landhelgi. Ég sé það ekki. Þannig að þetta er svona þetta er einhver tilbúningur en samt sem áður náttúrulega Evrópa komin náttúrulega annar stað, við erum náttúrulega búin að vera núna í stríði í 2 ár við Rússa, við erum búin að vera að senda vopn stanslaust. Já, og það stigmögnun og það getur leitt til þess að verði settir inn hermenn og það getur leitt til þess að verður skotið á skotmörkin í Rússlandi, það getur leitt til þess að verði átök inn í löndum þar sem stór minnihluti Rússa. Þannig að þetta getur stigmagnast þar, en ég sé bara ekki að þetta ekki beint í okkar bakgarði, sko. Nei, í mínum dómi eigum við að standa utan við þetta og það er náttúrulega eitt sem að gerist þetta þegar Sovétríkin falla, þá gerist það að þá allt í einu margar milljónir, tugir milljóna Rússa sem allt í einu komin inn í allt annað land og hafa mjög takmarkaðan rétt. Ég sá þetta í Eystrasaltsríkjunum. Mér fannst þetta óréttlátt gagnvart sumum Rússum, þó að ég hefi skilið sögu þessara Eystrasaltsríkjanna og hvað þau þurftu að ganga gegnum. Ég skoðaði pyntingabúðunar sem voru á Sovéttímanum og allt þetta sem gekk á og þessi fólki var banna að tala sín tungumál og allt þetta. En þegar að kemur af því að Sovétríkin falla, þá lendir fólk utan landamærana og það ennþá þannig sem hefur takmarkaðan rétt, fekk ekki alltaf kosningarétt, fekk ekki vegabréf, fekk ekki ríkisborgararétt og svo framvegis. Þannig að sko að það ekki ljóst að Rússar sem að féllu utan landamærana þeir voru ekkit kannski síður fórnarlömb Sovétríkjanna heldur en kannski Eista, Lettland og Litáir eða Úkraínumenn og þetta hefur valdið spennu milli Rússlands og þessara landa og mér finnst til dæmis eins og Eystrasaltsríkin þau vera með allt og harða stefnu í utanríkismálum og tala það að það þurfi að eyða Rússlandi og ganga til bols og höfus á Rússum og bara endanlega og ég sé ekki hvernig þú getur með neinu skynsamlegu móti framkvæmt þetta. Þetta eru 145 milljónir manna, þeir eiga 6.000 kjarnorkuvopn og hvernig ætlar að fara að þessu? Utanríkisráðherra Íslands segir á alþingi Sameinuðu þjóðanna að mannkynsins vegna þarf að Úkraína sigra og það þarf að refsa Rússum og það þarf að afhjúpa og refsa. Sko,
hvernig ætlar að gera þetta? Og ég meina, þú getur ekki, það er ekki hægt að sigra þetta land. Við verðum að finna leið til að vinna með þeim og til dæmis ég var að horfa bara á ræðu Richard Nixon, viðtalið Richard Nixon sem var hosti Bandaríkjanna sem það vann með Kissinger. Þú veist að þeir tóku það ákvörðu á sínum tíma, ólíkt Bandaríkjanna núna sem eru í stríði við Kína og svo líka Rússland sem eiginlega ósigrandi, þetta er því það eiginlega í stað fyrir að Bandaríki séu nummer 1 þá er Kína og Rússland nummer 1 að hann, Richard Nixon á sem Kissinger ákvað það að bara semja við Kínverjana sko, og ekki að vera í stríði við baráttu við Sovétríkin og Kína að hann var að tala það sko að það væri svo mikilvægt að hjálpa Rússlandi eftir Sovétríki féllu þannig að lýðræðisvæðingin og mannréttindavæðingin og allt þetta sem átti að gera til Rússlandi að það myndi takast vel. Það var engin áhersla lögð á það. Það var engin áhersla lögð á það að koma eignum almennings í hendurnar að fáum vegna þess að það átti nýja auðstjött átti að bjarga því að Rússland ætti sæmilega hagsmuni með auðstjött vesturveldana. Það átti ekki að hjálpa Rússlandi og það átti ekki að hleypa Rússlandi inn í neina stofnanir. Ég meina, Putin baðum að fara inn í NATO og fekk það ekki og það kom heldur ekki til greina að Rússland færi inn í Evrópusambandið og það kom heldur ekki greina að veita Rússum mikla aðstoð og það sem að hérna Nixon var að tala í þessu viðtali sem mörg á síðan var tekið að þá var þetta sko að það er svo mikilvægt að Rússland að umbreytingarnir í Rússlandi séu á vestrænan hátt og Rússland komi inn í vestrænar stofnanir til þess að skapa frið því það getur líka haft áhrif á Kína en núna eru náttúrulega Kínverjar búin að sjá hvernig farið var með Rússa og þeir náttúrulega hatast út í okkur ég segja allavega þeir eru ekki hérna, ég held að Kínverjar hati ekki Ísland þeir skilja alveg okkar aðstæður en það forseti fulltrúar Bandaríkja þings kallar Kína núna bara nýlega Axis of Evil þannig að það er hérna slæmt samband á milli þannig að sko að ég held að hafi verið gerð mistök að reyna ekki að integrera að taka Rússland inn í sameiginlegt öryggiskerfi Vesturlanda og að hagkerfi geti komið þarna inn þeim eru skildir eftir fyrir utan og það hefur bara leitt til ófarnar. Hilmar, ég ætla að setja að koma hérna núna, við erum búin að tala mest um öryggis- og varnarmál Íslands, heimsmálin svona út frá okkar bæjardyrum, en ég myndi gjarna vilja ræða við þið áfram bara um útlitið í heimsmálunum, stórvelda átökin sem eru víða í Suðaustur-Asíu, í Miðausturlöndum, í minniðir Evrópu og víðar. Þannig að þú væri til í að koma hingað bara á morgun, þannig að við getum haldið áfram samtalinu. Já, sjálfsagt gerum við það. Takk. Ég þakka Hilmari kærlega fyrir komuna hingað og öllum gestunum sem hafa komið að rauðaborðinu í kvöld, Birni Þorláks fyrir aðstöðuna og þá þætti sem hann kom með inn, Pétri og Laufeyju sem hafa stjórnað útsendingu, upptökunni og senda þáttinn út og ykkur helst af öllum sem hafi verið að horfa og breytt þessu spjalli okkar í það sem kallast fjölmiðlun. Þið getið hjálpa okkur að byggja upp samstöðuna með að segja vinum og vandamennu frá efni sem ykkur líkar. Bent á að það má finna efni okkur á Facebook, á YouTube, á öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu, 89,1 á FM. Það má líka sækja þar útasendingar á spilaran ef að þau eru utan stór höfuðborgarsvæðisins. Það er spilari.is á netinu og svo spilari líka app sem má maður hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útastöðar, hvað sem er í heiminum, það sem er á annað borð net. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að fá sjónvarpið sitt frá fjarskiptafyrirtækinu Símanum. Þar eru númer 5 á fjarstýringunni, kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efnið frá samstöðinni 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Þið sem vilja taka þátt í að byggja samstöðuna upp sem umræðavettvang og kannski fréttamiðil í framtíðinni geti gert áskrifundur. Þannig höfum við byggt upp aflið okkar. Þið farið þá inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getið skráð ykkur fyrir 2500 krónur sem er grunnáskristin, sem mér er sagt að sé lágt verð fyrir allt það efni sem við búum til hér. Þið getið borgað meira þið viljið og þið sem kjósið getið látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem þið sjáuð hér og heyrið er í boði áskrifenda og við þökkuðum kærlega fyrir. Þetta er búið hjá okkur í kvöld. Ég segi góða nótt og sjáumst aftur á morgun klukkan 8 þegar rauðaborðið opnar á ný með öfluga samfélagsumræðu. Takk fyrir í bili. Segðu það á samstöðinni.
Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.